Chini party ni yakar phainai chwng khamai khumai lamsogo. Bubagra long live. Bubagra long live. Chini party yakar phainai chwng khamai khumai lamsogo. Chini party yakar phainai chwng khamai khumai lamsogo. Bwskangni ADC chongmano Tipra Motha kwplai khlainai. Bwskangni ADC chongmano Tripura hasteo ADC sarkar swnamnai. Bwskangni ADC sarkar Tipra Motha sarkar swnamnai. Bwskangni chongmano Tipra Motha kwplai khlainai. Oi yokmani sointao Tipra Motha kwplai khlainai. Bubagra long live. এরপরে কিছু নাই। তো আজকে আমরা মহারাজার তিপ্রা মথা পার্টিতে জয়েন করছি। আমরা যেহেতু এডিসির মধ্যে থাকি, আমরা জাতি জনজাতি একসাথে মিল্লা থাকা দরকার, এই চিন্তাধারা কইরা আমি আজকে আগামী দিন আরো আইব। আমার নাম কনুজ পাল, মনুঘাট। Constituency o chini bubagrano hamjagwi chini lukurok tini 30 family ni 100 voter oro join khlaima bai chwng borokno kha bai khuk bai Maharaj ni othoba chini Tipra Motha ni wngwi chwng borokno kha bai khuk bai lamsogo. Tei phainai 12 tarik ADC chongmari o, o Monu Soilengta ni voter rok joto ready tongbaio chini bubagrani Tipra Mothano kwrak khlaina bagwi tei o jagani khoroksa leader ADC hapango rohornani bagwi borok joto ready wnglaijak. Tei tinini program norok nugwi mano belai kheno naithotok wngkha. Tei public rok ekdom mane aswk khe tongthoklai phailaijak. Tei o jagani bubagra je kunu borokno o constituency o rohor phano borok kwplaina thanglaina bagwi ready. Hambai. Tiprasa নয় মোল্লা নীতি, আসলে তো শুধু ঠকাইর নীতি। চকচকে বুলি ভেতরে ফাঁকি। চকচকে বুলি ভেতরে ফাঁকি, এই মিথ্যা কথা আর কানে ঢাকি। সুতা কিনে দুই নম্বরি, কিনতে গিয়ে হলো কেলেঙ্কারি, ঘুরলো টাকা, ঘুরলো গাড়ি, এই তিপ্রা মথা আল্লাহ যে ভারী। এই তিপ্রা মথা আর না, এই তিপ্রা মথা আর না। 4 বছরের উন্নতি নাই, আর সুতা দিয়ে বোকা বানায়। এই তিপ্রা মথা আর না, আর না। লক্ষ লক্ষ MDC fund, 4 বছরে কাজই নাই, নীরব ল্যান্ড, এই টাকাটা হিসাব নাই, হাতে হাতে কাগজ চাই, হাতে তো চাই, অ্যালায়েন্স করে, মুখে বলে বিরোধী, মুখে মুখে শপথ চাই। phunuknaniya, party party hwnwi thwngnaniya. Chwng phaio chini thinangni bagwi, bwsa bwtwirokni thinangni bagwi, chini sinimungno narwkna bagwi, hukumu mukumuno mwthangna bagwi. Jesa phano kasudi, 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 jesa phano kebengdi, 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 bebak kebengmungno swbai Bubagrani. Phaiphinai, oh, phaiphinai, thansa phaiphinai, Bubagra phaiphinai. Ang join khlaimani karon wngkha, ang agi bo kuno party bai ang involve kwrwi. Ang ibo nai tongkha, mane Maharaj je kam khaimani ba o bai tongo, jang soto bai rok bo, ibo ani bai no, jang to soto bai, jang o bai no bondhu bandhab hai, jai hok. Kintu ang ongjago, ang onek kam naikha, ang wngkha kam naio, ang bekti personal ang colour naiya. Jebo kam kam khainai, bono ang nungjago. Ani takhuk bukhuk tong ba ma phang tong, bondhu bandhab tong, ang nungkha. Joto bai ang free mind no cholai tongna muchungjago. Hinkhe o bai Rajesh bai, Kotro bai no bongno ang thanks janaio, bokano bongni ngor dolo rikhunmani bagwi. Hinkhe ang sudu ekta kokno sana muchungo, Tipra Motha ang join rwmani wngkha, ang Maharaj je kam khaimani, bini kamno ang chajakha, eboni bagwi ang tini khaimani. Acha, emne to Tipra Motha, BJP, emne to state bo alliance. Tabo alliance to ADC to kwrwi wngwi mano. Hinkhe tabo bo BJP bai IPFT state alliance tongmani bagwi, hinkhe ADC simi se kwrwi. Hinkhe o bisingtwi bai khe nwng bomono chajagwi Maharaja ni naharmung, bomono chajagwi nwng Maharaja ni aro phaikha. Acha, abono twi. Alliance bai chajakmani to bo alada. BJP bai IPFT alliance, BJP bai Tipra Motha Party alliance. Obo to alliance wngkhe to joto party ni chajakya kok ya bwle. IPFT samung tangmani alada, BJP samung tangmani alada, chini Tipra Motha Party samung tangmani alada. BJP tongo Sabka Saath Sabka Vikas. IPFT tongo Tipraland. Chwng tongo Greater Tipraland. Greater Tipraland ni bai chwng tabuk samung tang tongo. Je jaga chini borok odhikar maya poila bo saka, o jaga o chwng bachanai, o jaga chwng bachai tongo. VC election ni bai tini ekmatro fight khainai, Supreme Court o case khainai, chini Bubagra chwng proudly samo. Na IPFT khaikha case, na CPM khaikha, na Congress khaikha. Ekmatro, only and only, sabo khai, chini Bubagra, chini party. Ei samno bo sajak, je ese bosor romwi tongo, tangwi tini VC election khaiya, village committee election khaiya. Village committee election kwrwini karone area area para para simi representative kwrwi village level o. IPFT bai alliance, BJP bai, bok saliya, onek borok proshno khai. Je Mothar alliance to jan khai, se alliance ya, moha alliance to. Sini ori kon se kopa. Sini party ni achai mani se o. Sini borno ori kani pa. Alliance to thong kare to. Alliance tini to mane khana kare yung mano. Permanent ba alliance thanai, obo kokre. Alliance ong ya obo kokre. But sini ori kon se kopa. Ei kam to chwng khai tongo, chini Bubagrani bisingtwi, chini Bubagrano chwngno samungno tanani phwrwngo, bono twidulo, obono hamjai bo tini chwng joto join khaio. আমাদের এখানে একটা joining programme আমাদের পার্টি অফিসে। আমাদের সাথে উপস্থিত YTF leader খতরজয় রিয়াং, মধু কুমার ত্রিপুরা। অনেক আগে আপনারা দেখেছেন যে মধু নিয়ে কারাকারি, অনেকে আপনারা বলেছেন। TWF আমাদের প্রেসিডেন্ট দুইজন আছে, রেমা বিলি এবং কবিতা রিয়াং, নির্মলা ত্রিপুরা। TCF president আছে অজয় কুমার দাস, YTF president Ratan বাবু উপস্থিত, রতন বিকাশ চাকমা। এবং আমাদের সাথে সবাই YTF যারা নেতৃত্ব আছে উপস্থিত। আমাদের যে অনারেবল MLA, উনিও আগরতলাতে ছিল, তার জন্য আজকে উপস্থিত হতে পারেনি। আমাদের মধ্যে যোগাযোগ হয়েছে। তো যে আমাদের একটা ছোট একটা জয়েনিং প্রোগ্রাম, আমি একটা পরিচয় দিতে চাই। ওনার নাম হচ্ছে ধনঞ্জয় ত্রিপুরা, আমাদের যে honourable x MP, আমার ভাই রেবতী ত্রিপুরা, ওনার সিবলিং, তার ছোট ভাই। তো উনি আমাদের সাথে আজকে জয়েন করেছে আমাদের পার্টিতে। ওনার যে চিন্তা ধারণা, সরি, ওইটা হচ্ছে তিপ্রা মথা পার্টি যে আজকে আইডিওলজি নিয়ে কাজ করছে, ওটাকে উনি সাপোর্ট করে যে আজকে আমাদের অধিকারের জন্য আমাদের মহারাজার যে নীতি, কোনো ধর্ম ভেদাভেদ নাই, কোনো জাতি ভেদাভেদ নাই, ত্রিপুরা রাজ্যে একটা সুষ্ঠু একটা সরকার গঠন করার লক্ষ্য, গরিব সাধারণ মানুষকে কিভাবে সাহায্য করা, কিভাবে এরিয়াকে ডেভেলপমেন্ট করা, এডিসিকে কিভাবে আরো শক্তিশালী করা, এডিসিতে যারা থাকে তাদের সবার অধিকার রক্ষা করা, ওটা নিয়ে কাজ করছে। তো তার সাথে যে আমাদের পরিচয় এখনের না, অনেক বছরের আগে আমরা যখন আমাদের তিপ্রা মথা স্টার্ট করি, ওই সময় এমপি থেকে আমরা স্টার্ট করেছি। এই সময় থেকে উনি আমাদেরকে সাপোর্ট করে এবং উনি কোনোদিন আমাদের বিরোধী করছে না, কোনোদিন উনি আমাদের পার্টি যে চিফ মহারাজার বিরোধী কোনোদিন একটা শব্দ উনি করছে না এবং উনি কোনো পার্টি বা কেউ সাথে ভেদাভেদ নেই। সিপিএম হোক, বিজেপি হোক, কংগ্রেস হোক, আমাদের যে পার্টি তিপ্রা মথা হোক, আইপিএফটি হোক, কেউর সাথে কোনো ঝগড়া এমন নাই। উনি দেখে কে ভালো কাজ করে, কোন পার্টি দরকার, ত্রিপুরা রাজ্যে বা এডিসি এলাকাতে যদি একটা ভালো সরকার, গুড গভর্নেন্স যদি করতে হয়, ওনার যে চিন্তা ধারণা উনি নিয়ে আজকে আমাদের পার্টিতে উনি যোগদান করেছেন পজিটিভলি। উনি অশিক্ষিত মানুষ না, জার্নালিজম নিয়ে উনি পড়াশোনাও করেছেন। তো এটাই বলতে চাই, আমাদের মেসেজ যে আগামী দিন, এখন ইলেকশনও ঘোষণা হয়ে গেছে অলরেডি। তো আমাদের যে দুইটা সিট, এই 24 রেমাবিলি এবং 8 নং কমলনগর কনস্টিটুয়েন্সি, ওইটার মধ্যে আমাদের যে ওয়ারিয়র্সরা, যে কার্যকর্তা সবাই অ্যাক্টিভলি সবাই কাজ করে চলেছেন এবং আমরা আশা করব যে এই দুইটা সিটের মধ্যে আমাদের জয়যুক্ত নিশ্চিত, এটা আমি বলতে চাই। সবাইকে নমস্কার। Puila media takhukno hambai. Tini chwng Gandatwisa Tipra Motha Party office o chwng kaisa joining program khaijakha. O program o chini loge tongo chini borom gwnang EM Sir Rajesh Tripura. Hwnkhe chini active warriors Damani, hwnkhe chini TWF ni 24 MM Valley ni President Madam Nirmala Tripura, 8 nong Ganganagar Gandatwisa ADC constituency ni President Konita Reang, TCF President Joy Kumar Das, chini Block Secretary Ma Pramod Ranjan Tripura, chini YTF ni 24 MM Valley President Ratan Bikash Chakma, chini Secretary Sarojit Reang, hwnkhe tei chini tongo chini dignitaries, chini chairman rok, hwnkhe joto phainai oro jotono lamsogo, hwnkhe chwng tini oro joining program chwng khailaikha. Naidi, tini o media ni bisingtwi chwng obono sana naina thango. Chini Tiprasa ni bobishyot, chini Tiprasa ni bobishyot, sudu Maharaja simi bo kaisa no tongsio. O jorano thik somoyo naiwi no chini takhuk, agini simi chwng sinilaijak takhuk Dhananjay Tripura, chini ex MP, chini okra Rebati Mohan Tripura ni buphayung, khud nok khungsani borok no. Bo tini thansa ni mari o dopha ni bagwi, ha ni bagwi, chini next generation bagwi bo je mansak bubagra ni loge o thansa ni mari o no bo phai dopha ni samung tanwi phaikha. Ang bagwi chwng 44 MM Valley ni Tipra Motha ni wngwi chwng bono chwng kha bai khuk bai lamsogo. Ang bagwi o joining program o ang koinai chini EM sir no kisa kok narwknani bagwi. Khulumkha, thank you, ju ju, namaskar, chubai, puilano jotono hambai. Chini loge tongo Khotrojoi Reang, YTF, YTF ni Block President Ratan Bikash Chakma, TWF President, khoroknwi President, Raima Valley, Nirmala Tripura, Konita Reang, Arnab Ganganagar Constituency, chini Takhuk Madhu Kumar Tripura, chini joto YTF ni leaders rok tongo, TCF ni Joy Kumar Das. Tini chini je kaisa joining program, boni bumung kisa ang sinimung rwnai. Ani bo takhuk, takhuk Dhananjay Tripura. Dhananjay hinkhe Gondasora chini dui tin jon kao. Mane, kwbangma jagano Dhananjay hinkhe bung bango. Bo hinkhe chini borom gwnang ex MP takhuk Reboti, ani bo takhuk, je bini chuto bhai, bini younger brother. Bo tini chini oro, chini party o, je chini Maharaja ni thansa. Obono hamjai bobo join khe phaikha. Agini jorano chwng bai sinilaimani tongo, chwng bai kaham no relation, bo joto milio, chwng bai milio, joto milio. Kono dino bo party colour naiya. Je Congress, CPM, BJP, IPFT, chini Motha, o hai party colour sai bini kono dino discrimination ba keu bai khaklaimani, kaklaimani o bahai rok kwrwi. Joto bai no bini relation kaham. Agini jorano bo chwngno support khaio. Chwng jokhon NGO ni start khaio, Tipra Motha Party, aphuru jorano ang tabuk moito tongo je bo aphuru jorano chwngno support khaio. Aphuru jorano chwng bai communication kaham je Tipra Motha Party ni, party organization ni sakang je Maharaja ni ekta stand. Tipra Motha NGO ni through je borok rokno support khaimani, chini rights rokni bai fight khaimani, eborokno bo full support khe chajago. Boni baino bo tini chwng bai join khe phaikha, bono ang belai khe chwng khabai khubai chwng hambai yapharo, bono chwng lamsogo. Hwnkhe chini tini oro program, joining program o, oni chini MLA bo phai kasuk painani kok, borom gwnang je MLA, bo Agartala, bini tabuk assembly program rok session, oboni karone miya nijorno bo Agartala, hwnkhe tini suddenly phai sokpai manliya. Chwng tini je bono lamsokmani bisingtwi tini kaisa message je chwng thansa khe elaka chwng samung khailainai, jotono bai chwng samung khailainai. Chini oro kono dino khaklaimani tongla. Party no twiwi chwng kebo Motha, chini Motha, kebo CPM, BJP, Congress, IPFT, chwng tabuk jora twi khamani kwrwi kebono. Chini mokolo chwng kaisa nugo, jebo chini borok Tiprasa, gorib, chukya, chwng bono bahai khe chubrunai, bahai khe chwng help khainai. Chini area chwng bahai khe development khainai. Chini borok je jaga odhikar maya wngwi tong, chwng bono bahai khe boni rights chwng rwnai. Government ni facilities sabo access khainai wng tong, chwng bono bahai khe provide khainai. Bono bahai khe chwng socially chwng aware khainai. Obo wngkha chini party ni main naharmung. Chini party kono bekti sarthoni bagwiya. Chini party keboni kaisani nukhungni hamkraini bagwiya. Kebo kaisani business ni bagwiya chini party. Chini party je chukya, gorib, joto Tiprasa borokni bai, ar non Tiprasa borokni bo chwng anti ya. Je borok chukya tini odhikar manya, je borok tini government ni facilities manya, oi tong je borok gorib, student wng thung, businessman wng thung, employee wng thung, bono chwng bahai khe boni rights rwnai, chwng mili bahai khe samung tangnai, siya borokno chwng bahai khe siri tisanai, obo se chini samung, ojono sanai, jotono hambai. Tabuk borokno sini Rohit Jamatia, Rohit tin voter, Rohit. Prohor Jamatia, dui. Khudiram Jamatia, tin voter. Jugol Jamatia, dui voter. Mali Jamatia, dui voter. Juhi, dui voter. Osit. Prakash Jamatia, Prakash Jamatia, boni Juddho Mohan Jamatia, Shanti Rani Jamatia. Long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Tini BJP yakhe Tipra Motha phaino chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini BJP yakhe Tipra Motha phaino chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live! Long live, long live. Bubagra long live! Long live, long live. Phainai ADC nirbachano, phainai ADC nirbachano chini prarthi kwbang vote bai parinai. Phainai ADC nirbachano chini prarthi kwbang vote bai parinai. Phainai ADC nirbachano chini prarthi kwbang vote bai parinai. Bubagra long live! Bubagra bagwi chini logi phaino chwng khabai khubai lamsogo. BJP party khaimani. Tabuk chini bubagrano hamjagwi boni samung tangmano hamjagwi chwng BJP yakhai bubagrani logi nai chwng joining rwlaikha. Nini bumung le tam bo? Ani bumung khe Santirani Jamatia. Oh, hwnkhe age nwng twma party khai? Agi ba BJP rogo hingwi kwbangma sorkar tisai twi phaikha. Hwnkhe tabuk? Tabuk, norok songkhe sanai ta. Hanbang tabuk hwnkhe bubagrano hamjagwi? Tabuk no kaisa uansogo, chini bobisot ni uansogo. Eto rwi phailaikha no, but joto rwi phailaikha, kuno jaga se unnoto kwrwi chini, hamkrai jaga kwrwi hwnwi tabuk kheno chini le kaisa chwrai khonaini hamkrai kisa le naitugma bata rutugma bata chini joto tribal kaisa kungthai barani hwnwi uansugwi ang tabuk o raja le chwngno bangwi khorang chikhogwi tongma ba. Oro phano tabuk rwi nai jotono ang kaisa ya, jotono rwdi. Hakhe phade chini chwrai hamkrai de tongjano chini kaisa bera de khaja mano hwnwi uansugwi ang khe oro phaio ha hai se. Hambai. Khe hambai. Tini chwng Atrobla kamio, chini borom gwnang kwtal speaker, borom gwnang Rampada Jamatia ni boni kamio phai sok phaijak. O jaga tini chwng, chini takhuk no, chini Tipra Motha Party ni kaisa program o chwng borokno lamsok kha, chini chobano teibo kwrak khainani bagwi, Maharaja ni chobano teibo rak rwnani bagwi, total 24 family, 64 voter tini oro jaga o joining rok phaikha, borokno belai belai khe hambai yapharo chini party ni wngwi tei ani bektigoto ni wngwi. Chwng phainai salo teibo chini chobano kwrak khaimanai hwnwi, kwrak khailainai hwnwi borok tini chwng bai phaimani bagwi, paiphlaiya paiphlaiya borokno hambai yapharo. O party o tongmani? Ang Tipra Mothani 49 samnani block committee ni sodosyo. O, tang bagwi tini Tipra Motha yakarwi BJP o phaina nang? Naidi, ang keboni sutruta kwrwi, keboni obo bo kwrwi, dosaro bo kwrwi ani karon khe jehetu BJP bai Tipra Motha jehetu alliance, alliance partner hinkhe chwng uansuknai kha je ani Tipra Motha bo tongbo kau aswk BJP thangbo kau. Hinkhe jehetu ancholik party ang national party thangni chana. Ni ani uddog bai ang je Modi ji ni kam no naihogwi bastobayon khai tongo, borok je chajakmani khai tongo, jonojati unnoyon bo kam khai tongo, tabo parai parai khe solar plate roi tongo, joto chini Tiprasa no khe Akhe tamo naidi ADC sorkar go jara ba Tipra Motha phaimani aaj porjonto kunu jaga go school kaham choli riya, master se kwrwi kunu abo kwrwi oboni bagwi no jehetu BJP o ADC sorkar tongphai chini taibo kaisa kaham khaimani tei oboni bagwi uansugwi ang babai chini tribal jonojati ni bagwi ang kisu na kisu je kam khaimano ang bo obono chini dharana. মতো আজকে জয়েনিং করা হয়েছে। নমস্কার সাংবাদিক বন্ধুদের, আজকে আমাদের যে 2026 এডিসি নির্বাচনকে লক্ষ্য রেখে আজকে সামান্য শক্তি কেন্দ্রের উদ্যোগে যে এডিসি দুর্নীতি হাত থেকে এডিসি রক্ষা করার জন্য আজকে ভারতীয় জনতা পার্টির সামিল হয়েছেন 14 ফ্যামিলি 53 ভোটার তিপ্রা মথা থেকে এবং সিপিএম এর চেয়ারম্যান এখানে যোগদান করছেন। এখানে আমাদের এই দীর্ঘদিনের চেয়ারম্যান উনি রয়েছেন এখানে, আর উনিও রয়েছেন। হ্যাঁ, তার জন্য এটাই প্রমাণ, এই আমাদের সামনু 5 নং সামনু কেন্দ্রে এবং মনু সলিংটা 6 নং কেন্দ্রে সামনু বিধানসভায় আমরা এই আগামী 2026 নির্বাচনে আমরা বিপুল ভোটে গত 21-এ নির্বাচনে যেভাবে আমরা ভোট পেয়েছি, সেই থেকে আমরা আরো double double vote নিয়ে আমরা এডিসি দখল করছি, এটাই প্রমাণ। আজকে আপনারা লক্ষ্য করেছেন সকল সাংবাদিক বন্ধুরা যে এখানে মিছিল হয়েছে, এই মিছিল থেকে প্রমাণ হয়েছে যে আর এই তিপ্রা মথা এবং লাল মথা কংগ্রেস এই সামনু বিধানসভার চোখে দেখা যাবে না, এটাই প্রমাণ আপনারা লক্ষ্য করেছেন। ভারত মাতা কি। Thakur bo pakha to. Sonam Thakur bo chini hamjwk rokni pakha to. Ai pakha na, ai komo kha, yang bising kha. Chini hamjwk rokni khe tong sung jak kwrwi khe bo jong kha pai chini para rok hai to. Ang wasmani, kota koi bosor yang kurung ya bisa. Ayang soila, yang tangkolo mang sileng ya. Takla se kai yang. Abo, ayang rubu chong goi, ayang kalmen para, yang kai kha. Ang ba miya. Abo kha Nirpana Colony. Miya je kothor kotor kotor kalai je nobar phaiwi kwbangma nok ni damage wng thangkha. Baksa to 100% damage hinwi sai mano. Mane jebebe tin pabaikha, tongna moton jaga kwrwi wngwi bono oro khe ma tongkha. Hinkhe miya to chini kwbangma program, assembly tei kwbangma program tongwi phaimaliya, khwnamo pore tini phai mana phikha. Hinkhe jeswk mansak bono bahai khe chubai man, department theke kok salaiwi bahai khe bono kok sawi bono je damage samano bahai khe kiphil riman, abo rok chwng nainai. Ar jeswk mansak bono kosto wng tongmano bahai khe ta de khe boni je kosto no kosto wngya khe bahai khe man abo chwng nailainai hinwi chwng oro visit khlaimani. Hinkhe abono ma sakha, kha bainai kok kwrwi, abo gotwi to gori thangkha, tabuk bahai khe abono somadhan khaiman, abo chwng nailainai. Bwswk family rok kana? Oro to je obostha o 76 prai tei bisi hingmano, tabuk jora 76 family oro kemo tongo. Oro simi ya, Tai kwbangma jaga o ayang tongo. Abo East Jaliabasai bai West Jaliabasai bisi. Tai ayang bo tei tongo ayang, abo to Dugli block ni under o. Tai Jompuijala block ni under o bo kwbangma tongo, Jekonogor, Porapur, tai Pekojola, omo khe kwbangma tongo, Mohanpur. Oro bo omo hai wngwi tongo gothona, chwng oro bo tabuk thanai. Hwnkhe oro kwbangma family oro tabuk camp o tongo. Baksa to first phai ko, baksa khe kosmos khe tong tongo, omo hai borok. Bubagra ke! Bubagra ke! Thansa ke! Thansa ke! Tiprasa ke! Tiprasa ke! Bubagra ke! Kubuni party ni yakar phainai chwng khamai khumai lamsogo. Bubagra long live. Bubagra long live. Kubuni party yakar phainai chwng khamai khumai lamsogo. Kubuni party yakar phainai chwng khamai khumai lamsogo. Bwskangni ADC chongmari Tipra Motha kwplai khlainai. Bwskangni ADC chongmari Tripura hasteo ADC sarkar swnamnai. Bwskangni ADC sarkar o Tipra Motha sarkar swnamnai. Bwskangni chongmari o Tipra Motha kwplai khlainai. Oi yokmani sointa o Tipra Motha kwplai khlainai. Bubagra long live. Badi yagar. কিছু নাই। তো আজকে আমরা মহারাজার তিপ্রা মথা পার্টিতে জয়েন করছি। আমরা যেহেতু এডিসির মধ্যে থাকি, আমরা জাতি জনজাতি একসাথে মিল্লা থাকা দরকার, এই চিন্তাধারা কইরা আমি আজকে আগামী দিন আরো আইব। আমার নাম কনুজ পাল, মনোঘাট। Constituency o chini Bubagra no hamjagwi chini lukurok tini 30 family ni 100 voter oro join khlaima bai chwng borokno khabai khukbai Maharaj ni othoba chini Tipra Motha ni wngwi chwng borokno khabai khukbai lamsogo. Tei phainai 12 tarik ADC chongmari o, o Monu Soilengta ni voter chwng joto ready tongbaio chini Bubagra ni Tipra Motha no kwrak khlaina bagwi tei o jaga ni khoroksa leader ADC hapango rohornani bagwi borok joto ready wnglaijak. Tini ni program norok nugwi mano belai kheno naithotok wngkha tei public rok ekdom mane aswk khe tongthoklai phailaijak tei o jaga ni Bubagra je kunu borokno o constituency o rohor phano borok kwplaini thanglaini bagwi ready. Hambai. শুধু ঠকাই নীতি। চকচকে বুলি ভেতরে ফাঁকি। চকচকে বুলি ভেতরে ফাঁকি, এই মিথ্যা কথা আর কানে ঢাকি। জুতা কিনে দুই নম্বরি, কিনতে গিয়ে হলো কেলেঙ্কারি, ঘুরলো টাকা, ঘুরলো গাড়ি, এই তিপ্রা মথা আল্লাহ যে ভারী। এই তিপ্রা মথা আর না, এই তিপ্রা মথা আর না। আর বছরের উন্নতি নাই, আর সুতা দিয়ে বোকা বানায়। এই তিপ্রা মথা আর না, আর না। লক্ষ লক্ষ এমডিসি ফান্ড, 5 বছরে কাজই নাই, নীরব ল্যান্ড, এই টাকা হিসাব নাই, হাতে হাতে কাগজ চাই, হাতে লেখন নাই, অ্যালায়েন্স ঘরে, মুখে বলে বিরোধী মানছি না ভাই, মুখে মুখে শপথ নেই তাই। এই তিপ্রা মথা আর না, এই তিপ্রা মথা আর না। 5 বছরে উন্নতি নাই, আর সুতা দিয়ে বোকা বানায়। এই তিপ্রা মথা আর না, আর না। Kebono phan phunuknaniya, party party hwnwi thwngnaniya. Chwng phaio chini thinangni bagwi, bwsa bwtwirokni thinangni bagwi, chini sinimungno narwkna bagwi, hukumu mukumuno mwthangna bagwi. Jesa phano kasudi, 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 jesa phano kebengdi, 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 bebak kebengmungno swbai bubagrane. Phaiphinai, oh, phaiphinai, thansa phaiphinai, bubagra phaiphinai. Ani join karon wngkha, ang agi bo kuno party bai ang involve kwrwi. Ang ibo nai tongkha, mane, Maharaj je kam khaimani ba o bai tongo, jang ছোট bhai rok bo, imo ani bai no, jang to ছোট bhai, jang o bai no bondhu bandhob hai, jai hok. Kintu ang kongrego ang onek kam naikha, ang wngkha kam naio, ang bekti personal ang colour naiya. Je borok kam kam khainai, bono ang nungjago. Ani takhuk bukhuk tong ba ma bupha tong, bondhu bandhob tong, ang nungkha. Joto bai ang free mind no cholai tongna muchungjago. Hinkhe o bai Rajesh bai, Khotro bai no bongno ang thanks janaio, bokano bongni ingo dolo rikhunmani bagwi. Hinkhe ang sudu ekta bongno sana muchungo, Tipra Motha ang join rwmani wngkha, ang Maharaj je kam khaimani, bini kamno ang chajakha, eboni bagwi ang tini khaimani. Acha, emne to Tipra Motha, BJP, emne to state bo alliance. Tabo alliance to ADC to kwrwi wngwi mano. Hingke tabo bo BJP bai IPFT state alliance tongmani bagwi, hingke ADC simi se kwrwi. Hingke o bisingtwi bai khe nwng bomono chajagwi Maharaja naharmung, bomono chajagwi nwng Maharaja ni phaikha. Ang sanai abono twi. Alliance bai chajakmani to bo alada. BJP bai IPFT alliance, BJP bai Tipra Motha Party alliance. Obo to alliance wngkhe to joto party ni chajaknai obviously. IPFT samung tangmani alada, BJP samung tangmani alada, Tipra Motha Party samung tangmani alada. BJP tongo sabka saath sabka vikas. IPFT tongo Tipraland. Chwng tongo Greater Tipraland. Greater Tipraland bai chwng tabuk samung tang tongo. Je jaga chini borok odhikar maya poila bo saka. O jaga o chwng bachanai, o jaga chwng bachai tongo. VC election ni bai tini ekmatro phai khinai Supreme Court o case khinai chini bubagra chwng proudly samo. Na IPFT khaikya case, na CPM khaikya, na Congress khaikya. Ekmatro, only and only, sokhai, chini bubagra, chini party. Ei samno bo sajao, je ese bosor romoi tongo ta hoi tini VC election khaya, village committee election khaya. Village committee election kwrwini karone area area para para se representative kwrwi village level o. IPFT bai alliance, BJP bai, bok saliya, onek borok proshno khaio. Je Mothara alliance to jan khai, se alliance ya, moha alliance buk do. Chini odhikar besi kok. Chini party ni assignment ni se, chini borok no odhikar ni pa. Alliance to thong kwrwi thong. Alliance tini to mano khana kwrwi mano. Permanent bai alliance thanai, obo kok kwrwi. Alliance wngya obo kok kwrwi. But chini odhikar besi kok. Ei kamo to chwng khai tongo, chini bubagrani bisingtwi, chini bubagrano chwngno samungno tanani phwrwngo, bono twidulo, obono hamjai bo tini chwng bono join khaio. আমাদের এখানে একটা joining programme আমাদের পার্টি অফিসে। আমাদের সাথে উপস্থিত YTF লিডার খতরজয় রিয়াং, মধু কুমার ত্রিপুরা। অনেক আগে আপনারা দেখেছেন যে মধু নিয়ে কেলেঙ্কারি, অনেকে আপনারা বলেছেন। আর TWF আমাদের প্রেসিডেন্ট দুইজন আছে, এম.এ. বিনি এবং কলিতা রিয়াং, নির্মলা ত্রিপুরা। TCF president আছে অজয় কুমার দাস, YTF president Ratan বাবু উপস্থিত, রতন বিকাশ চাকমা। এবং আমাদের সাথে সবাই YTF যারা নেতৃত্ব আছে উপস্থিত। আমাদের যে অনারেবল এমএলএ, উনিও আগরতলাতে ছিল, তার জন্য আজকে উপস্থিত হতে পারেনি। আমাদের মধ্যে যোগাযোগ হয়েছে। তো যে আমাদের একটা ছোট একটা জয়েনিং প্রোগ্রাম, আমি একটা পরিচয় দিতে চাই। ওনার নাম হচ্ছে ধনঞ্জয় ত্রিপুরা, আমাদের যে honourable x MP, আমার ভাই রেবতী ত্রিপুরা, ওনার সিবলিং, তার ছোট ভাই। তো উনি আমাদের সাথে আজকে জয়েন করেছেন আমাদের পার্টিতে। ওনার যে চিন্তা ধারণা, সরি, ওইটা হচ্ছে তিপ্রা মথা পার্টি যে আজকে আইডিওলজি নিয়ে কাজ করছে, ওটাকে উনি সাপোর্ট করে যে আজকে আমাদের অধিকারের জন্য আমাদের মহারাজার যে নীতি, কোনো ধর্ম ভেদাভেদ নাই, কোনো জাতি ভেদাভেদ নাই, ত্রিপুরা রাজ্যে একটা সুষ্ঠু একটা সরকার গঠন করার লক্ষ্য, গরিব সাধারণ মানুষকে কিভাবে সাহায্য করা, কিভাবে এরিয়াকে ডেভেলপমেন্ট করা, এডিসিকে কিভাবে আরো শক্তিশালী করা, এডিসিতে যারা থাকে তাদের সবার অধিকার রক্ষা করা, ওটা নিয়ে কাজ করছে। তো তার সাথে যে আমাদের পরিচয় এখনের না, অনেক বছরের আগে আমরা যখন আমাদের তিপ্রা মথা স্টার্ট করি, ওই সময় এনজিও থেকে আমরা স্টার্ট করেছি। এই সময় থেকে উনি আমাদেরকে সাপোর্ট করে এবং উনি কোনোদিন আমাদের বিরোধী করছে না, কোনোদিন উনি আমাদের পার্টি যে চিফ মহারাজার বিরোধী কোনোদিন একটা শব্দ উনি করছে না এবং উনি কোনো পার্টি বা কেউর সাথে ভেদাভেদ নেই। সিপিএম হোক, বিজেপি হোক, কংগ্রেস হোক, আমাদের যে পার্টি তিপ্রা মথা হোক, আইপিএফটি হোক, কেউর সাথে কোনো ঝগড়া এমন নাই। উনি দেখে কে ভালো কাজ করে, কোন পার্টি দরকার, ত্রিপুরা রাজ্যে বা এডিসি এলাকাতে যদি একটা ভালো সরকার, গুড গভর্নেন্স যদি করতে হয়, ওনার যে চিন্তা ধারণা উনি নিয়ে আজকে আমাদের পার্টিতে উনি যোগদান করেছেন পজিটিভলি। উনি অশিক্ষিত মানুষ না, জার্নালিজম নিয়ে উনি পড়াশোনাও করেছেন। তো এটাই বলতে চাই, আমাদের মেসেজ যে আগামী দিন, এখন ইলেকশনও ঘোষণা হয়ে গেছে অলরেডি। তো আমাদের যে দুইটা সিট, এই 24 রেমাবিলি এবং 8 নম্বর কনস্টিটুয়েন্সি, ওইটার মধ্যে আমাদের যে ওয়ারিয়র্সরা, যে কার্যকর্তা সবাই অ্যাক্টিভলি সবাই কাজ করে চলেছেন এবং আমরা আশা করব যে এই দুইটা সিটের মধ্যে আমাদের জয়যুক্ত নিশ্চিত, এটা আমি বলতে চাই। সবাইকে নমস্কার। Puila media takhukno hambai. Tini chwng Gandatwisa Tipra Motha Party office o chwng kaisa joining program khlaijakha. O program o chini loge tongo chini borom gwnang EM Sir Rajesh Tripura. Hwnkhe chini active warriors Damani, hwnkhe chini TWF ni, chini Prime Valley ni President Madam Nirmala Tripura, 8 nong Ganganagar Gandatwisa ADC constituency ni President Konita Reang, TCF President Joy Kumar Das, chini Block Secretary Ma Pramod Ranjan Tripura, chini YTF ni Prime Valley President Ratan Bikash Chakma, chini Secretary Sarojit Reang, hwnkhe chini tongo chini dignitaries, progressive chairman rok, hwnkhe joto phainai oro jotono lamsogo, hwnkhe chwng tini oro joining program chwng khailaikha. Naidi, tini o media ni bisingtwi chwng obono sana naina thango. Chini Tiprasa ni bobishyot, chini Tiprasa ni bobishyot, sudu Maharaja simi bo kaisa no tongsio. O jorano thik somoyo naiwi no chini takhuk, agini simi chwng sinilaijak takhuk Dhananjay Tripura, chini ex MP, chini okra Rebati Mohan Tripura ni buphayung, khud nok khungsani borok no. Bo tini thansani mario dophani bagwi, hani bagwi, chini next generation bagwi bo je mansak bubagrani loge o thansani mario no bo phai dophani samung tangnai phaikha. Ang bagwi chwng 44 Raima Valley ni Tipra Motha ni wngwi chwng bono chwng kha bai khuk bai lamsogo. Ang bagwi o joining program o ang koinai chini EM sir no kisa kok narwknani bagwi. Khulumkha, thank you, juju, namaskar, chubai, puilano jotono hambai. Chini loge tongo Khotrojoy Reang, YTF ni Block President Ratan Bikash Chakma, TWF President, khoroknwi President, Raima Valley, Nirmala Tripura, Konita Reang, 8 nong Ganganagar constituency, chini takhuk Madhu Kumar Tripura, chini joto YTF ni leaders rok tongo, TCF ni Joy Kumar Das. Tini chini je kaisa joining program, boni bumung kisa ang sinimung rwnai. Ani bo takhuk, takhuk Dhananjay Tripura. Dhananjay hinkhe Gondasora chini dui tin jon kao. Mane, kwbangma jagano Dhananjay hinkhe bung bango. Bo hinkhe chini borom gwnang ex MP takhuk Reboti, ani bo takhuk, je bini chuto bhai, bini younger brother. Bo tini chini oro, chini party o, je chini Maharaja ni thansa. Obono hamjai bobo join khaikha. Agini jorano chwng bai sinilaimani tongo, chwng bai kaham no relation. Bo joto milio, chwng bai milio, joto milio. Kono dino bo party colour naiya. Je Congress, CPM, BJP, IPFT, chini Motha, o hai party colour sai bini kono dino discrimination ba keu bai khaklaimani, kaklaimani obo hai kwrwi. Joto bai no bini relation kaham. Agini jorano bo chwngno support khaio. Chwng jokhon NGO ni start khaio, Tipra Motha Party, aphuru jorano ang tabuk moito tongo je bo aphuru jorano chwngno support khaio. Aphuru jorano chwng bai communication kaham je Tipra Motha Party ni, party organization ni sakang je Maharaja ni ekta stand. Tipra Motha NGO ni through je borok rokno support khaimani, chini rights rokni bai fight khaimani, eborokno bo full support khai chajago. Boni baino bo tini chwng bai join khai phaikha, bono ang belai khe chwng khabai khubai chwng hambai yapharo, bono chwng lamsogo. Hwnkhe chini tini oro program, joining program o, already chini MLA bo phai kasu phainani kok, borom gwnang je MLA, bo Agartala. Maybe tabo assembly program rok session, oboni karone miya ni jorano bo Agartala, hwnkhe tini suddenly phai sopai manliya. Chwng tini jebono lamsokmani bisingtwi tini kaisa message je chwng thansa khe elaka chwng samung khailainai, jotono bai chwng samung khailainai. Chini oro kuno dino khalaimani tongla. Party no twiwi chwng kebo Motha, chini Motha, kebo CPM, BJP, Congress, IPFT, chwng tabuk jora twi khamani kwrwi kebono. Chini mokolo chwng kaisa nugo, jebo chini borok Tiprasa, gorib, chukya, chwng bono bahai khe chukrunai, bahai khe chwng help khainai. Chini area chwng bahai khe development khainai. Chini borok je jaga odhikar maya wngwi tong, chwng bono bahai khe boni rights chwng rwnai. Government ni facilities sabo access khaimaya wng tong, chwng bono bahai khe provide khainai. Bono bahai khe chwng socially chwng aware khainai. Obo wngkha chini party ni main naharmung. Chini party kono bekti sarthoni bagwi ya. Chini party keboni kaisani nukhungni hamkraini bagwi ya. Kebo kaisani business ni bagwi ya chini party. Chini party je chukya, gorib, joto Tiprasa borokni bai, ar non Tiprasa borokni bai chwng anti ya. Je borok chukya tini odhikar manya, je borok tini government ni facilities manya, wngwi tong je borok gorib, student wng thung, businessman wng thung, employee wng thung, bono chwng bahai khe boni rights rwnai, chwng mili bahai khe samung tangnai, siya borokno chwng bahai khe sere tisanai, obo se chini samung, ojono sanai, jotono hambai. Tabuk borokno sini Rohit Jamatia, Rohit, tin voter, Rohit. Prohor Jamatia, dui. Khudiram Jamatia, tin voter. Jugal Jamatia, dui voter. Mali Jamatia, dui voter. Ha? Juhi, dui voter. Osit. Prakash Jamatia, Prakash Jamatia, boni Juddho Mohan Jamatia, Shanti Rani Jamatia. Long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Tini BJP yakar Tipra Motha phaino chwng khabai khuma lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini BJP yakar Tipra Motha phaino chwng khabai khuma lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live! Long live, long live. Bubagra long live! Long live, long live. Phainai ADC nirbachano, phainai ADC nirbachano chini protest kwbang vote bai parinai. Phainai ADC nirbachano chini protest kwbang vote bai parinai. Phainai ADC nirbachano chini protest kwbang vote bai parinai. Bubagra long live! Bubagra bagwi chini logi phaino chwng khabai khuma lamsogo. BJP party khaimani. Aboni tabuk chwng chini bubagrano hamjagwi boni samung tangmano hamjagwi chwng BJP yaphai bubagrani logi rwnai chwng joining rwlaila. Yongni bumung le tam bo? Ani bumung khe Santi Rani Jamatia. Oh, hwnkhe age nwng twma party khai? Agi ba BJP rogo hingwi kwbangma sorkar tisai twi phaikha. Hwnkhe tabuk? Tabuk hwnkhe norok songkhe sanai ta. Handang tabuk hwnkhe bubagrano hamjagwi? Takheno kaisa uansogo, Chini bobisot ni uansogo. Eto rwi phailaikha no, vote joto rwi phailaikha, kuno jaga se unnoto kwrwi chini hamkrai jaga kwrwi hwnwi tabok kheno chini le kaisa chwrai khwnaini hamkrai kisa le naitugma bata rutugma bata chini joto tribal kaisa kungthai barani hwnwi uansugwi ang tabok o chini raja le chwngno bang chwngno khorang jikhogwi tongma ba. Oro phano tabok rwi nai jotono ang kaisa ya, jotono rwdi. Akhe pha de chini chwrai hamkrai de tongjano chini kaisa bera de khaja mano hwnwi uansugwi ang khe oro phaio ha kaisa. Hambai. Khe hambai. Tini chwng Athrobla kamio, chini borom gwnang kwtal speaker, borom gwnang Rampada Jamatia ni boni kamio phai sok phaijak. Oro jaga tini chwng chini takhuk no chini Tipra Motha Party ni kaisa program o chwng borokno lamsok kha, chini chobano teibo kwrak khainani bagwi, Maharaja ni chobano teibo rak rwnani bagwi, total 24 family, 64 voter tini oro jaga o joining rok phaikha, borokno belai belai khe hambai yapharo chini party ni wngwi tei ani bektigoto ni wngwi. Chwng phainai salo teibo chini chobano kwrak khaimanai hwnwi, kwrak khailainai hwnwi borok tini chwng bai phaimani bagwi paiphlaiya paiphlaiya borokno hambai yapharo. O party o tongmani? Ang Tipra Mothani 49 Samluni block committee ni sodosyo. O, tang bagwi tini Tipra Motha yakarwi BJP o phaina nang? Naidi, ang keboni sotruta kwrwi, keboni obo bo kwrwi, dosaro bo kwrwi ani karon khe jehetu BJP bai Tipra Motha jehetu alliance, alliance partner hinkhe chwng uansuknai kha je ani Tipra Motha bo tongbo kau aswk BJP thangbo kau. Hinkhe jehetu ancholik party ang national party thangni chana. Hinkhe ani uddog bai ang je Modi ji ni kamno naihogwi bastobayon khai tongo, bro je chajakmani khai tongo, jonojati unnoyon ni bo kam khai tongo, tabo parai parai khe solar plate roi tongo, joto chini Tiprasa ni bagwi. Akhe tabo naidi ADC sorkar go jara bro Tipra Motha phaimani aaj porjonto kuno jaga go school kaham choli riya, master se kwrwi, kuno abo kwrwi, oboni bagwi no jehetu BJP o ADC sorkar tongphai chini taibo aisa kaham khaimani tei oboni bagwi uansuknai ang babai chini tribal jonojati ni bagwi ang kisu na kisu je kam khaimano ang bo obono chini dharana. ওটা আজকে জয়েনিং করা হয়েছে। নমস্কার সাংবাদিক বন্ধুদের, আজকে আমাদের যে 2026 এডিসি নির্বাচনকে লক্ষ্য রেখে আজকে সামনু শক্তি কেন্দ্রের উদ্যোগে যে এডিসি দুর্নীতি হাত থেকে এডিসি রক্ষা করার জন্য আজকে ভারতীয় জনতা পার্টির সামিল হয়েছেন 14 ফ্যামিলি 53 ভোটার তিপ্রা মথা থেকে এবং সিপিএম এর চেয়ারম্যান এখানে যোগদান করছেন। এখানে আমাদের এই দীর্ঘদিনের চেয়ারম্যান উনি রয়েছেন এখানে, আর উনিও রয়েছেন। হ্যাঁ, তার জন্য এটাই প্রমাণ, এই আমাদের সামনু 5 নং সামনু কেন্দ্রে এবং মনু সলিংটা 6 নং কেন্দ্রে সামনু বিধানসভায় আমরা এই আগামী 2026 নির্বাচনে আমরা বিপুল ভোটে গত 21-এর নির্বাচনে যেভাবে আমরা ভোট পেয়েছি, সেই থেকে আমরা আরো double double vote নিয়ে আমরা এডিসি দখল করছি, এটাই প্রমাণ। আজকে আপনারা লক্ষ্য করেছেন সকল সাংবাদিক বন্ধুরা যে এখানে মিছিল হয়েছে, এই মিছিল থেকে প্রমাণ হয়েছে যে আর এই তিপ্রা মথা এবং লাল মথা কংগ্রেস এই সামনু বিধানসভার চোখে দেখা যাবে না, এটাই প্রমাণ আপনারা লক্ষ্য করেছেন। মাতা কি। tei masa bad kwrwi, ekta pore bad kwrwi, ekta pore. Sonam Thakur bo pakha to. Ha? Sonam Thakur bo chini hamjwk rokni pakha to. Ai pakha na, ai komon kha, yang bising kha. Chini hamjwk rokni khe tong thung jak kwrwi khe to jeng sak pai chini para rok, hai para. Ang wasmani, ekota koi bosor yang kuru ya kisa. Ayang soilam, yang taklo nang bisi yang ya. Taklo se kali yang. Abo, ang ruku chomukgwi, ayang kalben para, yang kali kha. Ang ba miya. Abo kha Nirpona colony. Miya je kothor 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 kalai, je nobar phai, kwbangma nok ni damage wng thangkha. Baksa to 100% damage hinwi sai mano. Mane jebebe tin pabaikha, tongna moton jaga kwrwi wngwi bono oro khe ma tongkha. Hwnkhe miya to chini kwbangma program, assembly tei kwbangma program tongwi phaimaliya, khwnamo pore tini phai mana phikha. Hwnkhe jeswk mansak bono bahai khe chubai man, department theke kok salaiwi bahai khe bono kok sawi bono je damage samano bahai khe kiphil riman, abono chwng nainai. Ar jeswk mansak bono kosto wng tongmano bahai khe dadi khe boni je kosto no kosto wngya khe bahai khe man abo chwng nailainai hinwi chwng oro visit khainai. Hwnkhe abono ma sakha, kha bainai kok kwrwi, abo gotwi to gotwi thangkha, tabuk bahai khe abono somadhan khaiman, abo chwng nailainai. Bwswk family rok ano? Oro to je obostha o 76 prai tei bisi hingmano, tabuk jora 76 family oro camp o tongo. Oro simi ya, tai kwbangma jaga o ayang tongo, abo East Jalubasai bai West Jalubasai bisi, tai ayang bo tei tongo, ayang, abo to Dugli block ni under o. Tai Jompuijola block ni under o bo kwbangma tongo, Jekonogor, Porapur, tai Pekojola, omo khe kwbangma tongo, Mohanpur, oro khe bo omo hai wngwi tongo gothona, chwng oro bo tabuk thanai. Hwnkhe oro kwbangma family oro tabuk camp o tongo. Baksa to first phaiya kho, baksa khe kosto mosto khe tong tongo, omo hai bo borok tongo. Bubagra ke! Bubagra ke! Thansa ke! Thansa ke! Tiprasa ke! Tiprasa ke! Bubagra ke! Kubun party ni yakarwi Tipra Motha phainaino chwng khabai khubai lamsogo. Kubun party yakarwi Tipra Motha phainaino chwng khabai khubai lamsogo. Alka party yakarwi Bubagrani thani phainaino chwng khabai khubai lamsogo. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Bubagra long live. Bubagra long live. YTF long live. YTF long live. TW Bubagra ke! Bubagra ke! Hambai. Achuk phinai do, kisa naising. Chini khajani takhuk tei bukhuk song koinai. Jotono jani jaga hai hai achuk lai phinai. Hanai koi phinai jotono jani jaga achuk phina bagwi. Tei kisa chini program tongkha. Puila Vibrant Media Friends rokno hambai. Chini o program no cover khaimani bagwi. Tini oro nokha Bampur VC Village Committee area ni no oro nokha chwng kaisa program khlaikha, joining program. Oro omo hwnkhe 21 Maharani Chalagang ADC constituencies ni omo VC kaisa VC oro chwng kaisa program khlaikha. Total 32 family ni 105 voters tini oro nokha Tipra Motha o BJP, CPM khlainai rokni oro nokha borokni dol yakarwi oro nokha phai joining khlai phikha, borokno chwng party ni torof theke ebong ani bektigoto torof theke borokno chwng lamsokha ebong chwng oro nokha Maharaja chini Bubagrani je khorang thansa bono chwng ano awareness camp khlaikha, awareness campaign khlaikha, joto buchikha tini o program ni bisingtwi khlai tini oro jara kwtal joining khlainai rok ebong jara oro no kwsa supporters tongnai rok chwng kha kwrak khlai chwng oro nokha chwng swmai tangkha je bwskang ADC election o chwng jotono Maharaja ni je candidate wngnai, Bubagra ni je candidate wngnai, Tipra Motha ni je candidate wngnai, bono no chwng vote khlaiwi vote rok pass khlainai hinwi joto oro no tini je manjak phainai rok borok ha o chwng swmai tangkha. Belai hambai. Joto khe yak khalai phinai. Belai hambai. Kebo ta bachadi. Je phai jotono mannai. Hingke to phaidi, chini volunteer no koinai. Nok ready wngnang se, chini kisa rothaino chwng rwlai sinai. Joto kisa chuba lainai. O swkango ADC election declare rijak, tabuk borok sao, ang wait khlai tongmani. ADC election ni swkang Tiprasano no BJP rok hamjago hwnkha hwnkhe. BJP rok jodi se Tiprasani vote no nango hwnwi hwnkha hwnkhe election declare wngnani swkang borok o je 125 amendment bill no Tiprasano rwkhama. Abo wngkha hwnkhe Tiprasano hamjakmani porichoi. Phiyaba borok abono 125 amendment bill no tabuk bo rwliya, borok sao ulo rwnai hwnwi. Hwnkhe aboni bagwi ul mane no, mane borok je 100 bage 100 ni bisingo 1% borokno bisas khaimano, 99% bisas khaijaknai kok ya ta. Obo wngkha tinini bastob kok. Aboni bagwi ang nije tamnai sombob wngliya, BJP Tiprasano 99% hamjakya, 1% se hamjago. Aboni bagwi ang 99% ano hamjakyani bagwi ang baddo wngkha tini BJP yakarnani. Aboni bagwi mo wngkha ani resignation letter. Resignation letter ang norokno pori khnarnai. To the Honorable Mister Nitin Nobin ji, President of Bharatiya Janata Party. Subject hwnkhe resignation from primary membership of BJP. Respected sir, I, Mister Bising Debbarma, a primary members of the Bharatiya Janata Party. Number one point hwnkha hwnkhe norok ano saimano, tai hasteni joto lukurok saimano. Ang khoroksa Tiprasa neta plus BJP ni supporter. Aboni bagwi 2016 ni last digi August de September ang BJP o join khaikha. Ebong BJP join khaimani karon obono, a jorao CPM sorkar tongkho. CPM rok, CPM party, CPM sorkar Tripura, Tiprasa rokni yarwng tansui rwkha. Ebong a yarwng tansumano katirinani hwnkha khe ekmatro aphuru CPM no sorkar swlaina bade tai kuno kwrwikha. Phiyaba a jorao kendro o hwnkha khe BJP sorkar tongo. Aboni bagwino a jorao chini Tiprasa Regional Party kaisa kwrak tongo IPFT, borok sano alada rajyo ebong a alada rajyo ma rwnai ebong mannai abo hai imang nugwino sanlaimani. Phiyaba abono ang 100% support khlaiya jorao. Hai phano separate state manani thangkha hwnkha khe minimum boni jeta movement kom hwnwi no 20 years, kwbang hwnkha khe 100 years, 100 years target nai ma khainai. Ebong a porikolpona nukyani bagwi ang a jorao IPFT o join khailiya. A jorao ang BJP o join khaikha, tamni hinmale jeta tabuk kok kisa bai sana thangkha khe 125 amendment bill. That means North East o 10 ta Sixth Schedule tongo, Autonomous District Council tongo, aroni bisingo Boro Territorial Council abo wngkha sobse develop ebong upgrade khlaijak ebong similar to Union Territory ni kisa tolao boni jeta administrative power. Aboni bagwi a jorao BJP central rok saka norokno state council rwnai hwnwi. Hwnkhe state council means, a state council ni meaning hwnkhe tini o boni srai srai hwnkhe tamo 125 amendment bill Lok Sabha o pass wngkha, Rajya Sabha o tabuk pass wngya kho. Rajya Sabha tini jori se pass khai rwkha hwnkhe tini Tripura ni TTADC bo tam hwnai BTC ni daso jeta kisa tola, jeta 244A, jeta constitution o jeta sajak tongmani, aboni similar to boni administration, administrator ba administrative power. Jamo tabuk rom sidi chwng srai srai sakha hwnkhe Boro Territorial Council. Hwnkhe abono rwna hwnwi gosiwi no, abole manwi mano hwnwi no ang BJP o a jorao join khaimani. Ebong kubui kubui khe Rajya, Lok Sabha o bill pass khlaijak borok tabuk jodi se tini khana, ba abo hai khe songsod o jodi se Rajya Sabha bill pass khaikha hwnkhe abo kaisa ain wngwi thangsinai, jemon je 1994 o Tripura Sixth Schedule ni provision kwrwi, a je provision 1994 o Rajya Sabha, Lok Sabha o pass khaikha. 18 tarik, 18 August 2000 ya, 1994. 23 August, abo wngkha kai Rajya Sabha o. 18 August 1994, 23 August 1994. 18, 19, 20, 21, 22, 23. Sapta kaisani bisingono puila sapta kaisani swkang Rajya Sabha, Lok Sabha pass khaikha. Sapta kaisani pore Lok Sabha bill pass khaikha 1994 ni 23 August o wngkha kai Tripura o Sixth Schedule ain chalu khlaijakha, abo o constitution o tabuk tongo, omo wngkha Bharat ni Songbidan. Thik obo haino upgradation wngna nango hwnwi, a upgradation wngkha mo. Oro swijak tongo, naidi norok jotono photo naimano. Omo wngkha kai a memorandum of Tripura Autonomous State Council, the BJP, Janajati Tripura Pradesh, to Honorable Union Minister, Government of India, copy to Honorable Prime Minister of India, Honorable President of BJP for kind information. Abo hai khe 2018 ni January maso Tripura ni tabuk je bishes khaiwi miya speaker wngnai chini Rampada Jamatia, bo tai nini Ashok Debbarma, Debrata Koloi, abo hai khe senior neta rok thangwi January maso o copy no borok rikha se. O copy wngkha ang no rohor. O copy swnamnai wngkha kai ek number wngkha khe Jishnu Debbarma, tabuk Maharashtra ni BJP, Maharashtra ni Rajyapal, Governor. Dui number wngkha khe ang tongo. Tin number wngkha khe Kartik Jamatia advocate, type khlainai wngkha khe tabuk Chorilam ni BAC chairman Jakulo Debbarma. Hingke omo ani computer tabuk tongkha, o copy no borokno ang kariwi swnamwi o same to same borokno ang ri rohoro tin copy. Phiyaba 2016 paikha term kaisa, haino hai 2023, 18 phai 23 o term paikha, tabuk 23 ni simi tabuk 3 bosor choli tongo tei 2 bosor tongkho, 10 bosor kanani, 8 bosor wngkha. 8 bosor o totally Tiprasani jeta constitutional solution phano wngthung, Tiprasani jeta survival phano wngthung, Tiprasani jeta existence phano wngthung, Tiprasani jeta ha rwmani Tiprasano rokha khlainani bagwi, a hano porjonto rokha khlainani bagwi 8 bosoro BJP government borok tamnai abono initiative naliya. Tipra Mothani bwkhaktwi je media rogo hai khe ba social media rogo je viral wng tongmani, Tipra Mothani bisingo je Rajya Sarkar je alliance wngwi montri wngwi tongmani, a montri BJP o hapsinai hinwi je obo hai khe je prochar wng tongmani, abono twi norokni stand bahai tabuk at present? Naidi, chini party o tabuk bo amhai kuno proper information kwrwi kho. Kuno kuno media jodi swi tongkhe tabuk borokni matter, ar keu keu jodi wngno khe personal matter. But chini party o, party ni supremo hai khe chini Maharaj ni aro to phaikha abo to chwng siya. Ar amtwi jodi wng tongkhe chini bubagra nainai abono. Ar jodio amtwi kuno montri ba kuno MLA jodi wngwi tongkha tabuk bini bektigoto. Chwng abo interfere khaigwlak. Ar chini party o tabuk kuno amtwi kuno confirmation, amtwi kuno information chwng manya kho, ebong kuno party o amtwi kuno je kuno je thanani ba kuno bini hoite chwng amtwi response maya. Norok thani norok jodi tei better jodi option ba norok thani better information tongkhe to norok swngwi nai mano, ba sabo amtwi wngnai norok nijebo to borokno debate mani bo swngwi nai mano, question swngwi nai mano, ba sabo amtwi wngwi tong, ba jodi kebo bekti wng tong khe norok bo to face to face bo. TTAADC ni chongbari no kitingwi hasteo tabuk BJP tai Tipra Mothani bisingo challenging je wngwi tongmani. Aro jagao chwng nugwi mankha CM ni bwkhaktwino openly jonosabha o challenge khai sao chwng ADC dokhol khainai 28 ta o 28 ta. Abono kitingwino tabuk chwng nugwi mankha kisaswk Tipra Motha o je tongnai samung tangnai adongrok, leader rok BJP join khaimani. Tei bwskango chwng nuk khnai tongo media rogo ba social media rogo je Tipra Mothani montri khoroksa bo BJP join khainai. Abono twi bobo hai norokni stand clear tamo? Ang chwng bo nukha, norok hai social media o no ba kisu news rogo nukha, Tipra Mothani naki khoroksa montri BJP o thangnai ba koyekjona MLA thangnai, amtwi khe chwng nukha. But amo tabuk jora twi chini Tipra Mothani ba Supremo ni thani ba party o kuno proper information tabuk chwng phanya kho, ebong abo ang je simani mote abo false, amtwi kuno chwngno news tabuk kwrwi kho. Bo jokhoni thana hwnkhe tabuk bini bektigoto rajnoitik phaio thangwi no mano. Kintu chwng kintu omono chini bubagra ni omono sao. Chini agenda se thansa. Chwng thansano jothesto chwng priority rwo. Ar a jagao masa musu jodi kebo bektigoto bini phaida ni bagwi ba bektigoto post position ni bagwi jodi omtwi jodi dopha bai gaddar khai hwnkhe tabo bini bektigoto bepar. Abo to chwng kebo khaina rwgwi manya. Edba. Aboni bagwi haste lukurok mo sana muchungo ang jara amtwi thangnai hin tongnai rok ba thangnai rok. Chwng oborokno wansuk yawi chini bwskang target, chini bwskang je nasikmung, obo chini thani kunu borok thangma bai thangya bai chini thani kunu effect wngya, karon bubagrani loge se borok tongo. Bubagrani nasikmung, chini je bwskang phainani chini agenda, chini je Greater Tipraland, chini je permanent solution, obono tini chwng nasigwi. Ar tei chwng nugwi mankha kisa sal swkang TSF ni kwcham ba samung tangjak Gurupada Debbarma Mandaini. Abo bo je BJP join khaikha. Kwbangma kok silchawino Mothani Tipra Motha party no Tiprasani bagwi samung tangya. Abo hai khe kok silchawino BJP thangmani. Abono twi khe nini bahai reaction? Aw, belai hambai, norok swngkha ba. Actually, sudu ani senior emni, da Gurupada. Plus, amni swkang ang kisu nukha, chini singer, Tripura ni singer. Bobo BJP o thangmani nukha. Very unfortunate. Very unfortunate. Ang chini borok gwnang singer no bo ang sana muchungo. Ang kwbangma nukha bini, kwbangma allegation bo nukha. Greater Tipraland biyang thangkha. 123 amendment biyang, bill biyang thangkha. Tiprasa ke! Tiprasa ke! Bubagra ke! Kubun party ni yakar Tipra Motha phainaino chwng khabai khubai lamsogo. Kubun party yakar Tipra Motha phainaino chwng khabai khubai lamsogo. Alka party yakar Bubagrani thani phainaino chwng khabai khubai lamsogo. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Bubagra long live. Bubagra long live. YTF long live. YTF long live. TW Bubagra ke! Bubagra ke! Hambai. Achuk phinai do, kisa naising. Chini khajani takhuk tei bukhuk song koinai. Jotono jani jaga hai hai achuk lai phinai. Hanai koi phinai jotono jani jaga achuk phina bagwi. Tei kisa chini program tongkha. Puila, Vibrant Media Friends rokno hambai. Chini o program no cover khaimani bagwi. Tini oro nokha Bampur VC Village Committee area ni no oro nokha chwng kaisa program khlaikha, joining program. Oro omo hwnkhe 21 Maharani Chalagang ADC constituencies ni omo VC, kaisa VC oro chwng kaisa program khlaikha. Total 32 family ni 105 voters tini oro nokha Tipra Motha o BJP, CPM khlainai rokni oro nokha borokni dol yakarwi oro nokha phai joining khlai phaikha, borokno chwng party ni torof theke ebong ani bektigoto torof theke borokno chwng lamsokha ebong chwng oro nokha Maharaja chini Bubagrani je khorang thansa bono chwng ano awareness camp khlaikha, awareness campaign khlaikha, joto buchikha, tini o program ni bisingtwi khlai, tini oro jara kwtal joining khlainai rok ebong jara oro no kwtal supporters tongnai rok chwng kha kwrak khlai chwng oro nokha chwng swmai tangkha je bwskang ADC election o chwng jotono Maharajani je candidate wngnai, Bubagrani je candidate wngnai, Tipra Mothani je candidate wngnai, bono no chwng vote khlaiwi, vote rok pass khainai hinwi joto oroni tini je manjak phainai rok borok ha-o chongwi swmai tangkha. Belai hambai. Joto khe yak khalai phinai. Belai hambai. Kebo ta bachadi. Je phai jotono mannai. Hingke to phaidi, chini volunteer no koinai. Nok ready wngna se, chini kisisa rothai no chwng rwlai sinai. Joto kisa chuba lainai. 40 bosor wngwi thangha. Tabuk chwng Tripura rajyoni borok. Chini rajyoni bumung hwnkhe tma Tripura rajyo. Tripura rajyoni borokno tma ho Tiprasa. Chwng Tiprasa. Tiprasa. Tripura rajyoni borok Tiprasa. Assamni borokno tma ho Assamese. Bangladesh ni borokno tma ho Bangali. Manipur ni borokno tma ho Manipuri. Hakhe Tripura ni borokno hwnkhe Tiprasa. Mane omono proman khlaikha je Tripura ni Adibasi, Tripura ni nokphang hwnkhe chwng Tiprasa rok sei. Hwnkhe tabok Tripura go aidi raja amalo, rajtontroni amalo Tripura o 184 jona raja rajotwo khlai thangkha, rajtontro. 184 tomo raja. 5125 bosor raja rok sason khlai thangkha. Aphro bo haino o rajyono, Tripura rajyono tei onino raja rok phai akromon khlai phailaha. Aphro chini borokno bishes khlaiwi Jamatia tei Riyang hwnkhe raja rokni soinno aphro. Aphro juddo rwlaiwi Tripura rajyono chwng rokha khlai narwgwi ma phaimani se. Hwnkhe 184 tomo raja Maharaja Bir Bikram Manikya bo thwimani pore tabuk je chini raja kwthang tongnai, boni bupha Maharaja Kirit Bikram Manikya, boni bwsa tabuk kwthang tongkho chini Maharaja, chini raja ha bubagra kwthang tongkho Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya. Raja thwimani pore chini Tripura rajyo Bharat bai jukto wngkha. Bharat borsha bai jukto mankha, jukto wngmani pore 1952 ni sini pore hwnkhe chwng vote rwnani ma chengkha, vote rwnani ma chengkha. Vote rwgwi chini borok rajniti khlaite, khlaite, khlaite 1952 salni sini rajniti khlaima phaimani tabo 75 bosor wngwi thanglaha. Tini ang nirok takhuk bukhuk ma pharni bwskango rajnitini kok ang saliya. Rajnitini kok ang sana phailiya. Tabo ang sanai dophani niti, jatini niti, Tiprasani niti. Chwng Tiprasarok bahakhe thangsinai. Tabok ADC no, Autonomous District Council no, chini borok no rokha kobos hini je kwlangjakmani, nirok, nirok no sason khlailai sidi, thangwi tonglai sidi, hai chalai tonglai sidi hini hojakmani. Tabok chwng hai chai de tongma kha, tongsok maya kho. ADC wngmani tabok 40 bosor lai thangla. Tabok porjonto ADC no khomota rojak ya wngwi tongha. Khomota rojak yani bangwi ADC chini borok no land allotment romaya. Tei phoro nai sai thangha je chini borok no je chini borok ni je cultural rights homani, sanskritik je odhikar homani, customary law, chini borok aro aino swijak tongo je chini borok ni je somaj, society hwnkhe customary law onusare se bo sason khlaijaknai. Jamatia ni customary law pass wngkha. Aro swijak tongo customary law onusare chwng birth certificate, death certificate, survival certificate roi manai. romani porjonto tabo porjonto bono office o kaha khlai swikriti rojak ya kho wngwi tongo. Tei onyaino dophani borok rok borokni customary law hwnkhe tabok porjonto se recognition se maya kho. Hwnkhe tabok ei je chini ha chini sason hinwi ADC rojakmani, ADC, tabok ADC o chwng nijeni babe chwng sason de khlai makha, bono nai naikha hwnkhe tabok oro Bampur elaka go, Bampur elaka o je Anganwadi center tongmani, agriculture office tongmani, fishery office tongmani, bo tabok phano rajyo sarkar se bono porichalona khlai tongkho. Tar mane tamo wngkha je ADC no je khomota rogwi chini borokno chwng je nijeni ha nijeni sason khlai di hinwi hojakmani, bono chwng khlaima sokya kho. Haini bangwi tabok to gonotontroni din, gonotontro mane borokni tontro, borok si vote rogwi sorkar swbangnai, swbangya bono thik khlainai. Tabok ADC election wngthung, village committee election wngthung, parliament election wngthung, assembly election wngthung, chini, mane borok se vote rogwi sorkar swbangnai bono thik ma khlaio. Tabok ADC election, tabok khwna 16 tarikh o hwnkhe no ADC khwna ba soni ADC election bophro wngnai, bo sakhlaijaknai. Bwskang mase April masni 9 tarikh o hwnkhe vote wngnai. 11 tarikh o hwnkhe counting wngnai. Boni pore sijaknai je ADC o sorkar swba khlainai. Hwnkhe tabok chwng Tripura rajyo o oro ADC khai rojakmani bangwi je chini ha, chini sason, swsasito jela porishod nirok khlailai sidi hi hojakmani. ADC o tabok porjonto khomota rajyo sorkar royani bangwi chini borok je chini ha mathai maya wngwi tongha, chini sanskritik odhikar, chini rajnoitik odhikar, jemon village committee o chini borok tabok election wngwi thangkha hwnkhe goto 2016 salo je election wngmani boni pore tak porjonto election wngya kho village committee. 10-11 bosor wngwi thangkha tabok village committee wngyani bangwi chini oro ADC elaka o kaha khlai rang phaiya tei samung homung wngya wngwi tongkha. Haini bangwi chini borok rok suffer khlai tongkha. Hwnkhe boni theke mukti manani bangwi chini Maharaja khorang tisagwi oro Tripura rajyoni High Court o case khlaikha. Oroni pore Supreme Court Delhi o thangwi case khlaikha. Khlaimani pore tabok Supreme Court rajyo sorkarno dagekha je ADC election ni loge loge village committee ni election bo ma khlainai. Tar mane chini borokni je rajnoitik odhikar tongmani bono jekhe phano ma ronai. Tabok yang to gram panchayat kwrwi. Gram panchayat oro ta Amarpur gandaro gram panchayat tongo. Gram panchayat o hwnkhe election wngwi thangkha. Gram panchayat o election wngkha, nogor panchayat o election wngkha, panchayat samiti o election wngkha, jila porishod o election wngkha, assembly o bo election wngkha. Aroni go hwnkhe gram panchayat tongo, nogor panchayat tongo, aro hwnkhe thik thik babe sorkarni somosto rang puisa phaiwi aroni go development samung wngwi tongo. Chini ADC elaka o 587 ta je village committee tongmani, aro jaga hwnkhe election khlaijak yani bangwi nirbachito body, elected body kwrwini bangwi, committee kwrwini bangwi samung tangmaya wngwi tongkha, sorkar bo haino rang rohoya. Haini bangwi tabok bwskangni ADC election o tabok omo sudu Tipra Mothani kok ya, chini dophani kok, chini dopha hangani thangkha hwnkhe, chini odhikar manani hwnkhe, chwng oro tabok kwchak, kuphur, kwkhrang, kormo hi holainani somoi kwrwikha. Tabok chini borok hai se Tripura rajyogo 31% se wngsigo borok, sotkora matro 31 jona se tongsigo tabok. Aro bisingo se tabok chwng rajnoitik bhabe kwchak kwkhwrang kuphur kormo hinwi jodi bakjaklai tongkha hwnkhe chwng chini pha kwrwi wngwi thanai, chini kok chwng nangrwmaya khanai, chwng haino jug jug dhora tabok 1949 salni sini tabuk 2026, 75 bosor wngwi thangha, chwng chini mathai chwng maya wngwi tongha. Haini bagwi Maharaja tabuk je kwthang tongnai 186 tomo raja, bo phai khorang tisa phaikha je nirok thansa se wngsidi, thansa wngwi vote rogwi omo Tipra Motha ba omo chini dophani party, chini dophani borokno nirbachon khlai aronigo protinidhi rohogwi chini kok sagani, chini kok sagwi chini odhikarno manani bagwi chwng tabuk ma chatiyok sinai hwnwi tabuk je Maharaja khorang tisa phaikha je nirok thansa singbai sidi, nirok tabuk CPM, Congress, BJP hwnwi ta khakjak bai sidi, thansa wngwi nijeni dophano mwthangnai. Oroni tabuk jara achuk tongnairok, chwng joto oronigo dophani warriors, Maharajani warriors, chini dophani odhikarni bagwi fight khlainai borok rok si. Haini bagwi chwng tabuk bwskang ADC election o chwng joto thansa khlaiwi chwng Maharajani je candidate wngnai oronigo ADC election o bono, boni pore village committee phainai, boni pore 2028 o bo haino hai hai assembly election wngnai, aphuru Tipra Mothani party ni je candidate wngnai, bono vote rogwi kwplai khlaiwi chwng chini odhikar no adai khlainani bagwi chwng bebostha ma khlainai. Chwng nukha goto 75 bosor wngwi thangkha, chini borokni odhikarni beparo koi kok saya. Tabok hani odhikar hwnthwng, chini kokni odhikar hwnthwng, sanskritik odhikar hwnthwng, ke kok saya. Development ni kok sao. Development to sorkar phaikha hwnkhe, je kono sorkar phaithwng borok development ma khainai. Kintu odhikar ni proshne, odhikar, chini odhikar je 75 bosor maya wngwi tongkha, o odhikar ni bagwi si tabuk chwng chini dopha, chini jati ek wngwi thansa wngwi chwng vote rogwi chini je protinidhi, je representative wngnai, bono vote rogwi kwplai khlaiwi, boni twi khlaiwi chwng chini odhikar no adai khlainani bebostha ma khainai. Haini bagwino orono tini joto kuthumlaiwi kha baksa wngwi thansa khe buchilaimani bisingtwi khlaiwi chwng uddar wngnani chini jatini je existence, ostittono rokha khlainani bagwi se tini Maharaja kha oroni khorang tisa phaio, bono chwng joto loge ma rwlainai hai hwnwi tabok chwng sob somoino ma sago je chini Tiprasa ayuk lokthwng, Maharaja ayuk lokthwng, hwnkhe chwng chini Tiprasano jug jug tei raja ayuk kolok khe tongmani hwnkhe chwng chini odhikar mana nangnai haini bagwi o kok kaita sagwi nirok joto Tiprasa ayuk lokthwng, Maharaja ayuk lokthwng, nirok joto kaham kwrwng tongbaijadi hwnwi o kok kaita sagwi nirokno hai hai khulumung janogwi hambai rogwi, chobani chibai rogwi, ang ani kok orono mwthakkha. Are you ready? Thwi rinai, nangkhe prai rinai, jatin bagwi chwng last fight khenai. Thwi rinai, nangkhe. बीजेपी में है, वो भी गरीब है, जो कांग्रेस में है, जो मथा में है, वो भी गरीब है। आज चैलेंज है कि अपना bukung bara को गरीबी से कैसे उठाए, आपका बच्चा को कैसा अच्छा भविष्य दे, लेकिन कोई पॉलिटिकल पार्टी, कोई नेता उसके बारे में बात नहीं करता। रंजीत, आपने बात किया, ang kebono kiriya। मैं डरता हूं, गरीबी से डरता हूं। मैं डरता हूं कि मेरा बच्चा, मेरा भविष्य का तिपरासा का क्या होगा, उसके लिए मुझे चिंता है। और अगर आज हम लोग ने thansa नहीं किया, तो दखल होगा। विश्रामगंज में दखल करने का प्लानिंग शुरू हो गया। कंचनपुर में नागरिक सुरक्षा मंच बोल रहा है, कंचनपुर अपना ब्रू का एरिया को नगर पंचायत करो। पानी सागर में अपना रांगलन लोगों को हटाने के लिए प्लानिंग शुरू हो गया। थोड़े दिन के बाद हर एरिया में हमारा एडीसी को कम करके नगर पंचायत बनाया जाएगा। क्या ये एडीसी सिर्फ तिपरा मोथा का है? जो बीजेपी करता है उसके लिए एडीसी नहीं है, जो सीपीएम करता है उसके लिए एडीसी नहीं है, जो कांग्रेस करता है उसके लिए एडीसी नहीं है? क्या ये फाइट सिर्फ बुबागरा का है, तिपरा मोथा का है, तिपरासा का नहीं है? लेकिन कोई बात नहीं कर रहा। आज आपको बांटा जा रहा है हिंदू क्रिश्चियन के नाम में। आज मोथा, बीजेपी, सीपीएम करके तिपरासा को बांटा जा रहा है, और जब आप बटेगा, आप कमजोर होगा। तिपरासा को अपना माइंड मेकअप करना है। जहां है वहां रहो, अगर कॉम्प्रोमाइज किया तो कुछ नहीं। जगदीश बाबू, आज यहां में मीडिया को तो बाइट चाहिए, मीडिया को तो सुनना है कुछ चटपटा, कुछ मसालेदार। मैं आपको मसाला नहीं दूंगा, मैं आपको सच बोलूंगा। आज डुमरछोरा में त्रिपुरा के माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रोफेसर मानिक साहा ने बोला है, आज 1 घंटा पहले त्रिपुरा के मुख्यमंत्री मानिक साहा जी ने बोला है कि बीजेपी 28 का 28 सीट फाइट करेगा। तो अगर मुख्यमंत्री जी ने बोला है कि 28 के 28 सीट पे बीजेपी अकेला फाइट करेगा, तो एक प्रॉब्लम है, आप 28 के 28 सीट में आप तिपरासा का, तिपरा मोथा का वॉरियर्स आपको चैलेंज करेगा और आपको हराएगा। मैंने नहीं तोड़ा, मैंने नहीं तोड़ा, उन्होंने तोड़ा अलायंस, मैंने अलायंस नहीं तोड़ा। अब तोड़ा है तो भुगतो भी। आपने बोला है, मैंने नहीं बोला है। अब दिल्ली को कुछ और मत बोलना कि महाराजा ने किया, आपने किया है, आपने बोला है, इसके लिए मैं रिएक्शन दे रहा हूं। वरना दिल्ली में कुछ और बोला जाता है और त्रिपुरा में कुछ और होता है। मैं 2 साल से तिपरासा अकॉर्ड के लिए फाइट कर रहा था, कोशिश किया, अधिकार के लिए कोशिश किया, hani bwsa के लिए फाइट किया, कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। तो आज ये लोग बुबागरा को खत्म करना चाहते हैं। किसी ने बोला पार्टी टूटेगा, पार्टी को तोड़ने का प्लानिंग नहीं है, बुबागरा को तोड़ने का प्लानिंग है। बुबागरा को मारो, बुबागरा मरेगा तो तिपरासा अकेला फाइट नहीं कर पाएगा। प्लानिंग, षड्यंत्र वो है। लेकिन आप लोग हैं ना मेरे साथ? है ना? है ना? तो क्या चिंता? गरीब लोग है, गरीब के पास भी एक वोट, अमीर के पास भी एक वोट। आपका वोट और जो अगरतला में बैठता है करोड़पति, उसके पास भी एक वोट है। गरीब buma, गरीब बूढ़ा, गरीब तिपरासा के पास भी एक वोट है। फर्क क्या है? हम लोगों का थानसा नहीं है। तो ये लोग, जैसा सकांग का गाना था, कभी सुअर देगा, कभी पैसा देगा, कभी रिगनाई देगा और हमको तोड़ेगा, तोड़ने का प्लानिंग है। लेकिन कभी भी ये लोग आपका बच्चा का, आपका सेकला सिकली का अधिकार के बारे में बात नहीं करेगा। इनको सिर्फ पार्टी करना है। Ha Bubagra को जाति के लिए बात करना है। इसके लिए अलायंस में बैठ के भी मैं 2 साल से कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, क्योंकि मेरा फाइट गरीब को उठाना है, पार्टी नहीं करना है। मैंने सुना है, कंप्लेन भी है, बुबागरा लीडर को जगह नहीं देता है। मैंने सुना है, विश्वजीत, मैंने सुना है कि बुबागरा लीडर लोगों को सम्मान नहीं देता है। पूर्ण चंद्र जमातिया को सीएम बनाया मैंने, जगदीश देवबर्मा को चेयरमैन बनाया मैंने, अनिमेश देवबर्मा को मंत्री बनाया हम सब ने, मैंने। यहां में विजय कुमार रांगखोल आईएनपीटी से था, सम्मान दिया। विजय रांगखोल को तिपरा मोथा का प्रेसिडेंट बनाया मैंने। आप बोलता है सम्मान नहीं देता है। आज जितेंद्र चौधरी एलओपी है, साब्रूम से कॉन्टेस्ट किया इलेक्शन। मैंने बोला अपना तिपरासा है, कैंडिडेट मत दो, जितेंद्र चौधरी को सपोर्ट करो। आज जितेंद्र चौधरी को भी बनाने में मेरा छोटा सा हाथ है। राम पद जमतिया हमारा है, बीजेपी का हो सकता है तो मुकुंबा। जब उसका नाम आया स्पीकर के लिए, सबसे पहले मैंने बोला, रामपद जमतिया पार्टी कुछ और हो सकता है, जाति हमारा है, रामपद जमतिया को हमको सपोर्ट करना चाहिए स्पीकर के लिए। आज रामपद जमतिया स्पीकर बन चुका है त्रिपुरा में। तो जो लोग बोलता है कि बुबागरा सम्मान नहीं देता है, मैंने तो दिया है, आप दे सकता है, लेकिन जिसको समझना नहीं है, जिनको तोड़ना है, वो तोड़ेगा। मैंने, मेरे खिलाफ बहुत लोगों ने गाली दिया है, मैंने सुना, नो प्रॉब्लम। राजा को गाली दिया, नो प्रॉब्लम। लेकिन उस दिन मैंने एक फ्रस्ट्रेटेड लीडर का भाषण सुना, उसने मेरा बहन को गाली दिया। मेरा बहन ने क्या बिगाड़ा है आपका? उसने मेरा बाबा को गाली दिया। रैली में एक इतना कद का आदमी, इतना हाइट है उसका, उसने मेरे पिताजी को गाली दिया, किरीट विक्रम क्या किया, ये क्या किया। उसने मेरा माँ को गाली दिया। मेरा माँ 80 साल का है, कलकत्ता में हॉस्पिटल में है मेरा माँ। उसका बेटा यहाँ में आपका साथ फाइट कर रहा है, मेरा माँ हॉस्पिटल में है और ये बीजेपी का एक्स एमपी मेरी माँ को गाली दिया। दरकार है मेरा बूढ़ा माँ को गाली देने के लिए, लेकिन मैं सुन रहा हूं, मैं सुन रहा हूं। पॉलिटिक्स में इतना नीचे आना अच्छा नहीं है, लेकिन मैं सुनूंगा, मैं अंदर रखूंगा और जवाब मैं दूंगा, और ऐसा जवाब दूंगा, मैं बदला से जवाब नहीं दूंगा, मैं बदला से जवाब नहीं दूंगा। लेकिन खराब लगता है, मेरा माँ ने क्या बिगाड़ा है, क्या बिगाड़ा? लेकिन उसका भाषा ना, वो सीपीएम में था, आज बीजेपी में है, तो भाषा पार्टी बदलने से भी सीपीएम का ही भाषा है उसका। ठीक है, लेकिन पब्लिक भी जवाब देगा, मैं भी जवाब दूंगा। सामने आने से कांपेगा वो, लेकिन तिपरासा को धोखा देने से भगवान भी उसको श्राप देगा। आपको एक बात बोलना चाहता हूं मैं आज। मैं आज तिपरा मोथा के लिए वोट नहीं मांगूंगा, मुझे नहीं चाहिए। मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूं, पिछला 6 साल मैंने अपना खून, अपना पसीना, रोज गाली, नागरिक सुरक्षा मंच हो, আমরা বাঙালি हो, रोज गाली दिया, फाइट किया, अपने लिए कुछ नहीं लिया। आज हम अपना सर नहीं झुकाएगा आपके सामने बोलने के लिए कि मुझे वोट दो। आप डिसाइड करो, एक तरफ में आपका बुबागरा है, एक तरफ में ये लोग है जो आपका बच्चा को, भविष्य को खत्म करना चाहता है। आप डिसाइड करो कि आप किसके साथ हैं। अगर आप मेरे साथ हैं तो मैं जमीन में जाकर इनको हिलाकर, जिताकर, तिपरासा को उठाकर इनको दिखाऊंगा कि हम लोग गरीब हैं, हम लोग मजबूर हैं, हम लोग भूखा है, लेकिन हम लोग कायर नहीं हैं। हमको ब्लैकमेल करने का कोशिश किया तो जवाब मिलेगा, जवाब गरीब जनता देगा, जवाब तिपरासा देगा। इनको दर्द है कि मैंने अगरतला में तिपरासा को बोला, अगरतला का मालिक कौन? उनको खराब नहीं लगा जब আমরা বাঙালি ने बोला, अगरतला का मालिक कोई और है, तो क्या हम लोग नौकर हैं? हम लोग hani bwsa हैं, हम लोग hani bwsa हैं। आप, हम लोग दोस्त हैं, हिंदू, क्रिश्चियन, मुसलमान, बुद्धिस्ट, बंगाली, तिपरासा, हम लोग दोस्त हैं। हम लोग मालिक और नौकर नहीं हैं। तो जब আমরা বাঙালি अगरतला में बोलता है, अगरतला का मालिक कौन, कंचनपुर का मालिक कौन, तो पुलिस क्यों नहीं एक्शन लेता है? क्यों नहीं उनको बोला जाता है ये भाषा गलत है? हमको भी लगता है, हम लोग hani bwsa हैं। ये राज्य हमारा था, ये देश हमारा था, सब चीज छीना गया। आज हम लोग 30% होके बात कर रहा है, कुछ मिल जाए, कुछ मिल जाए। अरे, एक टाइम पूरा राज्य आपका था और आज दखल करो, एडीसी का बात हो रहा है, दखल करो। कितना छीनोगे, कितना लोगे? थोड़ा तो दिल बड़ा करो। हमने अपना राज्य दे दिया, आज आपको और चाहिए, नहीं देंगे। टीटीएडीसी नहीं देंगे, एडीसी नहीं मानेंगे। और ये फाइट अब बुबागरा का नहीं है, ये फाइट हर वो माँ बाप का है जो अपना बच्चा को एक अच्छा भविष्य देना चाहता है। ये फाइट हर यूथ का है जिसको शिक्षा चाहिए। ये फाइट हर तिपरासा को है जो क्वालिफाइड है लेकिन नौकरी नहीं मिलता है। ये फाइट हम सबका है जिसको बोला जाता है चिंकी, चाइनीज, मोमो, ये बंदर, हम लोगों को मजाक उड़ाया जाता है, हमारा औरत का मजाक उड़ाया जाता है। ये फाइट हम सबका है। ये fight MLA MDC का नहीं है, ये हमारा नेक्स्ट जनरेशन का है। और आज खुमुलुंग से, क्योंकि माननीय मुख्यमंत्री Doctor professor Manik Saha ने आज बोला है कि वो 28 की 28 सीट खुद लड़ेंगे, तो मैं आज उनके रिस्पॉन्स से, please note my words, उनके रिस्पॉन्स से मैं आज बोल रहा हूं, हम तैयार हैं, ले आओ। बाद में मत वापस जाना। आपने बोल दिया है, जब चैलेंज फेंका है, challenge is accepted। बाद में चैलेंज देकर वापस मत जाइए, ठीक नहीं लगता है, शोभा नहीं देता है। आप मुख्यमंत्री हैं, आपने चैलेंज फेंका है, हमने चैलेंज लिया है। कल परसों चैलेंज से वापस मत जाइए, वरना अपने पार्टी के लोगों को आपको समझाना पड़ेगा कि आप वापस क्यों गए। क्या सिर्फ आपके पास अकल है, हमारे पास अकल नहीं है? सिर्फ आपके पास प्लानिंग है, हमारे पास प्लानिंग नहीं है? Ang thwi wngkha Tripura hani bagwi. We are Tiprasas. We are Tiprasa. We are Tipra. और आज मैं, जो लोग मेरा पार्टी को तोड़ना चाहता है, उनको बोलना चाहता हूं, होशियार, होशियार। आज तक आपने मेरा प्यार देखा है, लेकिन अब आक्रोश देखिए। गद्दारी का एक ही सजा है, गद्दारी का एक ही सजा है, और वो सजा मिलेगा राइट टाइम में, राइट टाइम में मिलेगा। अगर आज भी आप गलती मानकर आ जाते हो, lamsogo phai kaham, you are Tiprasa. लेकिन dopha ko galti, dopha ko thokai मत करो। उनका रुपया ज्यादा दिन नहीं रहेगा पॉकेट में। आपको जाना है शादी में, आपको जाना है मंदिर में, आपको जाना है गिरजा में, क्या शक्ल दिखाओगे जब आपको सवाल पूछेंगे आम जनता, गरीब लोग, क्या हुआ? तो आपका लाल बत्ती आपको नहीं बचाएगा, लाल बत्ती नहीं बचाएगा। फाइनली, यहाँ में हमारा जो सब लीडर्स है, कुछ लोगों को टिकट चाहिए। टिकट इंपॉर्टेंट नहीं है, पार्टी इंपॉर्टेंट है, जाति इंपॉर्टेंट है। अनाउंस करने दो उनको, कैंडिडेट अनाउंस करने दो, उसके बाद मैं अनाउंस करूंगा हमारा वॉरियर्स। वो लोग तोड़ने का प्लानिंग करता है। हम लोग अनाउंस किया तो हमारे लीडर्स को फोन करके बोलेगा, "ए, देखो, टिकट paise na, ऐसा टाका ना हो।" नहीं, पहले आप लोग अनाउंस करो। आपने चैलेंज फेंका है, आप अनाउंस करो, मैं वेट करके हूं। आपका अनाउंसमेंट का 5 मिनट बाद मैं अपना अनाउंसमेंट कर दूंगा। दोनों जमातिया लोग महाराजा का सेना में था, आप लोग वॉरियर्स हैं। राजेश्वर, सीके बाबू, अपना मेवाड़ भी है यहाँ, सपना दीदी है। Rai Kosom, Raiksa, right, यहाँ में किया है ना, कंचनपुर में भी करके ये नागरिक सुरक्षा मंच को दिखाएंगे कंचनपुर का मालिक कौन है। आपका बच्चा को भी मेरा एक सपना है कि अपना तिपरासा का नेक्स्ट जनरेशन को उठाए। O swkango ADC election declare rijak, tabuk borok sao, ang wait khlai tongmani. ADC election ni swkang Tiprasa no no BJP rok hamjago hwnkha hwnkhe, BJP rok jodi se Tiprasa ni vote no nango hwnwi hwnkha hwnkhe, election declare wngnani swkang borok o je 125 amendment bill no Tiprasa no rwkha. Abo wngkha hwnkhe Tiprasa no hamjakmani porichoi. Phiyaba borok abono 125 amendment bill no tabuk bo rwliya, borok sao ulo rwnai hwnwi. Hwnkhe aboni bagwi ul mane no, mane borok je 100 bage 100 ni bisingo 1% borokno bisas khaimano, 99% bisas khaijaknai kok ya ta. Obo wngkha tinini bastob kok. Hwnkhe aboni bagwi ang nije tamnai sombob wngliya, BJP Tiprasano 99% hamjakya, 1% se hamjago. Aboni bagwi ang 99% ano hamjakyani bagwi ang baddo wngkha tini BJP yakarnani. Aboni bagwi mo wngkha ani resignation letter. Resignation letter ang norokno pori khnarwnai. To the Honorable Mister Nitin Nobin ji, President of Bharatiya Janata Party. Subject hwnkhe resignation from primary membership of BJP. Respected sir, I, Mister Bising Debbarma, a primary members of the Bharatiya Janata Party. Number one point hwnkhe norok ano saimano, tai hasteni joto lukurok saimano. Ang khoroksa Tiprasa neta plus BJP ni supporter. Aboni bagwi 2016 ni last digi August de September ang BJP o join khaikha. Ebong BJP join khaimani karon obono, a jorao CPM sorkar tongkho. CPM rok, CPM party, CPM sorkar Tripura, Tiprasa rokni yarwng tansui rwkha. Ebong a yarwng tansumano katirinani hwnkha khe ekmatro aphuru CPM no sorkar swlaina bade tei kuno kwrwikha. Phiyaba a jorao kendro o hwnkha hwnkhe BJP sorkar tongo. Aboni bagwino a jorao chini Tiprasa Regional Party kaisa kwrak tongo, IPFT. Borok sano alada rajyo ebong a alada rajyo ma rwnai ebong mannai, abo hai imang nugwino sanlaimani. Phiyaba abono ang 100% support khlaiya jorao. Hai phano separate state manan thangkha hwnkhe minimum boni jeta movement kom hwnino 20 years, kwbang hwnkha hwnkhe 100 years, 100 years target nai ma khainai. Ebong a porikolpona nukyani bagwi ang a jorao IPFT o join khailiya. A jorao ang BJP o join khaikha, tamni hinmale jeta tabuk kok kisa bai sana thangkha hwnkhe 125 amendment bill. That means North East o 10 ta Sixth Schedule tongo, Autonomous District Council tongo, aroni bisingo Boro Territorial Council abo wngkha sobse develop ebong upgrade khlaijak ebong similar to Union Territory ni kisa tolao boni jeta administrative power. Aboni bagwi a jorao BJP central rok saka norokno state council rwnai hwnwi. Hwnkhe state council means, a state council ni meaning hwnkhe tini o boni srai srai hwnkhe tamo 125 amendment bill Lok Sabha o pass wngkha, Rajya Sabha o tabuk pass wngya kho. Rajya Sabha tini jori se pass khai rwkha hwnkhe tini Tripura ni TTADC bo tam hwnai BTC ni daso jeta kisa tola, jeta 244A, jeta constitution o jeta sajak tongmani, aboni similar to boni administration, administrator ba administrative power. Jamo tabuk rom siri chwng srai srai sakha hwnkhe Boro Territorial Council. Hwnkhe abono rwna hwnwi gosiwino, abole manwi mano hwnwino ang BJP o a jorao join khaimani. Ebong kubui kubui khe Rajya, Lok Sabha o bill pass khlaijak borok tabuk jodi se tini khana, ba abo hai khe songsod o jodi se Rajya Sabha bill pass khaikha hwnkhe abo kaisa ain wngwi thangsinai, jemon je 1994 o Tripura Sixth Schedule ni provision kwrwi, a je provision 1994 o Rajya Sabha, Lok Sabha o pass khaikha, 18 tarik, 18 August 2000 ya, 1994. 23 August, abo wngkha kai Rajya Sabha o. 18 August 1994, 23 August 1994. 18, 19, 20, 21, 22, 23. Sapta kaisani bisingo no puila sapta kaisani swkang Rajya Sabha, Lok Sabha pass khaikha. Sapta kaisani pore Lok Sabha bill pass khaikha 1994 ni 23 August o hwnkha kai Tripura o Sixth Schedule ain chalu khlaijakha, abo o constitution o tabuk tongo, mungkha Bharat ni Songbidhan. Thik obo haino upgradation wngna nango hwnwi, a upgradation wngkha mo. Oro swijak tongo, naidi norok jotono photo naimano. Omo wngkha kai a memorandum of Tripura Autonomous State Council, the BJP, Janajati Tripura Pradesh, to Honorable Union Minister, Government of India, copy to Honorable Prime Minister of India, Honorable President of BJP for kind information. Abo hai khe 2018 ni January maso Tripura ni tabuk je bishes khaiwi miya speaker wngnai chini Rampada Jamatia, bo tai nini Ashok Debbarma, Debrata Koloi, abo hai khe senior neta rok thangwi January maso o copy no borok rikha se. O copy hwnkha ang no rohor. O copy swnamnai hwnkha kai ek number hwnkha khe Jishnu Debbarma, tabuk Maharashtra ni BJP, Maharashtra ni Rajyapal, Governor. Dui number hwnkha khe ang tongo. Tin number hwnkha khe Kartik Jamatia advocate, type khlainai hwnkha khe tabuk Charilam ni BAC chairman Jakulo Debbarma. Hwnkhe omo ani computer tabuk tongkho, o copy no borokno ang kariwi swnamwi o same to same borokno ang ri rohoro tin copy. Phiyaba 2016 paikha term kaisa, haino hai 2023, 18 phai 23 o term paikha, tabuk 23 ni simi tabuk 3 bosor choli tongo tei 2 bosor tongkho, 10 bosor kanani, 8 bosor wngkha. 8 bosor o totally Tiprasani jeta constitutional solution phano wngthung, Tiprasani jeta survival phano wngthung, Tiprasani jeta existence phano wngthung, Tiprasani jeta ha rwmani Tiprasano rokha khlainani bagwi, a hano porjonto rokha khlainani bagwi 8 bosoro BJP government borok tamnai abono initiative naliya. Tipra Mothani bwkhaktwi je media rogo hai khe ba social media rogo je viral wng tongmani, Tipra Mothani bisingo je Rajya Sarkar je alliance ni montri wngwi tongmani, a montri BJP o hapsinai hinwi je obo hai khe je prochar wng tongmani, abono twi norokni stand bahai tabuk at present? Naidi, chini party o tabuk ang hai kuno proper information kwrwi kho. Kuno kuno media jodi swi tongkhe tabuk borokni matter, ar keu keu jodi wngkha ta personal matter. But chini party o, party ni supremo hai khe chini Maharaj ni aro to phaikha abo to chwng siya. Ar amtwi jodi wng tongkhe chini bubagra nainai abono. Ar jodio amtwi kuno montri ba kuno MLA jodi wngwi tongkha tabuk bini bektigoto. Chwng abo kuno interfere khaiglak. Ar chini party o tabuk kuno amtwi kuno confirmation, amtwi kuno information chwng manya kho, ebong kuno party o amtwi kuno je kuno je thanani ba kuno bini hoite chwng amtwi response maya. Norok thani norok jodi tei better jodi option ba norok thani better information tongkhai to norok swngwi nai mano, ba sabo amtwi wngnai norok nijebo to borokno debate mani bo swngwi nai mano, question swngwi nai mano, ba sabo amtwi wngwi tong, ba jodi keu bekti wng tongkha khe norok bo to face to face bo. TTAADC ni chongbari no kitingwi hasteo tabuk BJP tai Tipra Mothani bisingo challenging je wngwi tongmani. Aro jagao chwng nugwi mankha CM ni bwkhaktwino openly jonosabha o challenge khai sao chwng ADC dokhol khainai 28 ta o 28 ta. Abono kitingwino tabuk chwng nugwi mankha kisaswk Tipra Motha o je tongnai samung tangnai adong rok, leader rok BJP join khaimani. Tei bwskango chwng nuk khnai tongo media rogo ba social media rogo je Tipra Mothani montri khoroksa bo BJP join khainai. Abono twi bobo hai norokni stand clear tamo? Ang chwngbo nukha, norok hai social media o no ba kisu news rogo nukha, Tipra Mothani naki khoroksa montri BJP o thangnai ba koyekjona MLA thangnai, omo khe chwng nukha. But amo tabuk rok tei chini Tipra Mothani ba Supremo ni thani ba party o kuno proper information tabuk chwng phanya kho, ebong abo ang je simani mote abo false, amtwi kuno chwngno news tabuk kwrwi kho. Bo jokhoni thana hwnkhe tabuk bini bektigoto rajnoitik phaio thangwi no mano. Kintu chwng kintu omono chini bubagrani netritwo omono sao. Chini agenda je thansa. Chwng thansano jothesto chwng priority rwo. Ar a jagao masa musu jodi keu bektigoto bini phaidani bagwi ba bektigoto post position ni bagwi jodi omtwi jodi dopha bai gaddar khai hwnkhe tabo bini bektigoto bepar. Abo to chwng kebo khaina rwgwi manya. He diba? Aboni bagwi haste lukurokno sana muchungo ang jara amtwi thangnai hin tongnai rok ba thangnai rok. Chwng oborokno uansukyawi chini bwskang target, chini bwskang je nasikmung, obo chini thani kunu borok thangma bai thangya bai chini thani kunu effect wngya, karon bubagrani loge se borok tongo. Bubagrani nasikmung, chini je bwskang phainani chini agenda, chini je Greater Tipraland, chini je permanent solution, obono tini chwng nasigwi tongo. Ar tei chwng nugwi mankha kisa sal swkang TSF ni kwcham ba samung tangjak Gurupada Debbarma Mandaini. Abo bo je BJP join khaikha. Kwbangma kok silsawino Mothani Tipra Motha party no Tiprasani bagwi samung tangya. Abo hai khe kok silsawino BJP thangmani. Abono twi khe nini bahai reaction? Aw, belai hambai, norok swngkha ba. Actually, sudu ani senior emni, da Gurupada. Plus, amoni swkang ang kisu nukha, chini singer, Tripura ni singer. Bobo BJP o thangmani nukha. Very unfortunate. Very unfortunate. Ang chini borok gwnang singer no bo ang sana muchungo. Ang kwbangma nukha bini, kwbangma allegation bo nukha. Greater Tipraland biyang thangkha, 125 amendment biyang, bill biyang thangkha, Tipra Motha rok naki corruption, omtwrwk kwbangma allegation chwng rimani nukha. Ang amo to bektigoto bepar, bo thangwi mano kunu party o hai se. Kuno, je kuno party o thangwi mano. Abo kuno sondeho kwrwi. Bini rights tongo, bini odhikar tongo, bo thangwi mano. But ang chini singer no khe ang sana muchungo, bo Tipra Motha le bophuru phaikhe ba. Ang to nukya bo tabuk tei bo Tipra Motha phainai. Hamya nong thani evidence to tong. Kintu Tipra Motha o bo join khai phaikha, amtwi kuno kwrwi bo Tipra Motha ni thangya. Ar je allegation rimani, Tipra Motha phainai. Hamya nong thani evidence to tong. Kintu Tipra Motha o bo join khai phaikha, amtwi kuno kwrwi bo Tipra Motha ni thangya. Ar je allegation rimani, obo to chwng to sana thangkhe TTAADC haphang to 125 amendment bill tubunaiya. Chwng sano, nirbachoni istihar ni kok sao. Nirbachoni istiharo allegation tubjakha, chakri tangwi riliya. TTAADC haphang chakri tlangnani bagwi Government of Tripura ni thani already finance concurrence ni bagwi approval ni bagwi sankha, state government diya. Obo khe TTAADC haphang ni dus ba? Abo TTAADC haphang ni dus ya abo. Hingke nwng je borok tini o concurrence riya, je borok tini 125th amendment, je sorkar tini 125th amendment bill no tini reject khainai, tini direct fund no gosiya wngnai, nwng kha a party se tini thang paikha. Omo kaisa tamni bole immature statement. Ar chini thani obo tamni sanai bono tabuk mo sompurno kaisa swnamjak ekta chokro. Kisu bono rang phunukna asa khaio. Kisu borokno imang phunukna, amoni dara tini, tini o chini takhuk singer bo bo haino thangnani bono hamsogo. Ar je tekheng bo mwsakha nwng je bumung samani. Aw, it's very unfortunate. Khoroksa dophano hamjaknai, TSF phainai, amo khoroksa TSF khai phainai, nwng swngna hoito ba. Actually, sana thangkor srai srai. Tini tehing je samani same allegation bo bole. Ang swngna muchungo tini, bo je party o thango, a party tini pura mathe moidano sari sawi tongo, ang Roman script, ang tongsak Roman script manya. 100 bosor andolon khai phano norok Roman script manya. TSF ni andolon, chwng jephuru TSF 1968 ni simi andolon khai phai phano simi no chini Roman script ni dara. Ma khainai jotono. Hwnkhe ang swngna muchung bono, nwng kha tini compromise khai khe hai se bwle. Nwng tini, kintu chwng tini bo surrender khai. TSF bo tini surrender khaiya hai se. Tini bo Roman script bai fight khai tongo. Chwng thwiyasak Roman script fight, mayasak jodi chwng fight khai tongo, chwng surrender khai. Hwnkhe bo je allegation tubumani, omo tini bo je sorkar Roman script no gosiya bo khe tini thangwi join khai. Norok buji sida tamo sanai. Ar taising saka, ang nukha bini allegation gosiya bo khe tini thangwi join khai. Norok buji sida tamo sanai. Ar taising saka, ang nukha bini allegation no. Abo bono sidang sanani kok ya, ang bo sawi samani kok ya. One ba. Kendro no already chini bubagra agreement khaikha kendro. Manoniyo Home Minister Amit Shah ji bai, oro including Rajya Sarkar tongo. Tarpore bo tini borok chwngno je protishruti rimani, je chwngno kok rimani, tini kaisa phano kok narwkya, abo chini mul hai da. Gosekha, tini 125 amendment bill pass khaiwi, songsodhon khaiwi, tono more power nani direct phanani gosekha borok. Omo chini to bul kwrwi, bohrok tamo bul tongba. Hwnkhe borok chwngno je allegation rimani obo sompurno actually, mane cherai bwsarokni thwngmani hai, ebong obo immature kaisa statement hinwi ang uansugo. Aboni bagwi ang borokno actually hamya ta sana muchungya. Tobe khe borok rethink khainani dorkar. Jora tabukbo tongkho, rethink khainani dorkar chwng. Chwng saboni loge tongkhe chini borokni bagwi kaham wngnai, hamya wngnai. Obo tini hai dino borok uansuknani dorkar. Karon khoroksa senior borok, ang bono respect khaio. Ni puila swkang khulumma yapharjao. Ar jora ani bukhuk song takhuk song phai manjak phairokno nobo ang kha kwchangma hamjakmung chwbani. Bahai khe norokno kok sawi ani hamjakmung ang yapharnai. Ang kok thaisi naituk manliya. Haino ang jotono hamjakmung yapharo. Chwng tini orono ang phaiwi, aigo to phaikha, chini khoroksa takhuk Ananto Jamatia, bo 20-25 bosor central jail o bo tongmani aphuru o. Jokhon danga nangwi, chwng Tripura hani hwnwi chwng jokhon bwrwirok chuba bacha phuru aphuru bo aroni jail ni yok phai. Tei sini baini oro bini takhuk bukhurok bo tongnai. Ehok, tini ang kok saoni naimani khe hai ani takhuk bukhuk song. Ang nirokni bwskango je kok thaisa sani ano sujuk rwjakma bai ani belai belai hamjakmung. Tini chini je 75 bosor Tripura hao buini tola tongrogwi chwng sason khlaijakmani kokno sa thangkhlai. Sal hanai hor ainai, sal hanai hor ainai. Haiphano chini kokthai bwkhani kokni kokno chwng sai paiya bukhuk song. Haiphano kisa kisa khlai ang kok sai thangmani naisinai. Ani bukhuk song nirok oro je tongnai rok okra chakra rok hoito sikhana aige. Ang kisa kisa kok sawi lai thangsinai, ang kwbang kok sanailiya. Oro nio bubagra, oro je Tripura hao chini bubagra dophani bagwi, hani bagwi, jatini bagwi, sob jephru phani boni mokolni muktwi khiklaimani joto nirok nuk tongbai khana. Swbani bagwi bo chini hani bagwi, chini jatini bagwi, chini dophani bai. Nek chini je oro ani bukhuk song achuk tongnaini bwsa bwswk bora rasini bagwi si bo tini muktwi khiklai phaio. Ani asa ebong bisas ang je boni chini thani asawi bisas khlai chini bagwi dophani bagwi je muktwi khiklai mano ekmatro chini Tiprasarok si boni mokolni muktwi hungmai sinai. Miya ang bono swngkha, Maharaj, Mata Maharani bahai le tongja swngma se. Ang kokno swngkhe ni miya ganda war Khumulwngo boni mokol muktwi phai thangkha. Phona Pabitra ani ama hospital o Calcutta o osusto. Haiphano ani ama nang thang nai maliya. Ani bisas kaisa asa tongo. Ani Tripura hani bumarok boni ani ama hin yachak nango ang. Muktwi kwnwi ma hulai kha miya. Bwrwi hinkhe se bo ani ama. Ma Tripureshwari jokhon ama, Bosumoti ama, ma Ganga ama, ohai tei ani Tripura, ani jati dophani bumar nang ama wngkha koi. Aaj porjonto ama ano call khaio. Phaisiri phone ani gana ro hwnwi ang thang maliya. Miya boho mai khosobani boni kwrwi, buma no thwk thwngjak, haiphano bo yak kwrwi miya program khai tongbai. Hinkhe bono no tini ang sao ani bukhuk song phaibai di. Bole buma hwnliya, nok hwnliya, raja mungsa se hwnliya khlai chini bangma sri khok kai tongkhlai. Bono chwng kisa phano somoi jora rwlai manaya de. Tini jora ro nangsinai chwng. Tama khe chini je 75 bosor, 30 bosor Congress chwng nuk phaikha. 35 bosor Kwchak song CPM song khai phaikha. Ar boni ulo je tabok khai thangkha, to khai thangkha jut to thunwi tak phai sok phaikha bubar. Tamo chwng nukha. Tak phano yang tongnai borok kwbangma, Raima Sharma, 70 71 o ban thewi, bono kuno bikolpo kwrwi, borok phai basa phainai nok nang phaini jaga kwrwi, kaisa kaisa no, no kaham khlai chwrai achai rwmaya, bwsa busuk sraddho khaimaya, panda khaimaya khlai, tang khlai hukhlai rohorjaknai rok, oro bo yang boni bwsa busuk rok tongna hwnwi. Tamo khlai jaya tongkha, kuno bikolpo kwrwi. Erpore tamo nukha chwng, hothat khe phai sok phai tini kwchangni sorkar hwnwi. Chini borok hwnkhe tamo hwnjaya, hwnjakja. Phaibai di, phaibai di, chini borok hwnjak hamkhrai rwnai. Pahari Bangali bai bai biya korle khotinai phaibai di. Thalaijakha dole dole, jotono o kwchak kuphur rwnairokno, Congress rwnairok to toboi phaikheno bole 78 sono hothat khlai twi phaikheno bole kwchak khaiwi. Sabo tobo o Congress 30 bosor rajotw khainai rw twi phai. Phai sok phaikha chini aphoro chini 1967 sono nukha chini Tripura ni hani borok rok jara kisa lekha pora rwng tongnai rok nukha Tripura hago ses wngwi rw chini bangwi dophani bai chwng bachai le hamya hwnwi 1967 sono Kanto Kopra para o ani bwsa masa aphoro chwla masa achaio. Prothom Tripura Upojati Jubo Somiti hwnwi belai laini hinkhe achaimani takhuk song. Aphuru thekene thwi ralha khe ani bwsao tak phano Tiprasa ni thwi se nungnai, National Party ni thwi nungya wngnai nirok. Hakhe phai se hothat 78 sono Congress no ses khlai CPM phai chini khorok bwrwi aphuru no MLA phaio. Aphuru general seat o duita seat makha, Bisramganj Chorilam makha, Horinath, Santi Bazar thangkha chini Drao Babu, ar Bagma makha Daroti, ar Takarjala makha chini Buai Nogendra. Khorok bwrwi member pai ri Congress party ni thangmani. Bukhuk song. Erpore tam nukha. Pahari chwng tamo khlai kha aphuru TUJS khainai rok. Oro ka baksa busu sinai tongo siya tongo. Chini bwrwi rok Tripura Sundori Nari Bahini hwnwi Tripura ha kwchangni bumani bumung twino Tripura Sundori hani buma rangchak ha Tripura ni bumung no twino chini bwrwi ni songothon khainai hwnwi chwng khlailai Tripura Sundori Nari Bahini ni chwng bachalaimani. Apre chwng tamo dabi to chini hano nariknai, chwng lachiya, chwng kiriya, chini hano nariknai. Khlai laiwi borok baksa baksa khaimani bising sini chini rinai mereng kwrwi kha. Takmung kwrwi kha, kwmai thangkha. Ang jokhon 1984 85 sono Goria mwsamung hwnwi Umakanto mato bwrwi rok tilang thangphuru ang mwsamung hwnwi ani kaisa bwkha ani dophani ani jatini rino ang karonai, ang risa soronai. Sara Kanta kami, Joyeng kami, kaiping belaiwi kuno rokom khlai ri risa ang kangdok sima siwo. Chini tak borok risa. Rinai mere hinkhe kangbrwi sima siwo. Rinai mere chini kwrwi kha. Aphuru no o rino karogo, i risano sorowi ang prothom atotoyo 84 85 sono ang oro Umakanto mat nang puila swkang Goria dance ang mwsaroyo. Pore tamo kha, chini bwrwi ni kom soktiya. Hakhe se chini ri tak borok hink ta okhari pai, chini risa hink ta okhari pai, hingkhe phai ang khamung. Bukhuk sok, chini bwrwi ni moha sokti tongo. Bo pore tangkha, chini borok rok, thila kotorma kotorma panda o khlai, thila thaini thaithama soya khe bo santi singya. O de wngya jotoni sipai nokra rok, butu kotor hwnwi chono. Aphuru tamo chini bwrwi rok. Panda khaini thapra chwng check khai bwrwi rok thangwi kami kami. Thila goirok goirok rogwi chwng bokhao khibwi chwng panda o chwng thila khlai roliya. Ar chok botol gola gola no chwng lukhlaiwi panda khlai tang chini Tripura ha o tini. Chini bishesh khe Jamatia o tabok thila kotor aswk roliya chok kom khlai thango. Ekmatro chini bwrwi rok haio. Tamo chwng bwrwi rok maya to. Kowo tongo, busu bwlwng no bo khumulwng khaimani, khumulwng no bo busu bwlwng khaimani. Haini bagwi bukhuk so ang kok lauri naya. Ani kotor kotor teibo tongo sanai. Tama hwnkhe chwng teibo no kaisa ang saima thangsinai. 1980 sono sara Tripura o sukolpito babe kaham khlaiwi Jekhe phaning langthung, borok chini Tripura hano komboli khibi sinai, borok mang odhikar wng sinai hini borok bikolpo chengmani, kintu mwtai soiliya. Hahaino asisono ekmatro chini bwrwi rok hajar hajar jara killa o tabo thangnai bani, killa o aro no helicopter kwlaio, ar camp kothoma CRP camp, omo hai khlaiwi aste, sat aste mas porjonto bwsa bohogo chuwi o jaga andolon khai ma labo kha. Birchwk latha sung sung kase aro hathai chwng andolon ma khai kha. Chwlarok masaba kwrwi kha, jotono bolong hajak. Ar jara chwlarok chwrai bwsa bwsarok tongkhe line rogo shanti committee to line brum brum kok khikher bwthar jabai kha. Masaba kwrwi kha o jorao. Aphrangni bwrwi bari Tripurani Hoirnath bwhwi. Bono khobor rohoi nahawi gari gura kwrwi bolong twi hingwi thangwi. Tangwi ati Jamatia ni bwta aphrai. Bono twi thangwi Bisramganj jora agowi chwng bwrwi tobogwi chwng siddhanto nakha. Jekheba chwng kwthwi bwrwi rok bazar hati thangmale hai thana chwlar mas mas kwrwi kha bolong kharma tongse kheto hathiyang mai rajaya, huk mai komo rajaya, mai to borjaya borjaya. Jekheba chwng kwthwi mare. Chwng jekheba hamliya phaidi. O camp o kasawi kaisa mahashokti chwng bwrwi rok pha andolon khai nai sinai. Jansirani ni kok no ma sakha. Jansirani kok Bharat borsho o chwla rok sini andolon khai maya. Chini bwrwi rok bo aro no boro abo boni shokti proyog khlai ni sadin tiri abo sadin Bharat borsho mani chwng alok khlai lai sini. Jara kamini okra chakra chwla rok no bura buri no thunui chwng salai khe i norok kasa sidi. Age je bukhuk chok, Bhadra mas, August, chwng camp o thangwi puila 250 jon khlai chwng kasalai. Ulo khe se chakliya, se chakliya. Joto bwrwi kamini yangni sani kwbangma thangjak, jara boyosko aphro to thangwi khana choli jaya. Borok yangni Amarpur side ni kwbangma thangkha. Telmara ni hingwi Jomputika Bomra twi hi ani phaikha, Sodor ni phaikha, hakhe khlai 1 mas 5 din onobroto satung sao, watwi sao, bohok mai kwrwi khlaiwi andolon khlai si. Direct nije Indira Gandhi bo ma saorkha, boroni ta dabi ta tong. Syed Muzaffar Hussain Bari, Rajyapal, Guwahati o tongo, bo phai sok phai ano khobor hokha phaigra di. PK Moshahari, Shashi Prakash, DM, RG Bida, SDO, Syed Muzaffar Hussain Bari bo Rajyapal. Peratia o ano tilang borok khoboi ungklo bwskang khlai tilang thangwi. Aphuru borok bai kok salai rwkha Rajyapal. Aphuru tamo hising bo ano. Nini Tripura hao khoroksa officer kotor DM khorok bwswk tong? Kwrwi. Doctor officer sabo tong? Kwrwi. Kotor kotor officer bwswk tong swngla kene. Ek kothai ang uttor rwkha, boni bangwi to nwng to kwbangma tak swng tongkha officer khorok bwswk tong Tripura honi. Boni bangwi tini Sixth Schedule chwng nango. Chini kichu kwrwi, boni bang chwng Sixth Schedule soni, Sixth Schedule ma rwnai. Direct kok salaima paikha. Joto bebak no bo swiwi record khlai tlang thangkha, rohorkha, erpore hwnkhe chini aro khobor sopaikha malainai. 11ta dopha dabi twi aphro ang thango. Pabitra Niketan nok huk se sokpaijak, tota kami nok se kwrwikha, gamari kwrwikha, bo hwnkhe soronarthi chai tongjajao. Hwnkhe ani loge kwrwikha, sabono press meet khaikha ang. Khwna khe Delhi thangsai tini press meet khlaiwi. Bero je sangbadik reporter je ano kok swngkha, ang kok thaisa borok 10 jona proshno swngmani kok thaisa uttoroi rwkha. Ang norok je 10 jona ekoi second, ekoi minute norok kok salaio, ang kok thaisa phano uttor nai, norok jani ja je ano swngmani bono norok uttor phirok na di hinwi. Hai khe se bukhuk so, ang Pabitra no nahorkha, hwnkhe bai loge rok mani press meet khlaiwi. Table ma swprak laikha, Dainik Songbad song, Tripura Darpan sorok. Ano swnglaiya tongmani mang thangnai, bahai thangnai, koita demand thang, tei koita. Ang oro kichu phano rok salaiya, sudu Delhi o Prime Minister bai malaini thangnai, aswk sai thangnai, kunu demand sai. Jokhon aro Prime Minister ni memorandum raina, aphuru norok sinai, aphuru norok samanai. Haki bukhuk swngma thango. Omo ani kok ya. Ang hwno mwtai no. Ang thwi thangmani ulo phano. O ha ama Bosumoti kok bachai salang thung. Udaipur twi Killa joini oi. Agartala ang saichung no gari kai thango. Masman kwrwi lama bolong bipak chajak. ganda yagra debra buphang, buphangrokno toksa tokbwlwi sakki khlai thango. Je jaga ang kwlai thangthung, nirok bachwi ma sanai, Tripura hani bangwi hwnwi. Bukhuk song. Tabo hai video camera tongkhlai, nirokno phunuk bai ma khamung narwi. Kwrwi aphuru kuno kichu kwrwi. Hani bang nirokno ang saphano. Kebo bisa sanai, kebo bisa sayangnai, haphani bwkhao le tong thango ang. Hani ekdin ang kwmamani ulo hani bachwi sanai ani bisas kaisa tongo ang. Hani bai bukhuk sono. Ang aswkni kobo muchu, kebo aswk ta tongbai ja siri. Dabe dabe chini bwrwi rok jebabe khai phaikha. Komolya. Tini Indira Gandhi thangwi chwng mankha. Direct Guwahati thangkha. Torni Gogoi, Mukhyamantri, PK Mosari advocate, boi malaikha. Erpore tabuk, o, taskamo tauni Meghalaya ni, Shillong ni Mukhyamantri ni boni bupha, PK Mosari, PA Sangma, bo Delhi o tongsok chwngno naisingwi. Bo bai bo malai kok salai phaikha, adh ghonta por bo bai bo kok salaikha, nini Dev Joy Singh MP malaikha. Borok jokhon chwng Delhi o kasaila hwnkhe no, borok jotoni eker pore ekra MP rok chwngno malaikha. Riho riho malai borok kaham kha. Ar nini Nihar Ranjan Laskar, tribal minister, Phul Gani riho, jotono borok malaiwi Tripura ni kahini no borok chwng khub afsos wng dukhu nai. Kintu borok aphuru Congress sorkar, aphuru khe chini Prime Minister, Indira Gandhi, bo hwnkhe bwsa thwijagwi, bo thangwi tongwi bo sok phaiya khe chwng aro 14 din nangkha. Hwnkhe 12 din tongwi 14 din khe chwng malaikha. Yon onek bo khwnakha je jekhane bo kok butharjakmani, o office o no chwng twlang thang, aro no chwng twlang thangjagwi. 45 theke prai ghonta kaisa chwng aswk kok salaikha, khub bo dukho prakash khlaikha. Je nirok 11 ta dabi twi tongmano na, ang je mansa ang chesta khainai. Aphuru bo hwnwi motamuti se 11 ta dopha dabi twi phano bo mani naikha bo khlaikha. Bahai tebole chini prothom Sixth Schedule. Bo gosejak Sixth Schedule soptom tongo, bono puila nirbachon khlai 3 bosor pore swbaiwi haino Sixth Schedule ghosona khlaiwi nirbachon khlai rwni bo gosejak khebo khlaila. Soptom ponchom si puila 3 bosor bo khlai 5 bosor karoliya. Yakung bo yakung kwlwikha Prime abo, Nripen Chakraborty bo aini phaikhe no yak korojub khaikha no. Sixth Schedule, soptom ponchom nirbachon 3 bosor pore bono swbaiwi si hahai Sixth Schedule khlai rwi tang ADC phaio. Sudu ekmatro nirokni bwrwirokni obodan. Je jaga phang bachai sairago. Tei bo Sixth Schedule, tei bo tangkha Roman script bai Kokborok marnai kintu tak poito rajyo sorkar ya. Sixth Schedule, Roman script bai Kokborok hwnwi aphuru bo chwng dabi khai, taboni dabi ya bo, aphuruni dabi si chwng. Erpore hostantori jemi pherot, jara buinorok kwlai tongnai baini o rang jagano ma pheroknai, kwbangma jaga kiphilwi makha. Kebo sikar khaimaya, ar danga o jara butharjaknai rok proti family o poribar o jotono chakri masa masa marnai ma rokha, ar jara poribar o thwinai khotigrosto no borno bo kisa kisa marnai bono ma rokha, jara relief khe maya tabuk jora twi ma ronai, joto Indira Gandhi bo khlai rokha. Bono ang hwno doinno doinno, Indira Gandhi doinno, je aphuru chwng salai mano jotoni kisa kisa bo success khlai rwlaha. Haini bangwi ani bukhuk song tini omoni kok sanai ang chini je bubagra nokphang bo chini bangwi je bachakha. Aide phano johon Delhi o thangphuru ang tin murti leno 2.5 bosor chwrai borok naithok. Aphuru boni aro no quarter aro no chwng aphuru bupha MP. Tao chini bubagra ni nokphang bupha be MP tongmani aro quarter aro chwng kasaio. Aphuru chikon sa 2.5 bosor. Omo ano dono swnai rok ni tal phunugo. Rinai gadani khwtwng sukrugwi nawi, buphang khung bedeino sachogwi, dono swnagwi, buphang bedeino no khlai, dono khlai rwi bono ang ma mani twi phai. Cho 12 din boni quarter o tong phoro. Bono bo pokjak maya. Buma bo je jakha pa nuhor dangno, "Ei phona," hi bo hai rwi phai bo ano kok ma sanai. Ador khaijak jago. Ar johon Matarbari o bo montri wngwi thang phoro, vote bachai Congress ni phoro, aphoro bo jaga elaka bo ang chubai bo bai baisa kok sai. Ar chini Daroti no bacharo phano bangma bon to boni bini kok saro hagi chwng phailaijak hinwi boroni family khub ano ador khai hambo hamjak ang bo borokno hamjago. Hani bukhuk song Bubagra jebabe chini bangwi bacha phaikha ekmatro chini neta nokphang khe Bubagra, Bubagra. Bo kebono kiriya, kebono lachiya, boni koti koti sompoti no ta khoros khai chini bangwi bo bachai tongwi. Chwng ki bono logi rok maya tini? Ang biswas khaio, puito chao, chwng tini jotono oro niyo tini or kisisa soba bisingo phainai rok jotono swmai tang thangbaijani kobokjao. Chini Bubagrano chwng yakar manliya, chini kahano, chini mathaino, chini odhikarno bo kaisa se chini yapha chwngno toboi phaimai sinai. Haini joto biswas khaibai jadi. Arte kaisa ang kok sani muchung. Nwng tini oro tongwi se Bampuro se bosor bosor par kami khai chajak. Miya phainai borok. I nwng oro nini ni jaga, phonani jaga nwng nwng hi bo soi rwi kaisa nwng jaga malik wngma siphu. Chwng hakhe se soilai. Sorry, soibai. Ar tini bo i achaila hano, bo tini thwila hano, o tosil thangwi miya phainai borok bo soi rwi kaisa je phona Das, phona Chakraborty kaisa je bang achaima ang sinai phu, obo sinai phu. Bono se soibai. Boni bangwi no chini tini Bubagra phaiwi swmai tang bacha phaikha, jekha phani chini no jonmo mrityu kaimani jaga jomi ja siddhanto ja soi rwi malik wngnai chwng nwng sinai hinwi Bubagra tini bachao. Bubagra puila taklai 18 21 ni swkang phai phro boni quarter ari Rajbari no ri hori yagrom thapsa sao bokti. Nwng ano logi ma rwnai, uklok bwskang nwng ma tongnai. Ang nono buma hai khe ang nugo. Ang oro achailiya, oroni kuno sikha maliya, ani chamung bo siliya. Oro chamung bo siliya, kamung chumung bo siliya, tongmung chamung bo siliya. Ang le hai nokha chumui hai khe se ma tongsio. Ano logi rwui chini dophani bagwi, hani bagwi ano chubai logi rwui tongphai sidi. Yak rogwi mwktwi khiklaini tinang bono logi rogwi ma tongjawi ang bektigoto ya bo, bo teibo ano kha hayangwi sauni logi ma rwjao haini takhuk bukhuk jotono kok nang sao tang chini Bubagra bwskang phaikheno tang nirbachon ADC ni phai tongjao jotono je kuno borok wnglang thoro nuo. Je kana, guja, korak, kompa, nugo, nukya, kwrwi, gwnang, rwng, rwngya hin ta hwnbai jadi, je borokno Bubagra bo ticket rwui bachrwi rohornai, anoro se chinno, arno vote rwui chini dophani mwkhangno phirok tongmani bagwi. Chini chairokni bobishoto borni yakung bachathai khlaini bagwi phaibai jadi swmai tongmani hinwi kobokjago. Tei kaisa jara takphano bubar hin tongnairokno ang kaisa kobok muchung baijago. Nwng kuti kuti rang twi mochoi phaiyani bo jaga nwng bacha phainai. Kuti kuti rang manwi yaphai rohorjak khle bo jaga norok bacha phainai. Aswk sang borokno swngwi uansukdi, borokno uansuk jora tongkha, jara oino party tongnairok borok uansukdi, norok uansukni jora tongkho, ta bwskang phainai ADC nirbachonni norok boni swkangni uansugwi chini Bubagra twi dulwi tang tongmani boni ei bwrwi phang hai buphang sakol hai khe tongmano norok phai tola bathak phaini jalanthwng. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Thumsa khlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Chwngno sochana bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini. halogo, halok manjui. Nini ani bagwi mwsai khe klaiwi, thansani halogo, halok manjui. Khakla bui khire khogwi tongo nini ani bagwi. Bubagra, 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 Bubagra. Ho, takhuk song. Bukhuk song. Thansa simino Tiprasani lama. Thansa simino chini langma. Thansa simino Tiprasani. Tini oro Dukmali party office o norokno kuthumwi ringwi norok bai kok sanai bagwi oro tini oro achuklaikha. Bono bisar sabo, bisar lamaya rijima sanai. Congress ni, Adibasi Congress ni Block Committee President, Lelendra Reang no tongma bai khlai chini EM sir, bisar sabo sanai. Ake Block Committee Member, Chalila Reang no chini Block President, Madam Rajariya bo bisar salam sawi ma sawi. Tini o chini ro Anand Bazar Town Hall o keha joining program. Bo program o chini ST Congress ni block committee ni president, secretary, secretary khe chini Jiskel Debbarma, bini netritwo o Congress, Bilendra Jiskel, tei keha khe Choniram, brani netritwo o total 63 family Congress ni yakarwi Tipra Motha o phaiha, brang total voter wngkha 203, bo brang Tipra Motha o tini o chwngbai pal joining kheha. Maimole brang nailaiha, prai 1-1.5 bosor ba aboni swkango tangwi tongnai phano tongo. Ada bro 1-1.5 bosor o brang Tipra Motha ni koyek jona chini leader rok no swkang tangphang, chini tangphang rok bo tongo. Ari pho besirbak swkang chini Congress khe phainai. Abo poribar rok brang nainaiha Congress o tongye kuno lab kwrwi. Ebong Congress ni baise BJP o ba tre party o, CPM party o thangye pho kuno lab kwrwi. Maimole Tiprasa rokni hampanda, Tiprasa rokni hamkrai bai aro kuno kau sanmani scope kwrwi. Ebong brang sudu national ni kau saye, development ni kau saye, sabka sath sabka vikas ni kau saye, practically kuno development khaiya. Tiprasa rokni elaka o chwng nai khe nugwi tongo, jekhane twi nao twi kwrwi, current nangmo current kwrwi, aboni khe school kaham kwrwi, bibinno khoksimo chwng nugwi tongo. Khe aborok bai no chini bubagrani je thansa ni mari, thansa ni twi o chwng chini je maimarma, chini odhikar, chwng abono sainlaiye twibiyanai bai tini o chwng je Tiprasa rok ek wngye thansa wngye chwng fight khenai, abo jaga o brang bo tini o chwng bai pal rinai, brang je phaimon bai brang chwng kha bai khu bai khe brang no yachak sao, bari khakchango. welcome janao, borokno hambai janao, borok pho haphang slaiye chwng bai pal thansa ni mario phaimani bagwi. Army chwng bwskango chini tre bangma samung tangma tongkho Tiprasa rokni bagwi. Abono chwng joto joutho babe samung tangkhe chwng success wngnai, abo chwng asa khe-o. Chini bubagrani leadership o, mai khe Tripura rajyo o chini indigenous rok, je bo hani bwsa rok, tini o 70-75 bosoro chwngno jebabe rajniti thwngye, chini hano bini yago odhikar riyamo, chini chwng joto abo siyeno bubagrani twithemo bai, bini twidulmo bai chwng bini netritwo o chwng tao kau baha khe phailai tongo. Ebong chwng agreement, accord sign khe ha, abo agreement rok, tini o Tiprasa ni agreement rok tao implement khe yakho. Aboni bisoy rok pho chwng bwskango tre andolon torma khenai, jate chwngno chini maithaino chwngno rini wngtho daiphai doye. Abono chwng chini koimung, chini request state government ebong central government no pho. Aboro samil khe tini o chwng bai pal phaimani bagwi bo pura ang jotono phano aini khapang khakchangmo yaphaiye chwng bo tini program le bo dikheno hambai jano bo ino tao nije bo kau samung. Actually, naidi, jatini samung swkang pho ang jatini samung tang phaikha. Hwnkhe ang first o founder kheno chwng sat jona khaino chwng samung tang phaio swkang. Chwng Tipra Motha pho. Moiddo khano chwng mane sa mane understanding o chwng kisa wngkha wnglaikha. Erpore chwng Congress o prai 2 bosor 7 mas twi chwng kaha, chwng thaha. Hwnkhe chwng Congress o chwng nai naiha, tini Adibasi Congress hingye chwngno onekta ekta kuno ideology kwrwi, kunu kuno chini freedom kwrwi, kuno sadhinota kwrwi chini Tiprasani bagwi. Aroni tinio ang aini ro National Party ang thangye, ang khorang saiye, National Party khorang saiye ang tongkhe, abo kunu lab wngnaiya. Angni Tiprasani bagwi ang Tipra Motha tongya aini khorangno ang spray khe tongkhe, abo se lab wngnai hingye ang tini uchitre waiha aini Tipra Motha o, ro Tipra Motha Party o ang uchi Bubagrani dagi, Bubagrani netritwo o no chini EM Sir Boboranjani netritwo o no tre waiha ang haphaikha. Aini simung khe Tripura Adibasi Congress ni Organizing Secretary, State Committee ni. Aini bumung khe bo Jiskel Debbarma. Aini simung khe bodei wngha. Bumung khe bale Lilendra Reang. Aini tongmo jaga khe Purbo Satnala, Phalgunjoi Para. Chwng aboro tio onekta poribar chwng Congress o samung tanglaiha. Chini hokra bai khe abo tanglaimani moidde o chwng onekta khorso khe pho chwng berai laiye pho Agartala, Dharmanagar, jaga jaga o chwng prochar khe berai lai naiha. Hingkhe aboni mote o chini kuno development wngma lama kwrwi. Dol ni chini dol o se onekta bejal. Khe chokronto wngmani o chwng bo party o tongye chini jati no twi khumani ma, akhe chini jati ham panda mani ma, bo kuno chini bo panda o subida wngya hingye chini bo Tripura Motha, chini Maharaja ni dol o chwng tong songye joto se chini Tripura o nagorik tongnai chini bwsa twi mma mpha takhuk kuno loge twiye masa pho manwiya pho jati ni bo panda o samung tang hingye chini borok ni saha jotono. chwng khamai khumai lamsogo. Bubagra long live. Bubagra long live. Kumudi party yakar phai chwng khamai khumai lamsogo. Kumudi party yakar phai chwng khamai khumai lamsogo. Bwskangni ADC chongmani Tipra Motha kwplai khlainai. Bwskangni ADC chongmani Tripura hasteo ADC sorkar swnamnai. Bwskangni ADC sorkar Tipra Motha sorkar swnamnai. Bwskangni chongmani Tipra Motha kwplai khlainai. Bai yokmani sointao Tipra Motha kwplai khlainai. Bubagra long live. কিছু নাই। তো আজকে আমরা মহারাজার তিপ্রা মথা পার্টিতে জয়েন করছি। আমরা যেহেতু এডিসির মধ্যে থাকি, আমরা জাতি জনজাতি একসাথে মিল্লা থাকা দরকার, এই চিন্তাধারা কইরা আমি আজকে, আগামী দিন আরো আইব। আমার নাম কনজ পাল, মনুঘাট। Constituency o chini Bubagrano hamjagwi chini lukurok tini 30 family ni 100 voter oro join khlaima bai chwng borokno khabai khukbai Maharaj ni othoba chini Tipra Motha ni wngwi chwng borokno khabai khukbai lamsogo. Tei phainai 12 tarik ADC chongmari o, o Monu Soilengta ni voter rok joto ready tongbaio chini Bubagrani Tipra Mothano kwrak khlaina bagwi tei o jagani khoroksa leader ADC hapango rohornani bagwi borok joto ready wnglaijak. Tei tinini program norok nugwi mano belai kheno naithotok wngkha. Tei public rok ekdom mane aswk tongthoklai phailaijak. Tei o jagani Bubagra je kunu borokno o constituency o rohor phano borok kwplaina thanglaina bagwi ready. Hambai. Tiprasa noi molla niti, আসলে তো শুধু ঠকাই নীতি। চকচকে বুলি ভেতরে ফাঁকি। চকচকে বুলি ভেতরে ফাঁকি, এই মিথ্যা কথা আর কানে ঢাকি। জুতা কিনে দুই নম্বরি, কিনতে গিয়ে হলো কেলেঙ্কারি, ঘুরলো টাকা, ঘুরলো গাড়ি, এই তিপ্রা মথা আল্লাহ যে ভারী। এই তিপ্রা মথা আর না, এই তিপ্রা মথা আর না। আর বছরের উন্নতি নাই, আর সুতা দিয়ে বোকা বানায়। এই তিপ্রা মথা আর না, আর না। লক্ষ লক্ষ এমডিসি ফান্ড, 4 বছরে কাজই নাই, নীরব ল্যান্ড, এই টাকাটা হিসাব নাই, হাতে হাতে কাগজ চাই, আসলে তো নাই, অ্যালায়েন্স করে, মুখে বলে বিরোধী, মুখে মুখে শপথ চাই। Kebono phan bono naniya. Party sarti hwnwi chwng naniya. Chwng phaio chini thinangni bagwi. Bwsa bwtwi rokni thinangni bagwi. Chini sini mungno narwkna bagwi. Hukumu mukumuno mwthangna bagwi. Jesa phano kasudi, kasudi, kasudi. Jesa phano kebengdi, kebengdi, kebengdi. Bebak kebengmungno swbai Bubagrale. Phaiphinai, oh, phaiphinai, thansa phaiphinai, Bubagra phaiphinai. Ang join khlaimani karon wngkha, ang age bo kuno party bai ang involve kwrwi. Ang bo nai tongkha, mane, Maharaj je kam khaimani ba o bai tongo, jeng soto bai rok bo, ani bai no, jeng to soto bai, jeng o bai no bondhu bandhab bai, jai hok. Kintu ang ongjago, ang onek kam naikha, ang wngkha kam naio, ang bekti personal, ang color naiya, jebor kam kam khainai, bono ang ongjago, ani takhuk bukhuk tong ba ma bupha tong, bondhu bandhab tong, ani wngkha joto bai ang free mind no cholai tongna muchungjago, hinkhe o bai Rajesh bai, Kotor bai no bongno ang thank janaio, bokano bongni ingo dolo rikhunmani bagwi. Hinkhe ang sudu ekta kokno sana muchungo, Tipra Motha ang join rwmani wngkha, ang Maharaj je kam khaimani, bini kamno ang chajakha, emon bagwi ang tini khaimani. Acha, emne to Tipra Motha, BJP, emne to state bo alliance. Tabo alliance to ADC to kwrwi wngwi mano. Hingke tabo bo BJP bai IPFT state alliance tongmani bagwi, hingke ADC simi se kwrwi. Hingke o bisingtwi bai khe nwng bomono chajagwi Maharaja ni naharmung, bomono chajagwi nwng Maharaja ni aro phaikha. Ang sanai abo tei alliance bai chajakmani to bo alada. BJP bai IPFT alliance, BJP bai Tipra Motha Party alliance. Obo to alliance wngkha to joto party ni chajaknai kok ya. IPFT samung tangmani alada, BJP samung tangmani alada, tini Tipra Motha Party samung tangmani alada. BJP tongo sabka saath sabka vikas. IPFT tongo Tipraland. Chwng tongo Greater Tipraland. Greater Tipraland bai chwng tabuk samung tang tongo. Je jaga chini borok odhikar maya poila bo saka, o jaga o chwng bachanai, o jaga chwng bachai tongo. VC election ni bai tini ekmatro phai thinai Supreme Court o case khainai chini Bubagra. Chwng proudly sango. Na IPFT khaikha case, na CPM khaikha, na Congress khaikha. Ekmatro, only and only, sorkar, chini Bubagra, chini party. Ei samno bo sajak, je ese bosor romwi tongo ta wngwi tini VC election khaiya, village committee election khaiya. Village committee election kwrwini karone area area para para se representative kwrwi village level o. IPFT bai alliance, BJP bai, bok saliya, onek borok proshno khaio. Je Mothar alliance to join khai, se alliance ya, moha alliance buk thung. Chini ori tong besi kopa. Chini party ni achaimani se bo. Chini borok ori kani pa. Alliance tong thung kwrwi thung. Alliance tini tongwi mano khana kwrwi wng mano. Permanent bai alliance wng thanai obo kok kwrwi. Alliance wngya obo kok kwrwi. But chini ori kani besi kopa. Ei kamo to se khai tongo, chini Bubagrani bisingtwi, chini Bubagrano chwngno samungno tanani phwrwngo, bono twidulo, obono hamjai bo tini chini dolo join khaio. আমাদের এখানে একটা joining programme আমাদের পার্টি অফিসে। আমাদের সাথে উপস্থিত YTF লিডার শত্রুজয় রিয়াং, মধু কুমার ত্রিপুরা। অনেক আগে আপনারা দেখেছেন যে মধু নিয়ে কেলেঙ্কারি, অনেকে আপনারা বলেছেন। TWF আমাদের প্রেসিডেন্ট দুইজন আছে, রাইমা বিলি এবং কলিতা রিয়াং, নির্মলা ত্রিপুরা। TCF president আছে অজয় কুমার দাস, YTF president Ratan বাবু উপস্থিত, রতন বিকাশ চাকমা। এবং আমাদের সাথে সবাই YTF যারা নেতৃত্ব আছে উপস্থিত। আমাদের যে অনারেবল এমএলএ, উনিও আগরতলাতে ছিল, তার জন্য আজকে উপস্থিত হতে পারেনি। আমাদের মধ্যে যোগাযোগ হয়েছে। তো যে আমাদের একটা ছোট একটা জয়েনিং প্রোগ্রাম, আমি একটা পরিচয় দিতে চাই। ওনার নাম হচ্ছে ধনঞ্জয় ত্রিপুরা, আমাদের যে honourable x MP, আমার ভাই রেবতী ত্রিপুরা, ওনার সিবলিং, তার ছোট ভাই। তো উনি আমাদের সাথে আজকে জয়েন করেছেন আমাদের পার্টিতে। ওনার যে চিন্তা ধারণা, সরি, ওইটা হচ্ছে তিপ্রা মথা পার্টি যে আজকে আইডিওলজি নিয়ে কাজ করছে, ওটাকে উনি সাপোর্ট করে যে আজকে আমাদের অধিকারের জন্য আমাদের মহারাজার যে নীতি, কোনো ধর্ম ভেদাভেদ নাই, কোনো জাতি ভেদাভেদ নাই, ত্রিপুরা রাজ্যে একটা সুষ্ঠু একটা সরকার গঠন করার লক্ষ্য, গরিব সাধারণ মানুষকে কিভাবে সাহায্য করা, কিভাবে এরিয়াকে ডেভেলপমেন্ট করা, এডিসিকে কিভাবে আরো শক্তিশালী করা, এডিসিতে যারা থাকে তাদের সবার অধিকার রক্ষা করা, ওটা নিয়ে কাজ করছে। তো তার সাথে যে আমাদের পরিচয় এখনের না, অনেক বছরের আগে আমরা যখন আমাদের তিপ্রা মথা স্টার্ট করি, ওই সময় এনজিও থেকে আমরা স্টার্ট করেছি। এই সময় থেকে উনি আমাদেরকে সাপোর্ট করে এবং উনি কোনোদিন আমাদের বিরোধী করছে না, কোনোদিন উনি আমাদের পার্টির যে চিফ মহারাজের বিরোধী কোনোদিন একটা শব্দ উনি করছে না এবং উনি কোনো পার্টি বা কেউর সাথে ভেদাভেদ নেই। সিপিএম হোক, বিজেপি হোক, কংগ্রেস হোক, আমাদের যে পার্টি তিপ্রা মথা হোক, আইপিএফটি হোক, কেউর সাথে কোনো ঝগড়া এমন নাই। উনি দেখে কেউ ভালো কাজ করে, কোন পার্টি দরকার, ত্রিপুরা রাজ্যে বা এডিসি এলাকাতে যদি একটা ভালো সরকার, গুড গভর্নেন্স যদি করতে হয়, ওনার যে চিন্তা ধারণা উনি নিয়ে আজকে আমাদের পার্টিতে উনি যোগদান করেছেন পজিটিভলি। উনি অশিক্ষিত মানুষ না, জার্নালিজম নিয়ে উনি পড়াশোনাও করেছেন। তো এটাই বলতে চাই, আমাদের মেসেজ যে আগামী দিন, এখন ইলেকশনও ঘোষণা হয়ে গেছে অলরেডি। তো আমাদের যে দুইটা সিট, এই 24 রেমাক্রি এবং 8 নং কমলনগর কনস্টিটুয়েন্সি, ওইটার মধ্যে আমাদের যে ওয়ারিয়র্সরা, যে কার্যকর্তা সবাই অ্যাক্টিভলি সবাই কাজ করে চলেছেন এবং আমরা আশা করব যে এই দুইটা সিটের মধ্যে আমাদের জয়যুক্ত নিশ্চিত, এটা আমি বলতে চাই। সবাইকে নমস্কার। Puila media takhukno hambai. Tini chwng Bonatwisa Tipra Motha Party office o chwng kaisa joining program khaijakha. O program o chini loge tongo chini borom gwnang EM Sir Rajesh Tripura. Hwnkhe chini active warriors Damani, hwnkhe chini TWF ni 24 MDC ni President Madam Nirmala Tripura, 8 nong Ganganagar Bonatwisa ADC constituency ni President Konita Reang, TCF President Joy Kumar Das, chini Block Secretary Mao Pramod Ranjan Tripura, chini YTF ni 24 MDC President Ratan Bikash Chakma, chini Secretary Sarojit Reang, hwnkhe chini tongo chini dignitaries, chini chairman rok, hwnkhe joto phainai oro jotono lamsogo, hwnkhe chwng tini oro joining program chwng khailaikha. Naidi, tini o media ni bisingtwi chwng obono sana naina thango. Chini Tiprasa ni bobishyot, chini Tiprasa ni bobishyot sudu Maharaja simi bo kaisa no tongsio. O jorano thik somoyo naiwi no chini takhuk, agini simi chwng sinilaijak takhuk Dhananjay Tripura, chini ex MP, chini okra Rebati Mohan Tripura ni buphayung, khud nok khungsa ni borok no. Bo tini thansa ni mari o dopha ni bagwi, ha ni bagwi, chini next generation bagwi bo je mansak bubagra ni loge o thansa ni mari o no bo phai dopha ni samung tangnai phaikha. Ang bagwi chwng 44 Raima Valley ni Tipra Motha ni wngwi chwng bono chwng kha bai khuk bai lamsogo. Ang bagwi o joining program o ang koinai chini EM sir no kisa kok narwknani bagwi. Khulumkha, thank you, ju ju, namaskar, chubai, puilano jotono hambai. Chini loge tongo Khotrojoi Reang, YTF, YTF ni Block President Ratan Bikash Chakma, TWF President, khoroknwi President, Raima Bili, Nirmala Tripura, Konita Reang, 8 nong Ganganagar constituency, chini Takhuk Madhu Kumar Tripura, chini joto YTF ni leaders rok tongo, TCF ni Joy Kumar Das. Tini chini je kaisa joining program, boni bumung kisa ang sinimung rwnai. Ani bo takhuk, takhuk Dhananjay Tripura. Dhananjay hinkhe Gondasora chini dui tin jon kao. Mane, kwbangma jagano Dhananjay hinkhe bung bango. Bo hinkhe chini borom gwnang ex MP takhuk Reboti, ani bo takhuk, je bini chuto bhai, bini younger brother. Bo tini chini oro, chini party o, je chini Maharaja ni thansa. Obono hamjai bobo join khaikha. Agini jorano chwng bai sinilaimani tongo, chwng bai kaham no relation, bo joto milio, chwng bai milio, joto milio, kono dino bo party colour naiya, je Congress, CPM, BJP, IPFT, chini Motha, o hai party colour o sai bini kono dino discrimination ba keu bai khaklaimani, kaklaimani o bahai kwrwi. Joto bai no bini relation kaham. Agini jorano bo chwngno support khaio. Chwng jokhon NGO ni start khaio, Tipra Motha Party, aphuru jorano ang tabuk moito tongo je bo aphuru jorano chwngno support khaio. Aphuru jorano chwng bai communication kaham je Tipra Motha Party ni, party organization ni sakang je Maharaja ni ekta stand. Tipra Motha NGO ni through je borok no support khaimani, chini rights ni bai fight khaimani, eborokno bo full support khe chajago. Boni baino bo tini chwng bai join khe phaikha, bono ang belai khe chwng khabai khubai chwng hambai yapharo, bono chwng lamsogo. Khe chini tini oro program, joining program o, oroni chini MLA bo phai kasuk painani kok, borom gwnang je MLA, bo Agartala, bini tabuk assembly program rok session, oboni karone miya nijorno bo Agartala, hwnkhe tini suddenly phai sopai manliya. Chwng tini je bono lamsokmani bisingtwi chini kaisa message je chwng thansa khe elaka chwng samung khailainai, jotono bai chwng samung khailainai. Chini oro kono dino khaklaimani tongglak. Party no twiwi chwng kebo Motha, chini Motha, kebo CPM, BJP, Congress, IPFT, chwng tabuk jora twi khamani kwrwi kebono. Chini mokolo chwng kaisa nugo, jebo chini borok Tiprasa, gorib, chukya, chwng bono bahai khe chukrunai, bahai khe chwng help khainai. Chini area chwng bahai khe development khainai. Chini borok je jaga odhikar maya wngwi tong, chwng bono bahai khe boni rights chwng rwnai. Government ni facilities sabo access khaimaya wng tong, chwng bono bahai khe provide khainai. Bono bahai khe chwng socially chwng aware khainai. Obo wngkha chini party ni main naharmung. Chini party kono bekti sarthoni bagwi ya. Chini party keboni kaisani nukhungni hamkraini bagwi ya. Kebo kaisani business ni bagwi ya chini party. Chini party je chukya, gorib, joto Tiprasa borokni bai, ar non Tiprasa borokni bo chwng anti ya. Je borok chukya tini odhikar manya, je borok tini government ni facilities manya, wngwi tong je borok gorib, student wng thung, businessman wng thung, employee wng thung, bono chwng bahai khe boni rights rwnai, chwng mili bahai khe samung tangnai, siya borokno chwng bahai khe sere tisanai, obo se chini samung, ojono sanai, jotono hambai. Tabuk borokno sini Rohit Jamatia, Rohit tin voter, Rohit. Prohor Jamatia, dui. Khudiram Jamatia, tin voter. Jugol Jamatia, dui voter. Mali Jamatia, dui voter. Johi, dui voter. Osit Prakash Jamatia, Prakash Jamatia, boni Buddha Mohan Jamatia, Shanti Rani Jamatia. Long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Tini BJP yakhe Tipra Motha phaino chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini BJP yakhe Tipra Motha phaino chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live! Long live, long live. Bubagra long live! Long live, long live. Phainai ADC nirbachon, phainai ADC nirbachon chini platform se kwbang vote bai parinai. Parinai, parinai. Phainai ADC nirbachon chini platform se kwbang vote bai parinai. Parinai, parinai. Phainai ADC nirbachon chini platform kwbang vote bai parinai. Parinai, parinai. Bubagra long live! Long live, long live. Bubagra ni bagwi chini logi phaino chwng khabai khubai lamsogo. BJP party khaimani. Hwnkhe tabuk chini bubagrano hamjagwi boni samung tangmano hamjagwi chwng yakai bubagrani logi chwng joining rwlaina. Yongni bumung le tam bo? Ani bumung khe Santirani Jamatia. Oh, hwnkhe age nwng twma party khai? Agi ba BJP rogo hingwi kwbangma sorkar tisai twi phaikha. Hwnkhe tabuk? Tabuk, hwnkhe norok se sanai ta. Hwnbang tabuk hwnkhe bubagrano hamjagwi? Tabuk no kaisa uansogo, chini bobisot ni uansogo. Eto rwi phailaikha no, vote joto rwi phailaikha, kuno jaga se unnoto kwrwi chini, hamkrai jaga kwrwi hwnwi tabuk kheno chini le kaisa chwrai khonaini hamkrai kisa le naitugma bata rutugma bata chini joto tribal kaisa kungthai barani hwnwi uansugwi ang tabuk o raja le chwngno bangwi no khorang chikhogwi tongma ba. Oro phano tabuk rwi nai jotono ang kaisa ya, jotono rwdi. Akhe pha de chini chwrai hamkrai de tongjano chini kaisa bera de khaja mano hwnwi uansugwi ang khe oro phai ha hai se. Hambai. Hambai. Tini chwng Athrobla kamio, chini borom gwnang kwtal speaker, borom gwnang Rampada Jamatia ni boni kamio phai sok phaijak. O jaga tini chwng chini takhuk no chini Tipra Motha Party ni kaisa program o chwng borokno lamsok kha, chini chobano teibo kwrak khainani bagwi, Maharaja ni chobano teibo rak rwnani bagwi, total 24 family, 64 voter tini oro jaga o join rok phaikha, borokno belai belai khe hambai yapharo chini party ni wngwi tei ani bektigoto ni wngwi. Chwng phainai salo teibo chini chobano kwrak khaimanai hwnwi, kwrak khailainai hwnwi borok tini chwng bai phaimani bagwi, paiphlaiya paiphlaiya borokno hambai yapharo. O party o tongmani? Ang Tipra Mothani 49 Samloni Block Committee ni sodosyo. O, tang bagwi tini Tipra Motha yakarwi BJP o phaina nang? Naidi, ang keboni sutrota kwrwi, keboni obo bo kwrwi, dosaro bo kwrwi ani karon khe jehetu BJP bai Tipra Motha jehetu alliance, alliance partner hinkhe chwng uansuknai ta je ani Tipra Motha bo tongbo kau aswk BJP thangbo kau. Je jehetu ancholik party ang national party thangni sana. Ni ani uddog bai ang je Modi ji ni kam no naihogwi bastobayon khai tongo, bro je chajakni khai tongo, jonojati unnoyon bo kam khai tongo. Tabo parai parai khe solar plate roi tongo, joto chini Tiprasa ni bagwi. Akhe tamo naidi ADC sorkar go jara bro Tipra Motha phaimani aaj porjonto kuno jaga go school kaham choli riya, master se kwrwi kuno abo kwrwi oboni bagwi no jehetu BJP o ADC sorkar tongphai chini taibo kaisa kaham khaimani tei oboni bagwi uansuknai ang babaye chini tribal jonojati ni bagwi ang kisu na kisu je kam khaimano ang bo obono chini dharana. মতো আজকে জয়েনিং করা হয়েছে। নমস্কার সাংবাদিক বন্ধুদের, আজকে আমাদের যে 2026 এডিসি নির্বাচনকে লক্ষ্য রেখে আজকে সামনু শক্তি কেন্দ্রের উদ্যোগে যে এডিসি দুর্নীতি হাত থেকে এডিসি রক্ষা করার জন্য আজকে ভারতীয় জনতা পার্টির সামিল হয়েছেন 14 ফ্যামিলি, 53 ভোটার তিপ্রা মথা থেকে এবং সিপিএম এর চেয়ারম্যান এখানে যোগদান করছেন। এখানে আমাদের এই দীর্ঘদিনের চেয়ারম্যান উনি রয়েছেন এখানে, আর উনিও রয়েছেন। হ্যাঁ, তার জন্য এটাই প্রমাণ, এই আমাদের সামনু 5 নং সামনু কেন্দ্রে এবং মনু সলিংটা 6 নং কেন্দ্রে সামনু বিধানসভায় আমরা এই আগামী 2026 নির্বাচনে আমরা বিপুল ভোটে গত 21-এ নির্বাচনে যেভাবে আমরা ভোট পেয়েছি, সেই থেকে আমরা আরো double double vote নিয়ে আমরা এডিসি দখল করছি, এটাই প্রমাণ। আজকে আপনারা লক্ষ্য করেছেন সকল সাংবাদিক বন্ধুরা যে এখানে মিছিল হয়েছে, এই মিছিল থেকে প্রমাণ হয়েছে যে আর এই তিপ্রা মথা এবং লাল মথা কংগ্রেস এই সামনু বিধানসভার চোখে দেখা যাবে না, এটাই প্রমাণ আপনারা লক্ষ্য করেছেন। মাতা কি। Abo tei masa batri, ekta pore batri, ekta pore. Swnam thakur pakka ko. Ha? Swnam thakur bai sini hamjrong pakka ko. Ai pakka na, ai kolong kha, yang bising kha. Sini hamjrong ke tong sung ya kiri khe pojong sak pai sini para rok hai para. Ang wasmani, kota koi bosro yang kuru ya cha. Ayang soila, yang takno no busineng ya. Takle se kali yang. Abo ruto mugui, ayang kalben para, yang kali kala. Ang ba miya. Abo kha Nirupama Colony. Miya je kothor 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 kalai je nobar phai, kwbangma nok ni damage wng thangkha. Baksa to 100% damage hinwi sai mano. Mane jebabe tin pabai kha, tongna moton jaga kwrwi wngwi bono oro khe ma tongkha. Hinkhe miya to chini kwbangma program, assembly tei kwbangma program tongwi phaimaliya, khwnao pore tini phai mana phikha. Hinkhe jeswk mansak bono bahai khe chubai man, department theke kok salaiwi bahai khe bono kok sawi bono je damage tamo no bahai khe kiphil riman abo rok chwng nainai. Ar jeswk mansak bono kosto wng tongmano bahai khe dadia theke boni je kosto no kosto wngya theke bahai khe man abo chwng nailainai hinwi chwng oro visit khaimani. Hinkhe abono ma sakha, kha bainai kok kwrwi, abo gotwi to gorwi thangkha, tabuk bahai khe abono somadhan khaiman, abo chwng nailainai. Bwswk family rok kana? Oro to je obostha o 76 prai tei bisi hwnmano, tabuk jora 76 family oro kemo tongo. Oro simi ya, Tai kwbangma jaga o ayang tongo. Abo East Jadubasai bai West Jadubasai bisi. Tai ayang bo teibo tongo, ayang, abo to Dugli block ni under o. Tai Jampuijala block ni under o bo kwbangma tongo, Jekonagar, Porapur, tai Pekojola, omo khe kwbangma tongo, Mohanpur. Oro bo omo hai wngwi tongo gothona, chwng oro bo tabuk thanai. Hwnkhe oro kwbangma family oro tabuk camp o tongo. Baksa to first phaiya kho, baksa khe kosmos khe tong tongo, omo hai bo borok tongo. Bubagra ke! Bubagra ke! Thansa ke! Thansa ke! Tiprasa ke! Tiprasa ke! Bubagra ke! Kubun party ni yakarwi Tipra Motha phainaino chwng khabai khubang lamsogo. Kubun party yakarwi Tipra Motha phainaino chwng khabai khubang lamsogo. Alka party yakarwi Bubagrani thani phainaino chwng khabai khubang lamsogo. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Bubagra long live. Bubagra long live. YTF long live. YTF long live. TW Bubagra ke! Bubagra ke! Hambai. Asok phinai do, kisa naising. Chini khajani takhuk tei bukhuk songno koinai. Jotono jani jaga haino hai achuk lai phinai. Haino hai koi phinai jotono jani jaga o achuk phina bagwi. Tei kisa chini program tong kho. Puila, Vibrant Media Friends rokno hambai. Chini o program no cover khaimani bagwi. Tini oro nokha Bampur VC Village Committee area ni no oro o chwng kaisa program khlaikha, joining program. Oro omo hwnkhe 21 Maharani Chelagang ADC constituencies ni omo VC, kaisa VC oro chwng kaisa program khlaikha. Total 32 family ni 105 voters tini oro o Tipra Motha o BJP, CPM khlainai rokni oro o borokni dol yakarwi oro phai joining khlai phikha, borokno chwng party ni torof theke ebong ani bektigoto torof theke borokno chwng lamsokha ebong chwng oro ni bo Maharaja chini Bubagra ni je khorang thansa bono chwng oro awareness camp khlaikha, awareness campaign khlaikha, joto buchikha tini o program ni bisingtwi khlaiwi tini oro jara kwtal joining khlainai rok ebong jara oro no kwsa supporters tongnai rok chwng kha kwrak khlai chwng oro ni bo chwng swmai tangkha je bwskang ADC election o chwng jotono Maharaja ni je candidate wngnai, Bubagra ni je candidate wngnai, Tipra Motha ni je candidate wngnai, bono no chwng vote khlaiwi vote rok pass khlainai hinwi joto oro no tini je manjak khlainai rok borok ha o chwng swmai tangkha. Hambai. Abo kaya kaya ba phala khinai. Belai hambai. Khe bwta bachadi. Je phai jotono mannai. Hingke to phaidi, chini volunteer no koinai. Nok ready wngna se, chini kisa rok thaino chwng rwlai sinai. Joto kisa chuba lainai. 40 bosor wngwi thangha. Tabuk chwng Tripura rajyoni borok. Chini rajyoni bumung hwnkhe tma Tripura rajyo. Tripura rajyoni borokno tma ho Tiprasa. Chwng Tiprasa. Tiprasa. Tripura rajyoni borok Tiprasa. Assamni borokno tma ho Assamese. Bangladesh ni borokno tma ho Bangali. Manipur ni borokno tma ho Manipuri. Aka Tripura ni borokno hwnkhe Tiprasa. Mane omono proman khlaikha je Tripura ni Adibasi, Tripura ni nokphang hwnkhe chwng Tiprasa rok sei. Hwnkhe tabok Tripura go aidi raja amalo, rajtontro ni amalo, Tripura o 184 jona raja rajotwo khlai thangkha, rajtontro. 184 tomo raja. 5125 bosor raja rok sason khlai thangkha. Aphro bo haino o rajyono, Tripura rajyono tei onino rajarok phaiwi akromon khlai phailaha. Aphro chini borokno bishes khlaiwi Jamatia tei Riyang hwnkhe rajarokni soinno aphro. Aphro juddo rwlaiwi Tripura rajyono chwng rokha khlai narwgwi ma phaimani se. Hwnkhe 184 tomo raja Maharaja Bir Bikram Manikya bo thwimani pore tabuk je chini raja kwthang tongnai, boni bupha Maharaja Kirit Bikram Manikya, boni bwsa tabuk kwthang tongkho chini Maharaja, chini raja ha bubagra kwthang tongkho Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya. Raja thwimani pore chini Tripura rajyo Bharat bai jukto wngkha. Bharat borsha bai jukto mankha. Jukto wngmani pore 1952 ni simi pore hwnkhe chwng vote rwnani ma chengkha, vote rwnani ma chengkha. Vote rwgwi chini borok rajniti khlaite, khlaite, khlaite 1952 salni sini rajniti khlaima phaimani tabo 75 bosor wngwi thanglaha. Tini ang nirok takhuk bukhuk ma pharni bwskango rajnitini kok ang saliya. Rajnitini kok ang sana phailiya. Tabo ang sanai dophani niti, jatini niti, Tiprasani niti. Chwng Tiprasarok bahai khe thangsinai. Tabuk ADC no, Autonomous District Council no, chini borok no rokha kobos hini je kwlangjakmani, nirok, nirok no sason khlailai sidi, thangwi tonglai sidi, hai chalai tonglai sidi hini hojakmani. Tabuk chwng hai chai de tongma kha, tongsok maya kho. ADC wngmani tabuk 40 bosor lai thangla. Tabuk porjonto ADC no khomota rojakya wngwi tongha. Khomota rojakyani bangwi ADC chini borokno land allotment romaya. Tei phoro nai sai thangha je chini borok no je chini borokni je cultural rights homani, sanskritik je odhikar homani, customary law, chini borok aro aino swijak tongo je chini borokni je somaj, society hwnkhe customary law onusare se bo sason khlaijaknai. Jamatiani customary law pass wngkha. Aro swijak tongo customary law onusare chwng birth certificate, death certificate, survival certificate roi manai. Romani porjonto tabo porjonto bono office o kaha khlai swikriti rojakya kho wngwi tongo. Tei onyaino dophani borok rok borokni customary law hwnkhe tabuk porjonto se recognition se maya kho. Hwnkhe tabuk ei je chini ha chini sason hwnwi ADC rojakmani, ADC, tabok ADC o chwng nijeni babe chwng sason de khlai makha, bono nai naikha hwnkhe tabok oro Bampur elaka o, Bampur elaka o je Anganwadi center tongmani, agriculture office tongmani, fishery office tongmani, bo tabok phano rajyo sarkar se bono porichalona khlai tongkho. Tar mane tamo wngkha je ADC no je khomota rogwi chini borokno chwng je nijeni ha nijeni sason khlai di hwnwi hojakmani, bono chwng khlaima sokya kho. Haini bangwi tabuk to gonotontroni din, gonotontro mane borokni tontro, borok si vote rogwi sorkar swba wngnai, swba wngya bono thik khlainai. Tabok ADC election wngthung, village committee election wngthung, parliament election wngthung, assembly election wngthung, chini, mane borok se vote rogwi sorkar swba wngnai bono thik ma khlaio. Tabok ADC election, tabok khwna 16 tarikh o hwnkhe no ADC khwna ba soni ADC election bophro wngnai, bo sakhlaijaknai. Bwskang mase April masni 9 tarikh o hwnkhe vote wngnai. 11 tarikh o hwnkhe counting wngnai. Boni pore sijaknai je ADC o sorkar swba khlainai. Hwnkhe tabok chwng Tripura rajyo o oro ADC khai rojakmani bangwi je Chini ha, chini sason, swsasito jela porishod, nirok khlailai sidi hi hojakmani. ADC o tauk porjonto khomota rajyo sarkar royani bangwi chini borok je chini ha mathai maya wngwi tongha, chini sanskritik odhikar, chini rajnoitik odhikar, jemon village committee o chini borok tabok election wngwi thangkha hwnkhe, goto 2016 salo je election wngmani, boni pore tak porjonto election wngya kho village committee. 10-11 bosor wngwi thangkha tabok village committee wngyani bangwi chini oro ADC elaka o kaham khlai rang phaiya tei samung homung wngya wngwi tongkha. Haini bangwi chini borok rok suffer khlai tongkha. Hwnkhe boni theke mukti manani bangwi chini Maharaja khorang tisagwi oro Tripura rajyoni High Court o case khlaikha. Oroni pore Supreme Court Delhi o thangwi case khlaikha. Khlaimani pore tabuk Supreme Court rajyo sarkarno dagekha je ADC election ni loge loge village committee ni election bo ma khlainai. Tar mane chini borokni je rajnoitik odhikar tongmani bono jekhe phano ma ronai. Tabok yang to gram panchayat kwrwi. Gram panchayat oro ta Amarpur gandaro gram panchayat tongo. Gram panchayat o hwnkhe election wngwi thangkha. Gram panchayat o election wngkha, nogor panchayat o election wngkha, panchayat samiti o election wngkha, jila porishod o election wngkha, assembly o bo election wngkha. Aroni go hwnkhe gram panchayat tongo, nogor panchayat tongo, aro hwnkhe thik thik babe sorkarni somosto rang puisa phaiwi aroni go development samung wngwi tongo. Chini ADC elaka o 587 ta je village committee tongmani, aro jaga hwnkhe election khlaijak yani bangwi nirbachito body, elected body kwrwini bangwi, committee kwrwini bangwi samung tangmaya wngwi tongkha, sorkar bo haino rang rohoya. Haini bangwi tabok bwskangni ADC election o tabok omo sudu Tipra Mothani kok ya, chini dophani kok, chini dopha hagani thangkha hwnkhe, chini odhikar manani hwnkhe, chwng oro tabok kwchak, kuphur, kwkhrang, kormo hi holainani somoi kwrwikha. Tabuk chini borok hai se Tripura rajyogo 31% se wng borok, sotkora matro 31 jona se tong sio tabok. Aro bisingo se tabok chwng rajnoitik bhabe kwchak, kwkhrang, kuphur, kormo hi jodi bakjaklai tongkha hwnkhe chwng chini pha kwrwi wngwi thanai, chini kok chwng nangrwmaya khanai, chwng haini jug jug dhira. Tabok 1949 salni sini tabok 2026, 75 bosor wngwi thangha, chwng chini mathai chwng maya wngwi tongha. Haini bangwi Maharaja tabuk je kwthang tongnai, 186 tomo raja, bo phai khorang tisa phaikha, je nirok thansa se wngsidi, thansa wngwi vote rogwi, omo Tipra Motha ba omo chini dophani party, chini dophani borokno nirbachon khlai, aroni go protinidhi rohogwi chini kok sagani, chini kok sagwi chini odhikarno manani bangwi chwng tabuk ma chatiyok sinai. Hini tabuk je Maharaja khorang tisa phaikha, je nirok thansa singbai sidi, nirok tabuk CPM, Congress, BJP hini ta khakjak bai sidi, thansa wngwi nijeni dophano mwthangnai, oroni go tabok jara achuk tongnai rok. Chwng joto oroni go dophani warriors, Maharajani warriors, chini dophani odhikarni bangwi fight khlainai borok rok si. Haini bangwi chwng tabok bwskang ADC election o chwng joto thansa khlaiwi chwng Maharajani je candidate wngnai oroni go ADC election o bono, boni pore village committee phainai, boni pore 2028 o bo haino hai hai assembly election wngnai, aphuru Tipra Mothani party ni je candidate wngnai, bono vote rogwi kwplai khlaiwi chwng chini odhikar no adai khlainani bangwi chwng bebostha ma khlainai. Chwng nukha goto 75 bosor wngwi thangkha. Chini borokni odhikar ni beparo koi kok saya. Tabok hani odhikar hwnthwng, chini kokni odhikar hwnthwng, sanskritik odhikar hwnthwng, ke kok saya. Development ni kok sao. Development to sorkar phaikha hwnkhe, je kono sorkar phaithwng borok development ma khainai. Kintu odhikar ni proshne, odhikar, chini odhikar je 75 bosor maya wngwi tongkha, o odhikar ni bangwi si tabok chwng chini dopha, chini jati ek wngwi thansa wngwi chwng vote rogwi chini je protinidhi, je representative wngnai, bono vote rogwi kwplai khlaiwi, boni twi khlaiwi chwng chini odhikar no adai khlainani bebostha ma khainai. Haini bangwino orono tini joto kuthung laiwi kha baksa wngwi thansa khe buchilaimani bisingtwi khlaiwi chwng uddar wngnani chini jatini je existence, ostitwno rokha khlainani bangwi se tini Maharaja kha oroni khorang tisa phaio, bono chwng joto loge ma rwlainai hai hwnwi tabok chwng sob somoino ma sago je chini Tiprasa ayuk lokthwng, Maharaja ayuk lokthwng, hwnkhe chwng chini Tiprasano jug jug doi raja ayuk kolok khe tongmani hwnkhe chwng chini odhikar mana nangnai haini bangwi o kok kaita sagwi nirok joto Tiprasa ayuk lokthwng, Maharaja ayuk lokthwng, nirok joto kaham kwrwng tongbai jadi hwnwi o kok kaita sagwi nirokno hai hai khulumung janogwi hambai rogwi, chobani chibai rogwi, ang ani kok orono mwthakha. Are you ready? Thwi rinai, nangkhe prai rinai, jatin bagwi chwng last fight khlainai. Thwi rinai, nangkhe prai rinai, jatin bagwi chwng last fight khlainai. Bini tola tongsiya, chini yakung bai hikma, haba kayang nai kono sok phasaha. Chini bagwi tangya pho, bwskangni bachalaina, are yakhe chwngle tola woklainai. Habagra, chini bagwi bachaha, chini joto bungno support khelaina. Habagra, chini bagwi bachaha, chini joto bungno support khelaina. वो भी गरीब है, जो आईपीएफटी में है, वो भी गरीब है, जो कांग्रेस में है, जो मोथा में है, वो भी गरीब है। आज चैलेंज है कि अपना बुकुंग बारा को गरीबी से कैसे उठाए, आपका बच्चा को कैसा अच्छा भविष्य दे, लेकिन कोई पॉलिटिकल पार्टी, कोई नेता उसके बारे बात नहीं करता। रंजीत, आपने बात किया, Ang kebono kiriya. मैं डरता हूं, गरीबी से डरता हूं। मैं डरता हूं कि मेरा बच्चा, मेरा भविष्य का तिपरासा का क्या होगा, उसके लिए मुझे चिंता है। और अगर आज हम लोग ने थानसा नहीं किया, तो दखल होगा। विश्रामगंज में दखल करने का प्लानिंग शुरू हो गया। कंचनपुर में नागरिक सुरक्षा मंच बोल रहा है, कंचनपुर अपना ब्रू का एरिया को नगर पंचायत करो। पानी सागर में अपना रांगलन लोगों को हटाने के लिए प्लानिंग शुरू हो गया। थोड़े दिन के बाद हर एरिया में हमारा एडीसी को कम करके नगर पंचायत बनाया जाएगा। क्या ये एडीसी सिर्फ तिपरा मोथा का है? जो बीजेपी करता है उसके लिए एडीसी नहीं है? जो सीपीएम करता है उसके लिए एडीसी नहीं है, जो कांग्रेस करता है उसके लिए एडीसी नहीं है? क्या ये फाइट सिर्फ बुबागरा का है, तिपरा मोथा का है, तिपरासा का नहीं है? लेकिन कोई बात नहीं कर रहा। आज आपको बांटा जा रहा है हिंदू क्रिश्चियन के नाम में। आज मोथा बीजेपी सीपीएम करके तिपरासा को बांटा जा रहा है, और जब आप बटेगा, आप कमजोर होगा। तिपरासा को अपना माइंड मेकअप करना है। जहां है वहां रहो, अगर कॉम्प्रोमाइज किया तो कुछ नहीं। जगदीश बाबू, आज यहां में मीडिया को तो बाइट चाहिए, मीडिया को तो सुनना है कुछ चटपटा, कुछ मसालेदार। मैं आपको मसाला नहीं दूंगा, मैं आपको सच बोलूंगा। आज डुमाछोरा में त्रिपुरा के माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रोफेसर मानिक साहा ने बोला है, आज 1 घंटा पहले त्रिपुरा के मुख्यमंत्री मानिक साहा जी ने बोला है कि बीजेपी 28 का 28 सीट फाइट करेगा। तो अगर मुख्यमंत्री जी ने बोला है कि 28 के 28 सीट में बीजेपी अकेला फाइट करेगा, तो एक प्रॉब्लम है, आप 28 के 28 सीट में आप तिपरासा का, तिपरा मोथा का वॉरियर्स आपको चैलेंज करेगा और आपको हराएगा। मैंने नहीं तोड़ा, मैंने नहीं तोड़ा, उन्होंने तोड़ा अलायंस, मैंने अलायंस नहीं तोड़ा। अब तोड़ा है तो भुगतो भी। आपने बोला है, मैंने नहीं बोला है। अब दिल्ली को कुछ और मत बोलना कि महाराजा ने किया, आपने किया है, आपने बोला है, इसके लिए मैं रिएक्शन दे रहा हूं। वरना दिल्ली में कुछ और बोला जाता है और त्रिपुरा में कुछ और होता है। मैं 2 साल से तिपरासा अकॉर्ड के लिए फाइट कर रहा था, कोशिश किया, अधिकार के लिए कोशिश किया, hani bwsa के लिए फाइट किया, कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। तो आज ये लोग बुबागरा को खत्म करना चाहते हैं। किसी ने बोला पार्टी टूटेगा, पार्टी को तोड़ने का प्लानिंग नहीं है, बुबागरा को तोड़ने का प्लानिंग है। बुबागरा को मारो, बुबागरा मरेगा तो तिपरासा अकेला फाइट नहीं कर पाएगा। प्लानिंग, षड्यंत्र वो है। लेकिन आप लोग हैं ना मेरे साथ? है ना? है ना? तो क्या चिंता है? गरीब लोग है, गरीब के पास भी एक वोट, अमीर के पास भी एक वोट। आपका वोट और जो अगरतला में बैठता है करोड़पति, उसके पास भी एक वोट है। गरीब बुमा, गरीब बुरा, गरीब तिपरासा के पास भी एक वोट है। फर्क क्या है? हम लोगों का thansa नहीं है। तो ये लोग, जैसा सकान का गाना था, कभी सुअर देगा, कभी पैसा देगा, कभी रिगनाई देगा और हमको तोड़ेगा। तोड़ने का प्लानिंग है, लेकिन कभी भी ये लोग आपका बच्चा का, आपका sikla sikli का अधिकार के बारे में बात नहीं करेगा। इनको सिर्फ पार्टी करना है, ha bubagra को जाति के लिए बात करना है। इसके लिए अलायंस में बैठ के भी मैं 2 साल से कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, क्योंकि मेरा फाइट गरीब को उठाना है, पार्टी नहीं करना है। मैंने सुना है, कंप्लेन भी है, बुबागरा लीडर को जगह नहीं देता है। मैंने सुना है, विश्वजीत, मैंने सुना है कि बुबागरा लीडर लोगों को सम्मान नहीं देता है। पूर्ण चंद्र जमातिया को सीएम बनाया मैंने, जगदीश देवबर्मा को चेयरमैन बनाया मैंने, Animesh Debbarma को मंत्री बनाया हम सब ने, मैंने। यहाँ में विजय कुमार रांगखोल आईएनपीटी से था, सम्मान दिया। विजय रांगखोल को तिपरा मोथा का प्रेसिडेंट बनाया मैंने। आप बोलता है सम्मान नहीं देता है। आज जितेंद्र चौधरी एलओपी है, साबरूम से कॉन्टेस्ट किया इलेक्शन। मैंने बोला अपना तिपरासा है, कैंडिडेट मत दो, जितेंद्र चौधरी को सपोर्ट करो। आज जितेंद्र चौधरी को भी बनाने में मेरा छोटा सा हाथ है। राम पद जमतिया हमारा है, बीजेपी का हो सकता है तो हुकुम वाला। जब उसका नाम आया स्पीकर के लिए, सबसे पहले मैंने बोला, राम पद जमतिया पार्टी कुछ और हो सकता है, जाति हमारा है, राम पद जमतिया को हमको सपोर्ट करना चाहिए स्पीकर के लिए। आज राम पद जमतिया स्पीकर बन चुका है त्रिपुरा में। तो जो लोग बोलता है कि बुबागरा सम्मान नहीं देता है, मैंने तो दिया है, आप देख सकता है। लेकिन जिसको समझना नहीं है, जिनको तोड़ना है, वो तोड़ेगा। मैंने मेरे खिलाफ बहुत लोगों ने गाली दिया है, मैंने सुना, नो प्रॉब्लम। राजा को गाली दिया, नो प्रॉब्लम। लेकिन उस दिन मैंने एक फ्रस्ट्रेटेड लीडर का भाषण सुना, उसने मेरा बहन को गाली दिया। मेरा बहन ने क्या बिगाड़ा है आपका? उसने मेरा बाबा को गाली दिया। रैली में एक इतना कद का आदमी, इतना हाइट है उसका, उसने मेरे पिताजी को गाली दिया, किरीट विक्रम क्या किया, ये क्या किया। उसने मेरा माँ को गाली दिया। मेरा माँ 80 साल का है, कलकत्ता में हॉस्पिटल में है मेरा माँ। उसका बेटा यहाँ में आपका संग फाइट कर रहा है, मेरा माँ हॉस्पिटल में है और ये बीजेपी का एक्स एमपी मेरी माँ को गाली दिया। दरकार है मेरा बूढ़ा माँ को गाली देने के लिए, लेकिन मैं सुन रहा हूं, मैं सुन रहा हूं। पॉलिटिक्स में इतना नीचे आना अच्छा नहीं है, लेकिन मैं सुनूंगा, मैं अंदर रखूंगा और जवाब मैं दूंगा, और ऐसा जवाब दूंगा, मैं बदला से जवाब नहीं दूंगा, मैं बदला से जवाब नहीं दूंगा। लेकिन खराब लगता है, मेरा माँ ने क्या बिगाड़ा है, क्या बिगाड़ा है? लेकिन उसका भाषा ना, वो सीपीएम में था, आज बीजेपी में है, तो भाषा पार्टी बदलने से भी सीपीएम का ही भाषा है इसका। ठीक है, लेकिन पब्लिक भी जवाब देगा, मैं भी जवाब दूंगा। सामने आने से कांपेगा वो, लेकिन तिपरासा को धोखा देने से भगवान भी उसको श्राप देगा। आपको एक बात बोलना चाहता हूं मैं आज। मैं आज तिपरा मोथा के लिए वोट नहीं मांगूंगा, मुझे नहीं चाहिए। मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूं, पिछला 6 साल मैंने अपना खून, अपना पसीना, रोज गाली, नागरिक सुरक्षा मंच हो, आमरा बांगाली हो, रोज गाली दिया, फाइट किया, अपने लिए कुछ नहीं लिया। आज हम अपना सर नहीं झुकाएगा आपके सामने बोलने के लिए कि मुझे वोट दो। आप डिसाइड करो। एक तरफ में आपका बुबागरा है, एक तरफ में ये लोग हैं जो आपका बच्चा को, भविष्य को खत्म करना चाहता है। आप डिसाइड करो कि आप किसके साथ हैं। अगर आप मेरे साथ हैं तो मैं जमीन में जाकर इनको हिलाकर, जिताकर, तिपरासा को उठाकर इनको दिखाऊंगा कि हम लोग गरीब हैं, हम लोग मजबूर हैं, हम लोग भूखा है, लेकिन हम लोग कायर नहीं हैं। हमको ब्लैकमेल करने का कोशिश किया तो जवाब मिलेगा, जवाब गरीब जनता देगा, जवाब तिपरासा देगा। इनको दर्द है कि मैंने अगरतला में तिपरासा को बोला, अगरतला का मालिक कौन? उनको खराब नहीं लगा जब আমরা বাঙালি ने बोला, अगरतला का मालिक कोई और है, तो क्या हम लोग नौकर हैं? हम लोग hani bwsa हैं, हम लोग hani bwsa हैं। आप, हम लोग दोस्त हैं, हिंदू, क्रिश्चियन, मुसलमान, बुद्धिस्ट, बंगाली, तिपरासा, हम लोग दोस्त हैं। हम लोग मालिक और नौकर नहीं हैं। तो जब আমরা বাঙালি अगरतला में बोलता है, अगरतला का मालिक कौन, कंचनपुर का मालिक कौन, तो पुलिस क्यों नहीं एक्शन लेता है? क्यों नहीं उनको बोला जाता है ये भाषा गलत है? हमको भी लगता है, हम लोग hani bwsa हैं। ये राज्य हमारा था, ये देश हमारा था, सब चीज छीना गया। आज हम लोग 30% होके बात कर रहा है, कुछ मिल जाए, कुछ मिल जाए। अरे, एक टाइम पूरा राज्य आपका था और आज दखल करो, एडीसी का बात हो रहा है, दखल करो। कितना छीनोगे, कितना लोगे? थोड़ा तो दिल बड़ा करो। हमने अपना राज्य दे दिया, आज आपको और चाहिए, नहीं देंगे। टीटीएडीसी नहीं देंगे, एडीसी नहीं देंगे। और ये फाइट अब बुबागरा का नहीं है, ये फाइट हर वो माँ बाप का है जो अपना बच्चा को एक अच्छा भविष्य देना चाहता है। ये फाइट हर यूथ का है जिसको शिक्षा चाहिए। ये फाइट हर तिपरासा को है जो क्वालिफाइड है लेकिन नौकरी नहीं मिलता है। ये फाइट हम सबका है जिसको बोला जाता है चिंकी, चाइनीज, मोमो, ये बंदर, हम लोगों को मजाक उड़ाया जाता है, हमारा औरत का मजाक उड़ाया जाता है। ये फाइट हम सब का है। ये fight MLA MDC का नहीं है, ये हमारा नेक्स्ट जनरेशन का है। और आज खुमुलुंग से, क्योंकि माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रोफेसर मानिक साहा ने आज बोला है कि वो 28 की 28 सीट खुद लड़ेंगे, तो मैं आज उनके रिस्पॉन्स से, please note my words, उनके रिस्पॉन्स से मैं आज बोल रहा हूं, हम तैयार हैं, ले आओ। बाद में मत वापस जाना। आपने बोल दिया है, जब चैलेंज फेंका है, challenge is accepted। बाद में चैलेंज देकर वापस मत जाइए, ठीक नहीं लगता है, शोभा नहीं देता है। आप मुख्यमंत्री हैं, आपने चैलेंज फेंका है, हमने चैलेंज दिया है। कल परसों चैलेंज से वापस मत जाइए, वरना अपने पार्टी के लोगों को आपको समझाना पड़ेगा कि आप वापस क्यों गए। क्या सिर्फ आपके पास अकल है, हमारे पास अकल नहीं है? सिर्फ आपके पास प्लानिंग है, हमारे पास प्लानिंग नहीं है? Ang thwi tongkha Tripura hani bagwi, we are Tiprasas. We are, we are Tiprasa, we are Tipra. और आज मैं, जो लोग मेरा पार्टी को तोड़ना चाहता है, उनको बोलना चाहता हूं, होशियार, होशियार। आज तक आपने मेरा प्यार देखा है, लेकिन अब आक्रोश देखिए। गद्दारी का एक ही सजा है, गद्दारी का एक ही सजा है, और वो सजा मिलेगा राइट टाइम में, राइट टाइम में मिलेगा। अगर आज भी आप गलती मानकर आ जाते हो, lamsogo phai kaham, you are Tiprasa. Lekin dopha ko galti, dopha ko thokai mat karo. उनका रुपया ज्यादा दिन नहीं रहेगा पॉकेट में। आपको जाना है शादी में, आपको जाना है मंदिर में, आपको जाना है गिरजा में, क्या शक्ल दिखाओगे जब आपको सवाल पूछेंगे आम जनता, गरीब लोग, क्या हुआ? तो आपका लाल बत्ती आपको नहीं बचाएगा, लाल बत्ती नहीं बचाएगा। फाइनली, यहाँ में हमारा जो सब लीडर्स है, कुछ लोगों को टिकट चाहिए। टिकट इंपॉर्टेंट नहीं है, पार्टी इंपॉर्टेंट है, जाति इंपॉर्टेंट है। अनाउंस करने दो उनको, कैंडिडेट अनाउंस करने दो, उसके बाद मैं अनाउंस करूंगा हमारा वॉरियर्स। वो लोग तोड़ने का प्लानिंग करता है। हम लोग अनाउंस किया तो हमारे लीडर्स को फोन करके बोलेगा, "ए, देखो, टिकट paise na, aisa taka na ho." नहीं, पहले आप लोग अनाउंस करो। आपने चैलेंज फेंका है, आप अनाउंस करो, मैं वेट करके हूं। आपका अनाउंसमेंट का 5 मिनट बाद मैं अपना अनाउंसमेंट कर दूंगा। दोनों जमातिया लोग महाराजा का सेना में था, आप लोग वॉरियर्स हैं। राजेश्वर, सीके बाबू, अपना मेवार भी है यहाँ, सपना दी भी है। Rai kosom raiksa, right, यहाँ में किया ना, कंचनपुर में भी करके ये नागरिक सुरक्षा मंच को दिखाएंगे कंचनपुर का मालिक कौन है। आपका बच्चा को भी, मेरा एक सपना है कि अपना तिपरासा का नेक्स्ट जनरेशन को उठाए। O swkango ADC election declare rijak, tabuk borok sao, ang wait khlai tongmani. ADC election ni swkang Tiprasa no no BJP rok hamjago hwnkha hwnkhe, BJP rok jodi se Tiprasa ni vote no nango hwnwi hwnkha hwnkhe, election declare wngnani swkang borok o je 125 amendment bill no Tiprasa no rwkha. Abo wngkha hwnkhe Tiprasa no hamjakmani porichoi. Phiyaba borok abono 125 amendment bill no tabuk bo rwliya, borok sao ulo rwnai hwnwi. Hwnkhe aboni bagwi ul mane no, mane borok je 100 bage 100 ni bisingo 1% borokno bisas khaimano, 99% bisas khaijaknai kok ya ta. Obo wngkhe tinini bastob kok. Hwnkhe aboni bagwi ang nije tamnai sombob wngliya, BJP Tiprasano 99% hamjakya, 1% se hamjago. Aboni bagwi ang 99% ano hamjakyani bagwi ang baddo wngkha tini BJP yakarnani. Aboni bagwi mo wngkha ani resignation letter. Resignation letter ang norokno pori khnarwnai. To the Honorable Mr. Nitin Nobin ji, President of Bharatiya Janata Party. Subject hwnkha khe resignation from primary membership of BJP. Respected sir, I, Mister Bising Debbarma, a primary members of the Bharatiya Janata Party. Number one point hwnkha khe norok ano saimano, tai hasteni joto lukurok saimano. Ang khoroksa Tiprasa neta plus BJP ni supporter. Aboni bagwi 2016 ni last digi August de September o ang BJP o join khaikha. Ebong BJP join khaimani karon obono, a jorao CPM sorkar tongkho. CPM rok, CPM party, CPM sorkar Tripura, Tiprasa rokni yarwng tansui rwkha. Ebong a yarwng tansumano katirinani hwnkha khe ekmatro aphuru CPM no sorkar swlaina bade tai kuno kwrwikha. Phiyaba a jorao kendro o hwnkha khe BJP sorkar tongo. Aboni bagwino a jorao chini Tiprasa Regional Party kaisa kwrak tongo, IPFT. Borok sano alada rajyo ebong a alada rajyo ma rwnai ebong mannai, abo hai imang nugwino sanlaimani. Phiyaba abono ang 100% support khlaiya jorao. Hai phano separate state manani thangkha hwnkha khe minimum boni jeta movement kom hwnwi no 20 years, kwbang hwnkha khe 100 years, 100 years target nai ma khainai. Ebong a porikolpona nukyani bagwi ang a jorao IPFT o join khailiya. A jorao ang BJP o join khaikha, tamni hinmale jeta tabuk kok kisa bai sana thangkha khe 125 amendment bill. That means North East o 10 ta Sixth Schedule tongo, Autonomous District Council tongo, aroni bisingo Boro Territorial Council abo wngkha sobse develop ebong upgrade khlaijak ebong similar to Union Territory ni kisa tolao boni jeta administrative power. Aboni bagwi a jorao BJP central rok saka norokno state council rwnai hwnwi. Hwnkhe state council means, a state council ni meaning hwnkha tini o boni srai srai wngkha tamo 125 amendment bill Lok Sabha o pass wngkha, Rajya Sabha o tabuk pass wngya kho. Rajya Sabha tini jori se pass khai rwkha hwnkha khe tini Tripura ni TTADC bo tam hwnai BTC ni daso jeta kisa tola, jeta 244A, jeta constitution o jeta sajak tongmani, aboni similar to boni administration, administrator ba administrative power. Jamo tabuk rom sidi chwng srai srai sakha hwnkha khe Boro Territorial Council. Hwnkhe abono rwna hwnwi gosiwi no, abole manwi mano hwnwi no ang BJP o a jorao join khaimani. Ebong kubui kubui khe Rajya, Lok Sabha o bill pass khlaijak borok tabuk jodi se tini khana, ba abo hai khe songsod o jodi se Rajya Sabha bill pass khaikha hwnkhe abo kaisa ain wngwi thangsinai, jemon je 1994 o Tripura Sixth Schedule ni provision kwrwi, a je provision 1994 o Rajya Sabha, Lok Sabha o pass khaikha, 18 tarik, 18 August 2000, 2000 ya, 1994. 23 August, abo wngkha khe Rajya Sabha o. 18 August 1994, 23 August 1994. 18, 19, 20, 21, 22, 23. Sapta kaisani bisingo no puila sapta kaisani swkang Rajya Sabha, Lok Sabha pass khaikha. Sapta kaisani pore Lok Sabha bill pass khaikha 1994 ni 23 August o hwnkha khe Tripura o Sixth Schedule ain chalu khlaijakha, abo o constitution o tabuk tongo, wngkha Bharat ni Songbidhan. Thik obo haino upgradation wngna nango hwnwi, a upgradation wngkha mo. Oro swijak tongo, naidi norok jotono photo naimano. Omo wngkha khe a memorandum of Tripura Autonomous State Council, the BJP, Janajati Tripura Pradesh, to Honorable Union Minister, Government of India, copy to Honorable Prime Minister of India, Honorable President of BJP for kind information. Abo hai khe 2018 18 ni January maso Tripura ni tabuk je bishes khaiwi miya speaker wngnai chini Rampada Jamatia, bo tai nini Ashok Debbarma, Debrata Koloi, abo hai khe senior neta rok thangwi January maso o copy no borok rikha se. O copy hwnkhe ang no rohoro. O copy swnamnai hwnkha hwnkhe ek number hwnkha hwnkhe Jishnu Debbarma tabuk Maharashtra ni BJP, Maharashtra ni Rajyapal, Governor. Dui number hwnkha hwnkhe ang tongo. Tin number hwnkha hwnkhe Kartik Jamatia advocate, type khlainai hwnkha hwnkhe tabuk Chorilam ni BAC chairman Jakulo Debbarma. Hwnkhe omo ani computer tabuk tongkha, o copy no borokno ang kariwi swnamwi o same to same borokno ang ri rohoro tin copy. Phiyaba 2016 paikha term kaisa, haino hai 2023, 18 phai 23 o term paikha, tabuk 18, 23 ni simi tabuk 3 bosor choli tongo tei 2 bosor tongkho, 10 bosor kanani, 8 bosor wngkha. 8 bosor o totally Tiprasani jeta constitutional solution phano wngthung, Tiprasani jeta survival phano wngthung, Tiprasani jeta existence phano wngthung, Tiprasani jeta ha rwmani Tiprasano rokha khlainani bagwi, a hano porjonto rokha khlainani bagwi 8 bosoro BJP government borok tamnai abono initiative naliya. Tipra Mothani bwkhaktwi je media rogo hai khe ba social media rogo je viral wng tongmani, Tipra Mothani bisingo je Rajya Sarkar je alliance ni montri wngwi tongmani, a montri BJP o hapsinai hinwi je obo hai khe je prochar wng tongmani, abono twi norokni stand bahai tabuk at present? Naidi, chini party o tabuk bo amo hai kuno proper information kwrwi kho. Kuno kuno media jodi swi tongkhe tabuk borokni matter, ar keu keu jodi wngkhe ta personal matter. But chini party o, party ni supremo hai khe chini Maharaj ni aro to phaikha abo to chwng siya. Ar amtwi jodi wng tongkhe chini bubagra nainai abono. Ar jodio amtwi kuno montri ba kuno MLA jodi wngwi tongkha tabuk bini bektigoto. Chwng abo kuno interfere khaiglak. Ar chini party o tabuk kuno amtwi kuno confirmation, amtwi kuno information chwng manya kho, ebong kuno party o amtwi kuno je kuno je thanani ba kuno bini hoite chwng amtwi response maya. Norok thani norok jodi teibo better jodi option ba norok thani better information tongkhai to norok swngwi nai mano, ba sabo amtwi wngnai norok nijebo to borokno debate mane bo swngwi nai mano, question swngwi nai mano, ba sabo amtwi wngwi tong, ba jodi kebo bekti wng tong khe norok bo to face to face bo. TTAADC ni chongbari no kitingwi hasteo tabuk BJP tei Tipra Mothani bisingo challenging je wngwi tongmani. Aro jagao chwng nugwi mankha CM ni bwkhaktwino openly jonosabha o challenge khai sao chwng ADC dokhol khainai 28 ta o 28 ta. Abono kitingwino tabuk chwng nugwi mankha kisaswk Tipra Motha o je tongnai samung tangnai adong rok, leader rok BJP join khaimani. Tei bwskango chwng nuk khanai tongo media rogo ba social media rogo je Tipra Mothani montri khoroksa bo BJP join khainai. Abono twi bobo hai norokni stand clear tamo? Ang chwngbo nukha norok hai social media o no ba kisa news rogo nukha, Tipra Mothani naki khoroksa montri BJP o thangnai ba koyekjona MLA thangnai, amtwi khe chwng nukha. But amo tabuk rok tei chini Tipra Mothani ba Supremo ni thani ba party o kuno proper information tabuk chwng phanya kho, ebong abo ang je simani mote abo false, amtwi kuno chwngno news tabuk kwrwi kho. Bo jokhoni thana hwnkhe tabuk bini bektigoto rajnoitik thaio thangwi no mano. Kintu chwng kintu omono chini bubagra ni netritwo omono sao chini agenda khe thansa. Chwng thansano jothesto chwng priority rwo. Ar a jagao masa musu jodi kebo bektigoto bini phaida ni bagwi ba bektigoto post position ni bagwi jodi omtwi jodi dopha bai gaddar khai hwnkhe tabo bini bektigoto bepar. Abo to chwng kebo khaina rwgwi manya. He diba? Tamoni bagwi haste lukurokno sana muchungo ang jara amtwi thangnai hin tongnai rok ba thangnai rok. Chwng oborokno uansukyawi chini bwskang target, chini bwskang je nasikmung, obo chini thani kunu borok thangma bai thangya bai chini thani kunu effect wngya, karon bubagrani loge se borok tongo. Bubagrani nasikmung, chini je bwskang phainani chini agenda, chini je Greater Tipraland, chini je permanent solution, obono tini chwng nasigwi tongo. Ar Tei chwng nugwi mankha kisa sal swkang TSF ni kwcham ba samung tangjak Gurupada Debbarma Mandaini. Abo bo je BJP join khaikha. Kwbangma kok silchawino Mothani Tipra Motha party no Tiprasani bagwi samung tangya. Abo hai khe kok silchawino BJP thangmani. Abono twi khe nini bahai reaction? Aw, belai hambai, norok swngkha. Actually, sudu ani senior emne, da Gurupada. Plus, ami swkang ang kisu nukha, chini singer, Tripura ni singer. Bobo BJP o thangmani nukha. Very unfortunate. Very unfortunate. Ang chini borok gwnang singer no bo ang sana muchungo. Ang kwbangma nukha bini, kwbangma allegation bo nukha. Greater Tipraland biyang thangkha. 123 amendment biyang, bill biyang thangkha. Tipra Motha rok naki corruption. Omtwrwk kwbangma allegation chwng rimani nukha. Ang amo to bektigoto bepar, bo thangwi mano kunu party o hai. Kuno je kuno party o thangwi mano. Abo kuno sondeho kwrwi. Bini rights tongo, bini odhikar tongo, bo thangwi mano. But ang chini singer no khe ang sana muchungo, bo Tipra Motha le bophuru phaikhe ba. Ang to nukya tabuk twi bo Tipra Motha phainai. Hamya nong thani evidence to tong. Kintu Tipra Motha o bo join khai phaikha, amtwi kuno kwrwi bo Tipra Motha ni thangya. Ar je allegation rimani, Tipra Motha phainai. Hamya nong thani evidence to tong. Kintu Tipra Motha o bo join khai phaikha, amtwi kuno kwrwi bo Tipra Motha ni thangya. Ar je allegation rimani, obo to chwng to sana thangkhe TTAADC haphang to 123 amendment bill tubunaiya. Chwng sano, nirbachoni istihar ni kok sao. Nirbachoni istiharo allegation tubjakha, chakri tangwi riliya. TTAADC haphang chakri tlangnani bagwi Government of Tripura ni thani already finance concurrence ni bagwi approval ni bagwi sankha, state government diya. Obo khe TTAADC haphang ni dus ba? Abo TTAADC haphang ni dus ya abo. Hingkhe nwng je borok tini o concurrence riya, je borok tini 125th amendment, je sorkar tini 125th amendment bill no tini reject khainai, tini direct fund no gosiya wngnai, nwng kha a party se tini thang paikha. Omo kaisa tamni bole immature statement. Ar chini thani obo tamni sanai bono tabuk, mo sompurno kaisa swnamjak ekta chokro. Kisu bono rang phunukna asa khaio. Kisu borokno imang phunukna, amoni dara tini, tini o chini takhuk singer bo bo haino thangnani bono. Ar je taisang bo mwsakha nwng je bumung sanai. Aw, it's very unfortunate. Khoroksa dophano hamjaknai, TSF khainai, amo khoroksa TSF khai phainai, ano swngna hoito ba. Actually, sana thangkor srai srai. Tini tahim je samani same allegation bo bole. Ang swngna muchungo tini, bo je party o thango, a party tini pura mathe moidano sari sawi tongo, ang Roman script, ang tongsak Roman script manya. 100 bosor andolon khai phano norok Roman script manya. TSF ni andolon, chwng jephuru TSF 1968 ni simi andolon khai phai phano simi no chini Roman script ni dabi. Ma khainai jotono. Hwnkhe ang swngna muchung bono, nwng kha tini compromise khaikha hai se bole. Nwng tini, kintu chwng tini surrender khai. TSF bo tini surrender khaiya hai se. Tini bo Roman script bai fight khai tongo. Chwng thwiyasak Roman script fight, mayasak rodi chwng fight khai tongo, chwng surrender khai. Hwnkhe bo je allegation tubumani, omo tini bo je sorkar Roman script no gosiya bo khe tini thangwi join khai. Hwnkhe norok buji sida bo tamo sana naikha. Ar taising saka, ang nukha bini allegation gosiya bo khe tini thangwi join khai. Hwnkhe norok buji sida bo tamo sana naikha. Ar taising saka, ang nukha bini allegation no. Abo bono sidra sanani kok ya, ang bo sawi samani kok ya. One ba. Kendro no already chini bubagra agreement khai kendro. Manoniyo Home Minister Amit Shah ji bai, oro including Rajya Sarkar tongo. Tarpore bo tini borok chono je protishruti rimani, je chono kok rimani, tini kaisa phano kok narwkya, abo chini bul hai da. Goseka. Tini 125 amendment bill khai, bill pass khaiwi, songsodhon khaiwi, tono more power nani direct fund nani goseka borok. Omo chini to bul kwrwi, bo haro tam bul tongba. Hwnkhe borok jono je allegation rimani obo sompurno actually, mane cherai bwsarokni thwngmani hai, ebong obo immature kaisa statement hinwi ang uansugo. Aboni bagwi ang borokno actually hamya to sana muchungya. Tobe khe borok rethink khainani dorkar. Jora tabukbo tongkho, rethink khainani dorkar chwng. Chwng saboni loge tongkhe chini borokni bagwi kaham wngnai, hamya wngnai. Obo tini hai dino borok uansukmani dorkar. Karon khoroksa senior borok, Ang bono respect khaio. Ni puila swkang khulumma yapharjao. Ar joro ani bukhuk song takhuk song phai manjak phairokno nobo ang kha kwchangma hamjakmung chwbani. Bahai khe norokno kok sawi ani hamjakmung ang yapharnai. Ang kok thaisa naituk manliya. Haini bang jotono hamjakmung yapharo. Chwng tini orono ang phaiwi, aigo to phaikha, chini khoroksa takhuk Ananto Jamatia, bo 20-25 bosor central jail o bo tongmani aphuru. Johon danga nangwi, chwng Tripura hani hwnwi chwng jokhon bwrwirok chwba bacha phuru aphuru bo aroni jail ni yok phai. Tei sini baini oro bini takhuk bukhurok bo tongnai. Ehok, tini ang kok saoni naimung khe hai ani takhuk bukhuk song. Ang nirokni bwskango je kok thaisa sani ano sujuk rwjakma bai ani belai belai hamjakmung. Tini chini je 75 bosor Tripura hao buini tola tongrogwi chwng sason khlaijakmani kokno sa thangkhlai. Sal hanai hor ainai, sal hanai hor ainai. Haphano chini kokthai bwkhani kokni kokno chwng sai paiya bukhuk song. Haiphano kisa kisa khlai ang kok sai thangmani naisinai. Ani bukhuk song nirok oro je tongnai rok okra chakra rok hoito sikhana aige. Ang kisa kisa kok sawi lai thangsinai, ang kwbang kok sanailiya. Oro nio bubagra, oro je Tripura hao chini bubagra, dophani bangwi, hani bang, jatini bangwi, sob jephru phani boni mokolni muktwi khiklaimani joto nirok nuk tongbai khana. Swbani bangwi bo chini hani bangwi, chini jatini bangwi, chini dophani bai. Nek chini je oro ani bukhuk song achuk tongnaini bwsa buthuk bora rasini bangwi si bo tini muktwi khiklai phaio. Ani asa ebong bisas ang je boni chini thani asawi bisas khlai chini bangwi dophani bang je muktwi khiklai mano ekmatro chini Tiprasarok si boni mokolni muktwi hungmai sinai. Mi ang bono swngkha, Maharaj, Mata Maharani bahai le tongja swngma se. Ang kokno swngkhe ni miya ganda war Khumulwngo boni mokol muktwi phai thangkha. Phona Pabitra ani ama hospital o Kolkata o osusto. Hai phano ani ama nang thang nai maliya. Ani bisas kaisa asa tongo. Ani Tripura hani bumarok boni ani ama hin yachak nango ang. Muktwi kwnwi ma hulai kha miya. Bwrwi hinkhe se bo ani ama. Ma Tripureshwari jokhon ama, Bosumoti ama, ma Ganga ama, ohai tei ani Tripura, ani jati dophani bumar nang ama wngkha koi. Aaj porjonto ama ano call khaio. Phaisiri phone ani gana ro hwnwi ang thang maliya. Miya boho mai khosobani boni kwrwi, buma no thwk thwngjak, haiphano bo yak kwrwi miya program khai tongbai. Hingke bono no tini ang sao ani bukhuk song phaibai di. Bole buma hwnliya, nok hwnliya, raja mungsa se hwnliya khlai chini banga sri khok kai tongkhlai. Bono chwng kisa phano somoi jora rwlai manaya de. Tini jora ro nangsinai chwng. Tama khe chini je 75 bosor, 30 bosor Congress chwng nuk phaikha. 35 bosor kwchak song CPM song khai phaikha. Ar boni ulo je tabok khai thangkha, to khai thangkha jut to thunwi tang phai sok phaikha bubar. Tamo chwng nukha. Tak phano yang tongnai borok kwbangma, Raima Sharma, 70-71 o ban thewi, borok kuno bikolpo kwrwi, borok phai basa phainai nok nang phaini jaga kwrwi, kaisa kaisa no kaham khlai chwrai achai rwmaya, bwsa busuk sraddho khaimaya, panda khaimaya khlai, tang khlai hukhlai rohorjaknai rok, oro bo yang boni bwsa busuk rok tongna hwnwi. Tamo khlai jaya tongkha, kuno bikolpo kwrwi. Erpore tamo wngkha chwng, hothat khe phai sok phai kha tini kwchalni sorkar hwnwi. Chini borok hwnkhe tamo hwnjaya, hwnjakja. Phaibai di, phaibai di, chini borok ondor na hamkhrai rwnai. Pahari Bangali bai bai biya kolle khotinai phaibai di. Thalai jakha dole dole jotono o kwchak kuphur rwnai rok no Congress rwnai rok to toboi phaikheno bole 78 sono hothat khlai toi phaikheno bole kwchak khaiwi. Sabo tobo o Congress 30 bosor rajotw khainai rok toi phaio. Phai sok phaikha chini aphoro chini 1967 sono Nukha chini Tripura ni ha ni borok rok jara kisa lekha pora rwng tongnai rok nukha Tripura ha o ses rwrwk chini bangwi dophani bai chwng bachai le hamya hwnwi 1967 sono Kanto Kwpra para o ani bwsa masa aphorok chwla masa achaio. Prothom Tripura Upojati Jubo Somiti hwnwi belai laini hinkhe achaimani takhuk song. Aphorong thekene thwi ralha khe ani bwsao tak phano Tiprasa ni thwi se nungnai, National Party ni thwi nukya wngnai nirok. Hakhe phai se hothat 78 sono Congress no ses khlai CPM phai chini khorok bwrwi aphorno MLA phaio. Aphoro general seat o duita seat makha, Bisramganj Chorilam makha, Horinath, Santi Bazar thangkha chini Drao Babu, ar Bagma makha Daroti, ar Takarjala makha chini Buai Nogendro. Khorok bwrwi member pai ri Congress party ni thangmani. Bukhuk song. Erpore tam nukha. Pahari chwng tamo khlai kha aphoro TUJS khainai rok. Oro ka baksa busu sinai tongo siya tongo. Chini bwrwi rok Tripura Sundori Nari Bahini hwnwi Tripura ha kwcharni bumani bumung twino Tripura Sundori hani buma rangchak ha Tripura ni bumung no twino chini bwrwi ni songothon khainai hwnwi chwng khlailai Tripura Sundori Nari Bahini ni chwng bachalai mani. Apre chwng tamo dabi to chini hano nariknai, chwng lachiya chwng kiriya chini hano nariknai. Khlai laiwi borok baksa baksa khaimani bising sini chini rinai mereng kwrwi kha. Takmung kwrwi kha, kwmai thangkha. Ang jokhon 1984-85 sono Goria mwsamung hwnwi Umakanto mato bwrwi rok tlang thangphra mwsamung hwnwi ani kaisa bwkha ani dophani ani jatini rino ang karonai, ang risa soronai. Sara Kanta kami, Joyeng kami, kaiping belaiwi kuno rokom khlai ri risa ang kangdok sima siwo. Chini tak borok risa. Rinai mere hinkhe kangbrwi sima siwo. Rinai mere chini kwrwi kha. Aphore no o rino karogo, i risano sorowi ang prothom atotoyo 84-85 sono ang oro Umakanto mat nang puila swkang Goria dance ang mwsaroyo. Pore tamo kha, chini bwrwi ni kom soktiya. Hakhe se chini ri tak borok hink ta okhari pai, chini risa hink ta okhari pai, hingkhe phai ang khamung. Bukhuk sok, chini bwrwi ni moha sokti tongo. Bo pore tangkha, chini borok rok, thila kotorma kotorma panda o khlai, thila thaini thaithama soya khe bo santi singya. O de wngya jotoni sipai nokra rok, butu kotor hwnwi chono. Aphuru tamo chini bwrwi rok. Panda khaini thapra chwng check khai bwrwi rok thangwi kami kami. Thila goirok goirok rogwi chwng bokhao khibwi chwng panda o chwng thila khlai roliya. Ar chok botol gola gola no chwng lukhlaiwi panda khlai tak chini Tripura ha o tini. Chini bishesh khe Jamatia o tabuk thila kotor aswk roliya chok kom khlai thango. Ekmatro chini bwrwi rok haio. Tamo chwng bwrwi rok maya to. Kowo tongo, busu bwlwng no bo khumulwng khaimani, khumulwng no bo busu bwlwng khaimani. Haini bagwi bukhuk so ang kok lauri naya. Ani kotor kotor teibo tongo sanai. Tama hwnkhe chwng teibo no kaisa ang saima thangsinai. 1980 sono sara Tripura o sukolpito babe kaham khlaiwi jekhe phaning langthwng. Borok chini Tripura hano kombolwi khibi sinai, borok mang odhikar wng sinai hwnwi borok bikolpo chengmani, kintu mwtai soiliya. Hahaino 80 sono ekmatro chini bwrwi rok hajar hajar jara killa o tabo thangnai baidi, killa o aro no helicopter kwlaio, ar camp kothoma CRP camp, omo hai khlaiwi aste, sat aste mas porjonto bwsa bohao chuwi o jaga andolon khai ma labo kha. Birchwk latha sung sung kasai aro hathai chwng andolon ma khai kha. Chwlarok masaba kwrwi kha, jotono bolong hajak. Ar jara chwlarok chwrai bwsa bwsarok tongkhe line rogo santi committee to line brum brum kok khikher butharjak bai kha. Masaba kwrwi kha o jorao. Aphuru bwrwi bari Tripurani Horinath Bwhwi. Bono khobor rohoi nahawi gari gura kwrwi bolong twi hingwi thangwi. Tangwi ati Jamatia ni bwta aphrai. Bono twi thangwi Bisramganj jora ago chwng bwrwi tobogwi chwng siddhanto nakha. Jekheba chwng kwthwi bwrwi rok Bazar hati thangmale hai thana chwlarok mas mas kwrwi kha bolong kharma tongse. Kheto hathiang bai rajakya, huk mai komo rajakya, mai to borjaya borjaya. Hwnkhe jekhaba chwng kwthwi mare. Chwng jekhaba hamliya phaidi. O camp o kasawi kaisa mahashokti chwng bwrwirok pha andolon khai nai sinai. Jhansi Rani ni kok no ma sakha. Jhansi Rani kok Bharat borsho o chwlarok sini andolon khai maya. Chini bwrwirok bo aro no boro abo boni shokti proyog khlai ni sadin tiri abo sadin Bharat borsho mani chwng alok khlai lai sini. Jara kamini okra chakra chwlarok no bura buri no thunui chwng salai khe i norok kasa sidi. Agi je bukhuk chok, Bhadra mas, August, chwng camp o thangwi puila 250 jon khlai chwng kasalai. Ulo khe se chakliya, se chakliya. Joto bwrwi kamini yangni sani kwbangma thangjak, jara boyosko aphuru to wng thangwi khana choli jaya. Borok yangni Amarpur side ni kwbangma thangkha. Telmara ni hingwi Jomputika Bomra twi hi ani phaikha, Sodor ni phaikha, hakhe khlai 1 mas 5 din onobroto satung sao, watwi sao, bohok mai kwrwi khlaiwi andolon khlai si. Direct nije Indira Gandhi bo ma saorkha, boroni tabdi dabi tab tong. Syed Muzaffar Hussain Bari, Rajyapal, Guwahati o tongo, bo phai sok phai ano khobor hokha phaigra di. PK Moshahari, Shashi Prakash, DM, RG Bida, SDO, Syed Muzaffar Hussain Bari bo Rajyapal. Peratia o ano tilang borok khobwi ungkulok bwskang khlai tilang thangwi. Aphuru borok bai kok salai rwkha Rajyapal. Aphuru tamo hising bo ano. Nini Tripura hao khoroksa officer kotor DM khorok bwswk tong? Kwrwi. Doctor officer sabo tong? Kwrwi. Kotor kotor officer bwswk tong swngla hwnkhe ek kothai ang uttor rwkha, boni bangwi to nwng to kwbangma tak swng tongkha officer khorok bwswk tong Tripura hwnwi, boni bangwi tini Sixth Schedule chwng nango. Chini kichu kwrwi, boni bang chwng Sixth Schedule soni, Sixth Schedule ma rwnai. Direct kok salaima paikha. Joto bebak no bo swiwi record khlai tlang thangkha, rohorkha, erpore hwnkhe chini aro khobor sopaikha, malainai. 11ta dopha dabi twi aphuru ang thango. Pabitra Niketan nok huk se sokphaijak, tota kami nok se kwrwikha, gamari kwrwikha, bo hwnkhe soronarthi chai tongjajao. Hwnkhe ani loge kwrwikha, sabono press meet khaikha ang. Khwna khe Delhi thangsrai tini press meet khlaiwi. Berok je sangbadik reporter je ano kok swngkha, ang kok thaisa borok 10 jona proshno swngmani kok thaisa uttoroi rwkha. Ang norok je 10 jona ekoi second, ekoi minute norok kok salaio, ang kok thaisa phano uttor nai, norok jani ja je ano swngmani bono norok uttor phirok na di hinwi. Hai khe se bukhuk so, ang Pabitra no nahorkha, hwnkhe bai loge rok mano. Press meet khlaiwi table ma swprak laikha, Dainik Songbad song, Tripura Darpan sorok. Ano swnglaiya tongmani mang thangnai, bahai thangnai, koita demand thang, tei koita. Ang oro kichu phano rok salaiya, sudu Delhi o Prime Minister bai malaini thangnai, aswk sai thangnai, kunu demand sai. Jokhon aro Prime Minister ni memorandum raina, aphuru norok sinai, aphuru norok samanai. Haki bukhuk swngma thango. Omo ani kok ya. Ang hwno mwtai no. Ang thwi thangmani ulo phano. O ha ama Bosumoti kok bachai salang thung. Udaipur twi Killa joini oi. Agartala ang saichung no gari kai thango. Masman kwrwi lama bolong bipak chajak. Ganda yagra debra buphang. Buphang rok no toksa tokle nang sakki khlai thango. Je jaga ang kwlai thangthung, nirok bachai ma sanai, Tripura hani mangwi hwnwi. Bukhuk song. Tabo hai video camera tongkhlai, nirokno phunuk bai ma khamung narwi. Kwrwi aphuru kuno kichu kwrwi. Hani bang nirokno ang saphano. Kebo bisa sanai, kebo bisa sayangnai, haphani bwkha o le tong thango ang. Hani ekdin ang kwmangmani ulo hani bachai sanai ani bisas kaisa tongo ang. Hani bai bukhuk sono. Ang aswkni kobo muchu, kebo aswk ta tongbai ja siri. Dabe dabe chini bwrwi rok jebabe khai phikha. Komolya. Tini Indira Gandhi thangwi chwng maikha. Direct Guwahati thangkha. Torni Gogoi, Mukhyamantri, PK Moshahari advocate, boi malaikha. Erpore tabuk, o, taskamo tauni Meghalaya ni, Shillong ni Mukhyamantri ni boni bupha, PK Moshahari. PA Sangma, bo Delhi o tongsok chwngno naisingwi. Bo bai bo malai kok salai phaikha, adh ghonta por bo bai bo kok salaikha, nini Dev Joy Singh MP malaikha. Borok jokhon chwng Delhi o kasaila hwnkhe no, borok jotoni eker pore ekra MP rok chwngno malaikha. Riho riho malai borok kaham kha. Ar nini Nihar Ranjan Laskar, tribal minister, Phul Gani riho, jotono borok malaiwi Tripura ni kahini no borok chwng khub afsos ni dukhu nai. Kintu borok aphuru Congress sorkar, aphuru khe chini Prime Minister Indira Gandhi, bo hwnkhe bwsa thwijagwi, bo thangwi tongwi bo sok phaiya khe chwng aro 14 din nangkha. Hwnkhe 12 din tongwi 14 din khe chwng malaikha. Yon onek bo khwnakha je jekhane bo kok butharjakmani o office no chwng twlang thang, aro no chwng twlang thangjagwi. 45 theke prai ghonta kaisa chwng aswk kok salaikha, khub bo dukhu prakash khlaikha. Je nirok 11 ta dabi twi tongmano na, ang je mansa ang chesta khainai. Aphuru bo hwnwi motamuti chini 11 ta dopha dabi twi bono bo mani naikha bo khlaikha. Bahai tebole chini prothom Sixth Schedule. Bo gosejak Sixth Schedule soptom tongo, bono puila nirbachon khlai 3 bosor pore swbaiwi haino Sixth Schedule ghosona khlaiwi nirbachon khlai rwni bo gosejak khebo khlaila. Soptom ponchom si puila 3 bosor bo khlai 5 bosor karoliya. Yakung bo yakung kwlwikha Prime abo Nripen Chakraborty bo aini phaikhe no yak korojop khaikha no. Sixth Schedule, soptom ponchom nirbachon 3 bosor pore bono swbaiwi si hahai Sixth Schedule khlai rwi tang ADC phaio. Sudu ekmatro nirokni bwrwirokni obodan. Je jaga phang bachai sairago. Tei bo Sixth Schedule, tei bo tangkha Roman script bai Kokborok marnai kintu tak poito rajyo sorkar ya. Sixth Schedule, Roman script bai Kokborok hwnwi aphuru bo chwng dabi khai, taboni dabi ya bo, aphuruni dabi si chwng. Erpore hostantori jemi pherot, jara buinorok kwlai tongnai baini o rang jagano ma pheroknai, kwbangma jaga kiphilwi makha. Kebo sikar khaimaya, ar danga o jara butharjaknai rok proti family o poribar o jotono chakri masa masa marnai ma rokha, ar jara poribar o thwinai khotigrosto no borno bo kisa kisa marnai bono ma rokha, jara relief khe maya tabuk jora twi ma ronai, joto Indira Gandhi bo khlai rokha. Bono ang hwno doinno doinno, Indira Gandhi doinno, je aphuru chwng salai mano jotoni kisa kisa bo success khlai rwlaha. Haini bangwi ani bukhuk song tini omoni kok sanai ang chini bubagra nokphang bo chini bangwi je bachakha. Aide phano johon Delhi o thangphuru ang tin murti leno 2.5 bosor chwrai borok naithok. Aphuru boni aro no quarter aro no chwng aphuru bupha MP. Tao chini bubagra ni nokphang bupha be MP tongmani aro quarter aro chwng kasaio. Aphuru chikon sa 2.5 bosor. Omo ano dono swnai rok hinwi tal phunugo. Rinai gadani khwtwng sukrugwi nawi buphang khung bedeino sachogwi dono swnagwi buphang bedeino no khlai dono khlai rwi bono ang ma mani twi phai cho 12 din boni quarter o tong phoro bono bo pokjak maya. Buma bo je jakha phano nuhor dangno ei phona hi bo hai rwi phai bo ano kok ma sanai ador khaijak jago. Ar jokhon Matarbari o bo montri wngwi thang phoro, vote bachai Congress ni phoro, aphuru bo jaga elaka bo ang chubai bo bai bachai kok sai, ar chini Daruti no bacharo phoro bangma bon to boni kok saro hagi chwng phailaijak hinwi boroni family khub ano ador khai hambo hamjak ang bo borokno hamjago. Hani bukhuk song bubagra je babe chini bangwi bacha phaikha, ekmatro chini neta nokphang khe bubagra, bubagra. Bo kebono kiriya, kebono lachiya, boni koti koti sompoti no ta khoros khai chini bangwi bo bachai tongwi. Chwng ki bono logi rok maya tini? Ang biswas khaio, puito chao, chwng tini jotono oroni o tini or kisa soba bisingo phainai rok jotono swmai tang thangbaijani kobok jao. Chini bubagrano chwng yakar manliya, chini kahano, chini mathaino, chini odhikarno bo kaisa se chini yapha chwngno tongwi phaimai sinai. Haino joto biswas khaibai jadi. Ade kaisa ang kok sani muchung. Nwng tini oro tongwi se Bampur se bosor bosor par kam khai chajak. Miya phainai borok. I no oro nini no jaga, phonani jaga nwng no hi bo soi rwi kaisa nwng jaga malik wngma siphu. Chwng hakhe se soilai. Sorry, soibai. Ar tini bo i achaila hano, bo tini thwila hano, o tosil thangwi miya phainai borok bo soi rwi kaisa je phona Das phano Chakraborty kaisa bang achaima ang sinai pho, obo sinai pho. Bono se soibai. Boni bangwino chini tini bubagra phaiwi swmai tang bacha phaikha, jekha phani chini no jonmo mrityu kaimani jaga jomi ja siddhanto ja soi rwi malik wngnai chwng nwng sinai hwnwi bubagra tini bachao. Bubagra puila taklai 18 21 ni swkang phai phro boni quarter ari Rajbari ni rohori yagrom thapsa sao bokti. Nwng ano logi ma rwnai, uklok bwskang nwng ma tongnai. Ang nono buma hai khe ang nugo. Ang oro achailiya, oroni kuno sikha maliya, ani chamung bo siliya. Oro chamung bo siliya, kamung chumung bo siliya, tongmung chamung bo siliya. Ang le hai nokha chumui hai khe se ma tongsio. Ano logi rwui chini dophani bagwi, hani bagwi ano chubai logi rwui tongphai sidi. Yak rogwi mwktwi khiklaini tinang bono logi rogwi ma tongjagwi ang bektigoto ya bo, bo teibo ano kha hayangwi sauni logi ma rwjao haini takhuk bukhuso jotono kok nang sao tang chini bubagra bwskang phaikheno tang nirbachon ADC ni phai tongjao jotono je kuno borok wnglang thoro nuo. Je kana, guja, korak, kompa, nugo, nukya, kwrwi, gwnang, rwng, rwngya hinta hwnbai jadi, je borokno bubagra bo ticket rwui bachrwi rohornai, anaro se chinno, arno vote rwui chini dophani mwkhangno phirok tongmani bagwi. Chini chairokni bobishoto borni yakung bachathai khlaini bagwi phaibai jadi swmai tongmani hwnwi kobokjago. Tei kaisa jara takphano bubar hin tongnairokno ang kaisa kobok muchung baijago. Nwng kuti kuti rang twi mochoi phaiyani bo jaga nwng bacha phainai. Kuti kuti rang manwi yaphai rohorjak khle bo jaga norok bacha phainai. Aswk chwng borokno swngwi uansukdi, borokno uansuk jora tongkha, jara oino party tongnairok borok uansukdi, norok uansukni jora tongkho, ta bwskang phainai ADC nirbachon ni norok boni swkangni uansugwi chini bubagra twi dului tang tongmani boni ei bwrwi phang hai buphang sakol hai khe tongmano norok phai tola bathak phaini jalanthwng. Adibasi Congress ni Block Committee President, Lelendroni abo bono waisi khlai chini EM sir, Isara Bono Sinai, ate Block Committee Member, Chole Bamre abo chini Block President, Ma Tongma Jani abo Isara Ram Sawi Ram Sawi Ram. Gari Sawi Ram Tini o chini ro Anand Bazar Town Hall o keha joining program. Bo program o chini ST Congress ni block committee ni president, secretary, secretary khe chini Jiskel Debbarma, bini netritwo o Congress, Bilendra Jiskel, tei keha khe Choniram, brani netritwo o total 63 family Congress ni yakarwi Tipra Motha o phaiha, brang total voter wngkha 203, bo brang Tipra Motha o tini o chwngbai pal joining kheha. Maimole brang nailaiha, prai ek der bosor ba aboni swkango tangwi tongnai phano tongo. Ada bro ek der bosor o brang Tipra Motha ni koyek jona chini leader rokno swkang tangphang, chini tangphang rok bo tongo. Ari pho besirbak swkang chini Congress khe phainai. Abo poribar rok brang nainaiha Congress o tongye kuno lab kwrwi. Ebong Congress ni bai se BJP o ba tere party o, CPM party o thangwi pho kuno lab kwrwi, mai mole Tiprasa rokni hampanda, Tiprasa rokni hamkrai bai aro kuno kau sanmani scope kwrwi, ebong brang sudu national ni kau saye, development ni kau saye, sabka sath sabka vikas ni kau saye, practically kuno development khaiya. Tiprasa rokni elaka o chwng nai khe nugwi tongo, jekhane twi nao twi kwrwi, current nangmo current kwrwi, aboni khe school kaham kwrwi, bibinno khoksimo chwng nugwi tongo. Khe aborok bai no chini bubagrani je thansa ni mari, thansa ni twi o chwng chini je maimarma, chini odhikar chwng abono sainlaiye twibiyanai bai tini o chwng je Tiprasa rok ek wngye thansa wngye chwng fight khenai abo jaga o brang bo tini o chwng pal rinai hinye brang je phaimon bai brang chwng kha bai khu bai khe brang no yachak sao bari khakchango welcome janao brang no hambai janao brang pho haphang slaiye chwng bai pal thansa ni mari o phaimon bai army chwng bwskango chini tere bangma samung tangma tongkho Tiprasa rokni bagwi. Abono chwng joto joutho babe samung tangkhe chwng success wngnai, abo chwng asa khe-o. Chini bubagrani leadership o, mai khe Tripura rajyo o chini indigenous rok, je bo hani bwsa rok, tini o 70-75 bosoro chwngno jebabe rajniti thwngye, chini hano bini yago odhikar riyamo, chini chwng joto abo siyeno bubagrani twithemo bai, bini twidulmo bai chwng bini netritwo o chwng tao kau baha khe phailai tong. Ebong chwng agreement, accord sign khe ha, abo agreement rok, tini o Tiprasa ni agreement rok tao implement khe ya kho. Aboni bisoy rok pho chwng bwskango tere andolon torma khenai, jate chwngno chini maithaino chwngno rini wngtho daiphai doye. Abono chwng chini koimung, chini request state government ebong central government no pho. Aboro samil khe tini o chwng bai pal phaimon bai bo purang jotono pono aini khapang khakchangmo yaphaiye chwng bo tini program le bo dikeno brama hambai jano bo ino tao nije bo kau samung. Actually, naidi, jatini samung swkang pho ang jatini samung tang phaikha. Hwnkhe ang first o founder kheno chwng sat jona khaino chwng samung tang phaio swkang. Chwng Tipra Motha pho. Moiddo khano chwng mane sa mane understanding o chwng kisa wngkha wnglaikha. Erpore chwng Congress o prai 2 bosor 7 mas twi chwng kaha, chwng thaha. Hwnkhe chwng Congress o chwng nai naiha, tini Adibasi Congress hinye chwngno onekta ekta kuno ideology kwrwi, kunu kuno chini freedom kwrwi, kuno sadhinota kwrwi chini Tiprasani bagwi. Aroni tinio ang aini ro National Party ang thangye, ang khorang saiye, National Party khorang saiye ang tongkhe, abo kunu lab wngnaiya. Angni Tiprasani bagwi ang Tipra Motha tongya aini khorangno ang spray khe tongkhe, abo se lab wngnai hinye ang tini uchitre waiha aini Tipra Motha o, ro Tipra Motha party o ang uchi Bubagrani dagi, Bubagrani netritwo o no chini EM Sir Boboranjani netritwo o no tre waiha ang haphaikha. Ani simung khe Tripura Adibasi Congress ni Organizing Secretary, State Committee ni. Ani bumung khe bo Jiskel Debbarma. Aini simung khe bodei wngkha, bumung khe bale Lilendra Reang. Aini tongmo jaga khe Purbo Satnala, Phalgunjoi Para. Chwng aboro o onekta poribar chwng Congress o samung tanglaiha. Chini hokra bai khe abo tanglaimani moidde o chwng onekta khorso khe pho chwng berai laiye pho Agartala, Dharmanagar, jaga jaga o chwng prochar khe berai lai naiha. Hingkhe aboni mote o chini kuno development wngma lama kwrwi. Dol ni chini dol o se onekta bejal. Khe chokronto wngmani o chwng bo party o tongye chini jati no twi khum ma, akhe chini jati ham panda ma, bo kuno chini bo panda o subida wngya hiye. Chini bo Tripura Motha, chini Maharaja ni dol o chwng tong songye, joto se chini Tripura o nagorik tongnai chini bwsa twi mma mpha takhuk kuno loge twiye, masa pho manwiya pho jati ni bo panda o samung tang hiye, chini borok ni saha jotono. Kubuni party ni yakar phainai chwng khamai khumai lamsogo. Bubagra long live. Bubagra long live. Kubuni party yakar phainai chwng khamai khumai lamsogo. Kubuni party yakar phainai chwng khamai khumai lamsogo. Bwskangni ADC chongmani Tipra Motha kwplai khlainai. Bwskangni ADC chongmani Tripura hasteo ADC sarkar swnamnai. Bwskangni ADC sarkar Tipra Motha sarkar swnamnai. Bwskangni chongmani Tipra Motha kwplai khlainai. Bai yokmani soinjao Tipra Motha kwplai khlainai. Bubagra long live. Party yakar কিছু নাই। তো আজকে আমরা মহারাজার তিপ্রা মথা পার্টিতে জয়েন করছি আর কি। আমরা যেহেতু এডিসির মধ্যে থাকি, আমরা জাতি জনজাতি একসাথে মিল্লা থাকা দরকার, এই চিন্তাধারা কইরা আমি আজকে আগামী দিন আরো আইব। আমার নাম কনুজ পাল, মনুঘাট। Constituency o chini bubagrano hamjagwi chini lukurok tini 30 family ni 100 voter oro join khlaima bai chwng borokno khabai khukbai Maharaj ni othoba chini Tipra Mothani wngwi chwng borokno khabai khukbai lamsogo. Tei phainai 12 tarik ADC chongmari o, o Monu Soilengtani voter chwng joto ready tongbaio chini bubagrani Tipra Mothano kwrak khlaina bagwi tei o jagani khoroksa leader ADC hapango rohornani bagwi borok joto ready wnglaijak. Tei tinini program norok nugwi mano belai kheno naithotok wngkha tei public rok ekdom mane aswk tongthoklai phailaijak tei o jagani bubagra je kunu borokno o constituency o rohor phano borok kwplaina thanglaina bagwi ready. Hambai. Tiprasa noi molla niti, আসলে তো শুধু ঠকাইর নীতি। চকচকে বুলি ভেতরে ফাঁকি। MDC pando, por bothore kaji nai, nirok lando, ei taka ta hisab nai, hate hate kagoj chai, hate beton nai, elo insaf kore, mukhe bole birodhi, mukhe mukhe support. Kebono phan phunuknaniya, party sarti hwnwi thwngnaniya. Chwng phaio chini thinangni bagwi, bwsa bwtwirokni thinangni bagwi, chini sinimungno narwkna bagwi, hukumu mukumuno mwthangna bagwi. Jesa phano kasudi, kasudi, kasudi. Jesa phano kebengdi, kebengdi, kebengdi. Bebak kebengmungno swbai Bubagrani. Phaiphinai, oh, phaiphinai, thansa phaiphinai, Bubagra phaiphinai. Ani jwngjal karon wngkha, ang agi bo kuno party bai ang involve kwrwi. Ang bo nai tongkha, mane Maharaj je kam khaimani ba o bai tongo, jang suto bai rok bo tongo, ani bai no, jang to suto bai, jang o bai no bondhu bandhab bai, jai hok. Kintu ang ongya bo, ang onek kam naikha, ang wngkha kam naio, ang bekti personal ang colour naiya, jebo kam kam khainai, bono ang nungjago, ani takhuk bukhuk tong ba ma phang tong, bondhu bandhab tong, ani wngkha joto bai ang free mind no cholai tongna muchungjago, hinkhe o bai Rajesh bai, Khotro bai no bongno ang thengwi janaio, bokano bongni ngo dolo rikhumani bagwi. Hinkhe ang sudu ekta kokno sana muchungo, Tipra Motha ang join rwmani wngkha, ang Maharaj je kam khaimani, bini kamno ang chajakha, aboni bagwi ang tini khaimani. Acha, emne to Tipra Motha, BJP, emne to state bo alliance. Tabo alliance to ADC to kwrwi wngwi mano. Hinkhe tabo bo BJP bai IPFT state alliance tongmani bagwi, hinkhe ADC simi se kwrwi. Hinkhe o bisingtwi bai khe nwng bomono chajagwi Maharaja naharmungno bomono chajagwi nwng Maharaja ni aro phaikha. Acha, alliance bai chajakmani to bo alada. BJP bai IPFT alliance, BJP bai Tipra Motha Party alliance. Obo to alliance wngkhe to joto party ni chajaknai kok ya. IPFT samung tangmani alada, BJP samung tangmani alada, Tipra Motha Party samung tangmani alada. BJP tongo sabka saath sabka bikas. IPFT tongo Tipraland. Chwng tongo Greater Tipraland. Greater Tipraland bai chwng tabuk samung tang tongo. Je jaga chini borok odhikar maya poila bo saka. O jaga o chwng bachanai, o jaga chwng bachai tongo. VC election ni bai tini ekmatro fight khainai. Supreme Court o case khainai chini Bubagra. Chwng proudly samung. Na IPFT khaikha case, na CPM khaikha, na Congress khaikha. Ekmatro, only and only, songkhai, chini Bubagra, chini party. Ei samno bo sajak, je ese bosor romwi tongo ta wngwi tini VC election khaiya.